Николай Якутскай Табаҕа харыйата Сэһэн Былыргы үһүйээҥҥэ кэпсииллэринэн Өлүөнэ өрүс умнаһыгар бэрт киэҥ-куоҥ уонна утуу-субуу бэйэ-бэйэлэриттэн чугас-чугас турар үс хочоҕо урааҥхай сахалар төрүттэрэ кэлэннэр олохсуйбуттар. Бастакы хочону Эркээни, иккиһи Туймаада, үсүһү Эҥсиэли диэн ааттаталаан, отторун оттоон, ынах-сылгы сүөһүнү иитэн, күөллэриттэн балыктаан, тыаларыттан бултаан аһаан олохсуйбуттар үһү. Кинилэр Өлүөнэ өрүс умнаһыгар кэлэн олохсуйуохтарын иннинэ олорбут кыра бытархай омуктар ынах-сылгы сүөһүтэ суох буоланнар, өрүс үс хочотугар олохсуйбут урааҥхай сахалар утарыласпатахтара. Ол эрээри өлгөм бултаах тыаларын харыстаан булчуттарын кытта иирсэллэрэ уонна кыргыһаллара. Урааҥхай сахалар ол кэмҥэ тимири тутталлара, тимир үҥүүлээх батастаах сылдьаллара. Охторун төбөтө тимир этэ. Оттон тыаҕа сылдьааччы олорооччу түҥ дьон саалара муос оҕото уһуктааҕа тимир диэни билбэт этилэр. Онон урааҥхай сахаларга мэлдьи хоттороллоро. Кэлин тиһэҕэр хоту-соҕуруу, илин-арҕаа сыҕарыллыбыттара. Сорохторо урааҥхай сахаларга холбоһон симэлийбиттэрэ, илинэн-арҕааннан, хотунан-соҕурууннан тайаан киэҥ сиргэ олохсуйбуттара. 16 үйэ бүтүүтэ, 17 үйэ саҕаланыыта түөлбэлэринэн аҕа уонна ийэ уустарынан олороллоро. Кэлин биир кэлимсэ урааҥхай сахалар диэн норуот оҥороору Эркээйи хочотуттан төрүттээх Хаҥаластар аймахтара Улуу Туймаадаҕа баһылыктаан олорор Тыгын Дархан тойон маҥнай Эркээни уонна Туймаада хочолор түөлбэлэрин дьонун холботтолообута. Ол кэккэ Эҥсиэли хочо олохтоохторун кытта эмиэ эйэ дэмнээхтик кэпсэтиини ыытан, кинилэри кытары холбоспута. Өрүс уҥуоргу өттүгэр олорор түөлбэлэр баһылыктаан олорооччулары сорохторун кытта эмиэ эйдэмнээхтик, сорохторун сэбилэниилээх бөтөстөрүнэн суоһаан, ардыгар куттаталаан, сорохторугар кыыһы эргэ биэрэн уруулуу буолан холботолообута. Сэбилэниилээх бөтөстөрүнэн атын улахан түөлбэлэр тойотторугар уонна дьонноругар суоһууругар Тыгын Дархан Туймаадаттан бэрт үгүс эдэр дьону күүһүнэн хомуйтарара. Онтон куттананнар сорох эдэр дьон тыаҕа саһан ыал буолан олороллоро. Ол курдук Туймаада хочотуттан соҕурууҥу мыраан үрдүгэр Бөтөөх диэн эдэр киһи кэргэн ылаат, ойуур иһигэр кыра балаҕан туттан олохсуйбута. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн Бөтөөх Эркээни түөлбэтиттэн эдэр Хахадах диэн дьахтар кэргэннээҕэ. Икки ынахтааҕа, хас сыл бөтөөхтөр мыраан үрдүгэр саһан олорбуттара эбитэ буолла, кэргэнэ Хахадах урут чугаһынан төрүү илик, кэрэ, нарын бэйэлээх кыыс оҕону төрөппүтэ. Кыыстара бороохтуйан истэҕин аайы тэтэркэй имнэнэн, ыраас хааннанан, хойуу хара хаастанан, оппойбут нарын уостанан, силии курдук көнө муруннаран барбыта. Кэрэ дьүһүнүн көрөннөр Саха сиригэр үүнэр биир минньигэс от аатынан кыыстарын дьэдьэн диэбиттэр. Кыыстарын олус таптыыллара, атаахтаталлара, саһыл саарба таҥаһы таҥыннараллара. Дьэдьэн төрүөҕүттэн ыла бу ыал ынахтарын төрүөҕэ өлбөт буолбута. Онон бөтөөхтөр сүөһүлэрэ сыллата аайы элбээн, үксээн барбыта. Кыыспыт дьэдьэн биһиэхэ дьоло аҕалла, сүөһүлэрбит төрүөхтэрэ өлбөт буолла диэн төрөппүттэрэ үөрэллэрэ. Уонча сыл иһигэр бөтөөхтөр сүөһүтүн ахсаана дэлэйбитэ. Кини төһө да үлэһит бэртэ буолтун иһин кыһын бачча элбэх сүөһүнү аһатар оту кыайан оттообото. Онно ыктаран хас күһүн аайы сүөһүлэрин өлөрөн идэһэлэнэллэрэ. Кэргэнэ Хахадахтыын иккиэйэх оҥойор айахтарыгар төһө сүөһү этин сиэн көҕүрэтиэхтэрэ баарай, ииттэр сүөһүлэрэ элбээн испитэ. Байан-тайан, сүөһүлэрин ахсаана үксээн, от оттоһор, мас мастаһар хамначчыты көрдөөбүттэрэ. Ити кэмҥэ кыыстара дьэдьэн 14 сааһын туолан, 15-игэр баран эрэрэ хороччу улааппыта, өссө ситэ-хото эт тута илигэ. Эдэрдэр төһө үүнэллэр да, кырдьаҕастар биир оччо кырдьаллар. Ити айылҕа уларыйбат сокуона. Ол курдук хаҥаластар, намнар уонна бороҕоннор баһылыктара буолбут Тыгын Дархан тойон 70 сааһын ааһан 80 хаарыгар үктэммитэ, муспут уонна сэбилээбит бөтөстөрүн бэйэтэ кыайан салайбат буолбута. Кини оннугар уола Чааллаайы Баатыр салайара. Үһүйээн кэпсииринэн, күһүҥҥү буһук саҕана, өрүһүнэн, сорохтор этэллэринэн икки, сорохтор кэпсииллэринэн түөрт, күөх харахтаах, чачархай баттахтаах, үрдүк хонтоҕор муруннаах, сирэйдэрин алын өттө барыта саба үүммүт бытыктаах, кыһыл уонна күөх өҥнөөх түүттэн өрүллүбүт таҥастаах, көҥдөй тимир саалаах дьон кэлэн ас көрдөспүттэр. Тыгын Дархан уола Чааллаайы ол дьону көрөн баран аҕатыгар киирэн, «Урут бу диэки биллибэт-көстүбэт дьон кэллилэр. Кэлбит дьон дьүһүннэрин-бодолорун, таҥастарын-саптарын уонна сааларын уратытын кэпсээбит. Бэрт кутталлаах дьон кэлбит быһыылаах. Кэлбиттэри киллэртэ, миэхэ көрдөртө, уолугар Чааллаайыга эппит. Чааллаайы ол кэлбит дьону аҕатыгар Тыгыҥҥа киллэртээбит. Илиилэринэн айахтарынан кэпсэтэн бу дьон бэрт ыраахтан кэлэ сылдьалларын Тыгын Дархан сэрэйбит. Бачча күһүн кэлбитин кэннэ ханна да барар кыахтара суоҕун өйдөөн, уолугар Чааллаайыга бу дьон кыстыыр дьиэлэрин бэрдэрбит уонна аһынан-таҥаһынан хааччыйарыгар сорудахтаабыт. Ол курдук күһүн Туймаадаҕа кэлбит омук дьоно кыһыны кыстаан бараннар, саас өрүс муоһа дьуххаланыыта оҥочолорун оҥостон бараары тэриммиттэр. Тыгын Дархан уола Чааллаайа ону аҕатыгар биллэрбит. Бу дьон бардахтарына аны биһиэхэ бэйэлэрин дьоннорун угуйан аҕалыахтара, ыыталыа суохха, дьакыйтаан кэбиһиэххэ баар этэ, диэбитин аҕата Тыгын Дархан ылымматах. Кэллиннэр, биһигини кытта ыаллыы олордуннар, көрбөккүн дуо, кинилэртэн биһиги бэрт үгүскэ үөрэниэхпитин сөп. Бэртэри кытта бэрт буолар туох да куһаҕана суох. Кыстаабыт дьоммут баралларын чугаһыгар Тыгын Дархаҥҥа киирэннэр махтаммыттар уонна биир оҕус тириитэ сабыллар сирин бэлэхтииригэр көрдөспүттэр. Онуоха кини: «Олус кыра сири миигиттэн көрдөһөҕүт, сирбит биһиэнэ киэҥ» диэбит. Биир оҕус да тириитэ биһиэхэ сөп буолуоҕа дэһиспиттэр. Тыгын Дархан кыстаабыт дьон көрдөһөр сирдэрин өрүс уҥуоргу кытылыгар Эҥсиэли хочотун чугаһыттан Чукка хонуута диэн сири бэрдэрбит. Омук дьоно оҕус тириитин ситии саҕа гына тэлэн, уһун быа оҥороннор Чукка хонуутуттан бэрт киэҥ сири эргитэн ылбыттар уонна эппиттэр: «Бу аны биһиги бас билэр сирбит» диэт оҥочолоругар олорон барбыттар. Туох дьон хантан кэлэн кыстаан уонна Тыгын Дархантан сир ылан барбыттарын ким да билбэт этэ. Бэрт дьикти сэрэхтээх дьон кэлэн кыстаан бардылар, Туймаада олохтоохторо бэйэлэрин икки ардыларыгар кэпсэтэллэрэ. Ити кэмҥэ Бөтөөх Эркээни хочотун хотугу атаҕынааҕы Кыыллатар үрэҕин төрдүгэр олорор дьадаҥы ыал 18 саастаах уолларын Малдьаҕары хамначчытынан кэпсэтэн дьиэтигэр аҕалбыта. Малдьаҕар төһө да сааһынан эдэрин иһин, бэрт хоһуун уонна сүрэхтээх үлэһит бэрдэ. Бөтөөхтөн туох да итэҕэһэ суох үлэлиирэ. Сүөһүлэр кыстыыр отторун хамначчыт уолунаан иккиэйэҕин оттууллара. Кыһын устата сүөһү отун Малдьаҕар бэйэтэ тиэйэрэ, оттор маһын мастыыра, дьиэ таһын хаарын күрдьэрэ, далга сүөһү сааҕын ыраастыыра. Онтон Бөтөөх күнү-күннээн хара тыаны кэрийэн бултуура. Кыыстара дьэдьэн хамначчыт уолу бииргэ төрөөбүт убайын курдук көрөрө уонна оннук сыһыаннаһара. Ону көрө-көрө кыыс ийэтэ хахадах иһигэр: «Оҕом дьэдьэним, урут соҕотох буолан олус чуҥкуйара. Хата билигин бу уолу хамначчытынан ыламмыт, кыыспыт кинини кытта үөрэ-көтө кэпсэтэр, сыһыаннаһар» диэн үөрэрэ. Малдьаҕар хас киэһэ аайы дьэдьэҥҥэ ол-бу остуоруйалары кэпсиирэ. Арыт кырдьаҕастартан истибит айыылар уонна абааһылар тустарынан сэһэннэри сэһэргиирэ. Дьэдьэн хас киэһэ аайы Малдьаҕар үлэтин бүтэрэн киирэрин кэтэһэрэ. Ол курдук дьэдьэн хамначчы туолларыгар улам-улам сыстан, доҕордоһон, бэртии буолан барбыта. Хайдах Малдьаҕар киэһэ үлэтиттэн иллэҥсийдэр эрэ дьэдьэн мичээрдии-мичээрдии «Малдьаҕаар, остуоруйалаа» диэн көрдөһөрө. Дьэдьэн, билэр остуоруйаларбын барытын кэпсээбитим, саҥа остуоруйаны кимтэн истэммин кэпсиэхпиний? уол мичээрдээн эрэ кэбиһэрэ. Оччоҕо тугу эмэ саҥаны кэпсээ диэн дьэдьэн көрдөһөрө. Малдьаҕар дьэдьэн көрдөһүүтүн быһа гыммат этэ, хайаан да тугу эрэ бэрт өрдөөҕүтэ дьонуттан истибит кэпсээнин абааһылаах дьиэ, сибиэннээх өтөхтөр тустарынан кэпсиирэ. Малдьаҕар кэпсээн бүттэҕинэ дьэдьэн киниттэн ыйытара: «Ити кэпсииргин кимтэн уонна хаһан истибиккиний?» Кыра эрдэхпинэ эбээм кэпсиирэ: «Ону билиҥҥи диэри өргөй тута сылдьаҕын дуо?» Эбээм кэпсиирин истэ-истэ олус куттанарым, онтон аҕыйаҕы өйбөр тута сылдьабын. Онтон атын остуоруйаларгын уонна сэһэннэргин? Сорохторун дьоммуттан, сорохторун атын дьонтон Малдьаҕар хаһан эрэ кимтэн истибитин кэпсиирэ. Малдьаҕар бэрт иллээхтик-эйэлээхтик үлэҕэ кэпсэппит үс сыла үс хонук курдук киниэхэ биллибэккэ ааспыта. Бөтөөхтөр үчүгэй үлэһит, хамначчыт уолларын төрөппүт оҕолорун курдук көрөллөрө. Хайыахтарай, Малдьаҕар курдук сүрэхтээх-бэлэхтээх үлэһити булаллара биллибэт этэ. Ол иһин Бөтөөх хамначчыт уолун дьонугар баран салгыы үс сылга Малдьаҕары үлэлэтэргэ кэпсэппитэ. Малдьаҕар даҕаны бу ыалга олорорун, үлэлиирин сөбүлүүр этэ. Күннэр, ыйдар уонна сыллар ааһан испиттэрэ. Малдьаҕар сүүрбэтиттэн тахсыбыта. Бөтөөхтөр төһө да элбэх сүөһүлэммиттэрин, байбыттарын иһин кыстыыр отторун бөтөөхтүүн иккиэ буолан, күнүс олорбокко, киэһэ сарсыарда үлэлэриттэн хойутаан кэлэллэрин кэрэйбэккэ бэлэмнииллэрэ. Аны кыһын оһохторугар оттор мастарын хас саас аайы кэрдэр уонна бэлэмниир буолбуттара. Урукку хотонноругар сүөһүлэрэ баппат буола элбээн, салҕааһын туппуттара. Кыыстара дьэдьэн 18 сааһын туолбута, сиһин этэ сиппитэ, холун этэ хойдубута, буутун этэ муҥутаабыта, түөһэ төгүрүйбүтэ, самыыта кэтирээбитэ, хаамардыын-сиимэрдиин уларыйбыта, тыһы кырынаас курдук тырыбынайбыта. Аҕата кыыһа кэрэкээн бэйэлээҕин нарынын уонна сиппитин көрө-көрө күлүгэр имнэнэрэ. Маннык бэйэлээх кыыспын Туймаада бастаах көстөөх Тыгын Дарханы кытта биир остуолга олорсор дьон уолалыа. Оччоҕо мин бу мыраан үрдүгэр кылайан олоруом суоҕа. Туймаадаҕа Тыгын Дархан баһылык аттыгар бастаах көстөөх ортолоругар олорсуом дии саныыра. Кырдьаҕастар былыр-былыргыттан этэр буолаллара: Балык уу дириҥин, киһи олох үчүгэйин көрдүүр диэн этэр буолаллара. Оннук баҕа санаа бөтөөҕү даҕаны тумнубатаҕа. Онтон Малдьаҕар дьэдьэн ситэн-хотон, тупсан, кэрэтийэн истэҕин аайы үүнээйини күн сырдыга уонна сылааһа тардарын курдук хараҕын кыыстан араарбат буолан барбыта. Дьэдьэн хорсун үлэһит, чэгиэн-чэбдик уонна ис киирбэх бэйэлээх Малдьаҕар уолу төһө да кини хамначчытын иһин, сүрэҕиттэн таттаран таптыы көрөрө. Ити курдук эдэрдэр сүрэхтэрэ бэйэ-бэйэлэригэр тардыспыта. Онон кинилэр урукку доҕордоһуулара тапталга кубулуйбута. Малдьаҕар бөтөөхтөргө хамначчытынан олорбута түөрт сыла туолан бэһис сылыгар барбыта. Кини сүүрбэтиттэн тахсыбыт, сиппит-хоппут, көрүҥүнэн тупсубут, хайа да бэйэлээх кыыс сирбэт көрүҥнэммитэ. Малдьаҕары киһитинэн уонна үлэһитинэн туга этиллиэ баарай, бэрт кыайыылаах-хотуулаах хоһуун бэрдэ этэ. Икки киһи үлэлиир үлэтин соҕотоҕун толороро, оҥороро. Үлэтигэр-хамнаһыгар олус киччэллээҕэ. 18 сааһын туолан 19-угар сылдьар дьэдьэн күн аайы Малдьаҕар үлэтиттэн кэлэрин тэһийбэккэ кэтэһэр, көһүтэр буолан барбыта. Малдьаҕар дьиэҕэ киирэн иһэрин көрдөр эрэ бэрт эйэҕэс мичээринэн, таптыыр хараҕынан көрсөрө. Малдьаҕар уонна дьэдьэн бэйэ-бэйэлэрин таптаһа көрсөллөрүн аан бастаан кыыс ийэтэ Хахыдах эмээхсин уорбалыы көрөр буолбута. Онтон аҕата кыһыны мэлдьи сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри тыаҕа булду эккирэтэ сылдьар буолан, кинилэр истиҥ сыһыаннарын билбэт этэ. Хахыдах эмээхсин төһө да кинилэр таптаһа көрөллөрүн уорбалаабытын иһин бөтөөххө биллэрбэтэҕэ. Малдьаҕар киһи быһыытынан тас көрүҥүнэн үлэһитинэн киһи сирбэт уола дьэдьэни кытта холбоһоро ыал буолаллара буоллар, дьоллоохтук олоруо этилэр диэн иһигэр саныыра. Сааһыары бөтөөх бэрт үгүс бултаах үөрэн-көтөн киэһэ эрдэ дьиэтигэр кэлбитэ. Эмээхсинэ кинини аһата, чэйдэтэ олордоҕуна, кыыстара дьэдьэн таҥнан таһырдьа тахсыбыта. «Истэҕин дуо, оҕонньоор, Мин көрдөхпүнэ уонна сэрэйдэхпинэ, кыыспыт ити хамначчыт уолбутун Малдьаҕары сөбүлүү көрөр быһыылаах. Кыыспытыттан уол хараҕын араарбат, диэбитэ хахатах эмээхсин. Бөтөөх курус гына түһэн баран аһыы олорбут иһитин киэр аспыта уонна сөбүлээбэтэх куолаһынан «Оттон кыыспыт?» диэн ыйыппыта. Кыыспыт даҕаны уолу бэркэ таптыыр хараҕынан мичилийэн көрсөр. Быһыыта сөбүлүүр, таптыыр быһыылаах, Хахадах эмээхсин кэргэнэ сөбүлээбэтэх майгытын өйдөөмүнэ эппиэттээбитэ. Итини истэн бөтөөх хаана-сиинэ дьэбин уоста түспүтэ. Ол-бу буола сылдьыбатын, бытыттан ураты туга да суох хамначчыппар итинник бэйэлээх кэрэ кыыспын эргэ биэрэ олоруом үһү дуо диэн маргыйбыта. Кэбис, айдаарыма, Ити курдук этимэ. Малдьаҕар төһө да хамначчыт буолтун иһин, киһи быһыытынан үлэһитинэн, чугас эргин киниэхэ тэҥнээх уол суоҕа. Хата кыыспыт дьэдьэн киниэхэ эргэ тахсара буоллар, кимнээҕэр дьоллоохтук олоруо этэ, диэбитэ. Оҕонньоро Бөтөөх ону истэн, эмээхсинин диэки бэрт тымныытык кулу-халы көрүтэлээбитэ: «Ону-маны солуута суоҕу лахсыйыма, быйыл саас кыыспын дьэдьэни Туймаада ыһыаҕар илдьэ киириэм, оннооҕу бастаах көстөөх дьон уолаттарыгар көрдөрүөм. Ол кыыспыт манна олорон киниттэн ураты атын уолаттары көрбөт, ыһыахха сылдьан атын уолаттары көрдөҕүнэ, Малдьаҕар диэки хайыһан да көрүө суоҕа» диэбитэ. «Бэрт киһи кыыскын Тыгын уолугар эргэ биэриэм дии саныырыҥ буолуо» диэн эмээхсин үгэргээбитэ. Тыгын Дархан тойон бэйэтин уолугар да буолбакка, кини уруута дуу эбэтэр кинини кытта биир остуолга олорсор бастаах-көстөөх дьон уолаттарыгар эргэ биэрэрбит куһаҕан үһү дуо? Бөтөөх эмээхсиниттэн ыйыппыта. Биһиги дьэдьэммит атын дьон кыргыттарыттан уһулуччу ордуктара буолбат дуо? Кыыспын оннук дьон уолугар эргэ биэрэрим буоллар хайдах курдук үчүгэй буолуо этэй? Онтон ити хамначчыт уолга эргэ таҕыстаҕына итинник бэйэлээх айылҕаттан кэрэтинэн биһиги тугу туһаныахпытый? Хоҥ мэйии, эн тугу өйдүөҥ баарай? диэн баран сапсыйан кэбиспитэ. Урааҥхай саха биир бастаах көстөөх киһитин уола кыыспытын ыллаҕына, биһи курдуктары дьиэтин ааныгар да чугаһатара биллибэт. Онтон ити малдьаҕар уолга кыыспыт эргэ таҕыстаҕына, уол биһиэхэ төрөппүт оҕобут курдук бииргэ олоруо, өлөн хаалар күммүтүгэр биһигини көрүө-харайыа, ол куһаҕан үһү дуо? Хахыдах эмээхсин оҕонньорун утарсан көрбүтэ. Эн солуута суоҕу тугу да лахсый, кыыспын ити хамначчыт уолга биэриэм кэриэтин көмпүтүм ордук диэн бардьыгынаабыта. Хата бэйэҥ ону-маны солуута суоҕу лахсыйыма, айыы даҕаны, тылын тахсан эттэҕин баҕас сүрүн диэн баран хахыдах эмээхсин илиитинэн киэр сапсыйан кэбиспитэ. Эйигин хоҥ мэниини өйдөтүө суохпун, дии-дии Бөтөөх кулахалы көрүтэлээбитэ. Өйдөөн кэбис, кыыспытыгар иҥээҥнэһэр буоллаҕына малдьаҕары муустаах ураҕаһынан үүрүөм. Муустаах ураҕаһынан малдьаҕары үүрэн бараҥҥын кини курдук сүрэхтээх-бэлэстээх үлэһити хантан булуоххунуй? Хахыдах эмээхсин ыйыппыта. Бөтөөх эмээхсинигэр тугу эрэ этээри гынан эрдэҕинэ, дьиэ аана аһыллыбыта, үөрбүт-көппүт, таһырдьа сылдьан дьэдьэн курдук имин хаана тэтэрэ буспут кыыстара киирбитэ. Ону көрөн аҕата Бөтөөх «Маннык бэйэлээх кэрэ нарын кыыспын хамначчыппар эргэ биэриэм дуо?» дии санаабыта. Тугу эрэ этээри гыммытын эппэккэ, тылын быһа ыйыстыбыта. Бөтөөх оронугар тиэрэ түһэн, икки илиитинэн кэтэҕиттэн тардыһан, өр соҕус балаҕанын үрдүн көрө сыппахтаан баран: «Тоойуом, дьэдьэн, кэл эрэ манна» диэн кыыһын ыҥырбыта. Дьэдьэн туох да саҥата суох сулбу хааман аҕатыгар чугаһаабыта. «Аҕаа, тоҕо миигин ыҥырдыҥ?» диэн ыйыппыта. «Тоойуом, аны саас Туймаада ыһыаҕар миигин кытта киирсиэххин баҕараҕын дуо?» Бөтөөх кыыһыттан ыйыппыта. «Кырдьык дуо, аҕаа?» дьэдьэн үөрэн өрө көтө түспүтэ. «Кырдьык, кырдьык. Үөрүүбүн кытта!» дьэдьэн үөрүүтүттэн өрө көтө түһэр. Кини Туймаадаҕа ыһыах ыһалларын сураҕын эрэ истэрэ. Урут хаһан да аҕата кинини төһө эмэ көрдөһөрүн, сайыһарын үрдүнэн ыһыахха илдьибэт сырытыннарбат этэ. Кыыс ыһыаҕы көрүөн сылдьыан олус баҕарара. Аҕаа, ыһыахха киирэн тугу гыныахпытый? Туймаада эдэр уолаттарын көрүөҥ уонна бэйэҕин кинилэргэ көрдөрүөҥ, диэбитэ. Итини истэн дьэдьэн кыыс сирэйэ кытарбыта, улаханнык килбигийбитэ. Аҕаа, кырдьыгын этиий, аҕам миэхэ оонньоон эттэҕэ дии санаан ыйыппыт. Суох, оонньоон эппэппин. Кырдьык эн манна кими көрөҕүнүй? Ыһыахха сырыттаххына бэрт үгүс эдэр уолаттары көрүөҥ, баҕар бэйэҥ сүрэҕиҥ сөбүлүүрүн булуоҥ, ол иһин этэбин, эс! диэн баран дьэдьэн хаппахчытыгар дьылыс гынан хаалбыта. Бөтөөх эмиэ икки илиитинэн кэтэҕин тардынан, балаҕанын үрдүн көрө сытан, малдьаҕары дьиэбиттэн үүрдэхпинэ, инники өттүгэр хайдах кыайан сүөһүлэрбин аһатан оппун оттуохпунуй? Кыһын сүөһүлэрбин көрбөккө-харайбакка ханнааҕы бокуойбунан бултуохпунуй, айаларбын тардыахпыный, туһахтарбын иитиэхпиний диэн өйүн-санаатын сыстарбыта. Ол эрээри бу күнтэн ыла Бөтөөх хамначчытыгар Малдьаҕарга сыһыана тосту уларыйбыта. Бөтөөх киэһэ уонна сарсыардааҥы аһылыктарыгар уол остуолга олорон аһыырын уураппыта. Аһыыр кэмнэригэр Малдьаҕары мэлдьи туох эмэ сылтаҕы булан дьалты сырытыннарара. Аны күнү-күннээн дьиэҕэ көстүбэт үлэни уолга үлэлэтэр буолбута. Уоллаах кыыс төһө да сүрэхтэринэн бэйэ-бэйэлэрин тардыспыттарын иһин, кыайан көрсүспэт этилэр. Били өлүү болдьохтоох дииллэригэр дылы ол саас биир буос бургунас суолга от тохтубутун сии-сии дьиэттэн ырааппытын сааскы торҕоннообут эһэ баттаан өлөрбүт этэ. Бөтөөх хамначчытын малдьаҕары буруйдаабыта. Кини хамнаһыгар биэрэр буос ынаҕын оннугар ааҕыах буолбута. Төһө да үүрүөм диэбитин иһин Бөтөөх малдьаҕары дьиэтиттэн үүрбэтэҕэ. Кини кыыспын Туймаада ыһыаҕар киллэрэн көрдөрдөхпүнэ, бастаах-көстөөх дьон уолаттара кыыспын кэргэн ылыахтара. Оччоҕо кини малдьаҕары умнуоҕа, мыраан үрдүттэн Туймаадаҕа көһүөхпүт, абааһы уолум малдьаҕары дьиэбиттэн киэр үүрүөм диэн иһигэр эрэнэ саныыра. Бөтөөххө уонна Дьэдьэҥҥэ көһүтүүлээх Туймаада ыһыаҕа буолар бэс ыйа күөх солко мутукчаннан дэйбиирдэнэн, күөх нуоҕай оту тэлгэтэн тиийэн кэлбитэ. Бөтөөх быйылгы ыһыах Сайсары күөл соҕуруу өттүгэр бэс чагда саҕатыгар ыраас киэҥ хонууга буоларын эрдэ истибитэ. Ити күн кини кыыһын дьэдьэни симээн киэргэтэн ыһыахха илдьэ киирбитэ. Ыһыах ыһыллар сиригэр үс аарыма сэргэ анньыллыбыта, үрүҥ-хара сылгы сиэлинэн киэргэтиилээх салама ыйаммыта. Сэргэлэр икки ардыларыгар сүөдэйбит бэрт улахан сири иһиттэри кымыһынан толорон туруорбуттар. Үһүөннэрин үрдүгэр хамсатар диэн кымыһы булкуйар мастарын уурбуттар. Бөтөөх дьэдьэнниин сарсыарда эрдэ киирбит буоланнар, дьон саҥардыы кэлэн мустан эрэллэрэ. Кэлбит дьон аҕа уустарынан арахсан бэс тыа саҕатыгар олордулар. Бөтөөх кыыһын кытары бэйэлэрин аҕа уус дьонун булаары, түөлбэлээн олорор дьону кыйа аттыларынан сылдьыбыттара. Сорохторун кытта оҕонньор ирэ-хото кэпсэтэн барбыта. Түөлбэлэргэ олорор дьоҥҥо кэллэхтэрин аайы эдэрдэр харахтарын дьэдьэнтэн араарбаттара. Бөтөөх ону көрө-көрө өттүгэр эрэ имнэнэн кэбиһэрэ. Мин сэрэйбитим курдук, кыыспыттан харахтарын араарбаттар диэн үөрэр. Баҕар кини санаатыгар буолуо, дьэдьэн дьүһүнэ ыһыахха кэлбит эдэр кыргыттартан уһулуччу ордук кэрэ көрүҥнээҕэ. Күн үөһэ ойбута, сарсыардааҥы түөртүүр ынах ыамын кэмэ ааспыта. Ыһыаҕы тэрийээччилэр Тыгын Дархан кэлэрин кэтэһэллэрэ да киһилэрэ биллибэт этэ. Мустубут дьон бэйэлэрин икки ардыларыгар «Били былырыын сайын Бүлүү өрүһүнэн кэлэ сылдьыбыт нууччалары кытта кыргыһыы буолуоҕуттан ыла кырдьаҕаспыт сүрэҕинэн ыалдьар буолбут, ыһыахха кэлэрэ-кэлбэтэ биллибэт» дэһэллэрэ. Онтон ол кыргыһыыга баһылыкпыт Тыгын Дархан бөтөстөрө кыайбыттара, нууччалары атахтарыттан Киллэм диэки куоттарбыттара буолбат дуо? Кыайыытын кыайбыттара да оҕонньор улаханнык санааргыыр быһыылаах, бэркэ хотторбут көрүҥнэммит, дэһэ-дэһэ кырдьаҕастар үөһэ тыыналлара. Аҕа баһылыкпыт Тыгын Дархан өссө уһуннук олороро буоллар, эрэх-турах соҕус буолуо этибит. Били киниттэн икки сыллааҕыта биир оҕус тириитэ сабар сирин көрдөөн ылбыт омук дьоно кэлэн сэриилэспиттэрэ дуо диэн ыйытааччылар бааллара. Ким билэр, баҕар олор буолуохтара, дьүһүннэрэ биир сурахтааҕа. Кырдьык, биһигини сүгүн олордубат дьоҥҥо кырдьаҕаспыт сир бэлэхтээбит. Уола Чааллаайа эппитин курдук, дьакыйтаран кэбиспитэ буоллар, баҕар биллиэ суох этилэр, диэччилэр эмиэ бааллара. Итинтэн салгыы Тыгын Дархан уолун Чааллаайы туһунан кэпсэппиттэрэ. Чааллаайы өйүнэн даҕаны, күүһүнэн даҕаны аҕатын Тыгын Дархан эдэр эрдэҕинээҕитигэр быдан тиийбэт киһи, сааһыра барбыт кырдьаҕастар быһаарбыттара. Кэбиис, ити курдук этимэҥ, Чааллаайы аҕатыттан туох да итэҕэһэ суох өйдөөх-күүстээх. Оччоҕо тоҕо кини мэлдьи аҕатыттан ыйытарый, сүбэлэтэрий? Аҕата Тыгын Дархан аҕа баһылык, ол иһин кинини өһүргэтимээри ыйытар, сүбэлэһэр буоллаҕа дии. Ити даҕаны кини өйдөөҕүн көрдөрөр, эдэрдэр хардары эппиэттэһэллэр. Ити курдук, кэпсэтэ мөккүһэ олордохторуна, Сайсары күөлүн диэкиттэн аҕыс ыҥыыр аттаахтар сиэллэрэн дьигиһитэн иһэллэрэ көстүбүтэ. «Кырдьаҕаспыт, аҕа баһылыкпыт Тыгын Дархан иһэр!» диэн саҥалар иһиллибиттэрэ. Түһүлгэ-түһүлгэ мустан олорор дьон ойон турбуттара. Ыҥыыр аттаахтар чугаһаан эрдэхтэринэ ким эрэ хомойбут куолаһынан «Суох, доҕоттоор, Тыгын Дархан буолбатах, атыттар, эдэрдэр» Чааллаайы Баатыр дии, ити аата кини аҕатын Тыгын Дархан оннугар ыһыаҕы аһа иһэр буоллаҕа диир саҥалар иһиллибиттэрэ. Кырдьык, Чааллаайы Баатыр. Итини барытын дьэдьэн кыыс олус сонурҕаан, дьиктиргээн истэрэ уонна көрөрө. Урут ыһыахха сылдьыбатах буолан, киниэхэ барыта саҥа, сонун этэ. Ыһыахпытын саҕалыыбыт дуо? Чааллаайыттан ыһыаҕы тэрийээччилэр ыйыппыттара. Саҕалааҥ, диэбитэ Чааллаайы бэркэ үөрбүт-көппүт көрүҥнээх туран. Оттон аҕа баһылыкпыт Тыгын Дархан кырдьаҕаспыт бэйэтэ ыһыаҕа аспат дуо? дэһэр саҥалар онтон-мантан иһиллибиттэрэ. Суох, сүрэҕинэн улаханнык ыарытыйан кыайан кэлбэтэ, диэбитэ Чааллаайы Баатыр. Түөлбэлэринэн олорбут дьон бука бары сэргэлэри, кымыстаах иһиттэри тула төгүрүччү мустан турбуттара. Ыһыаҕы салайар кырдьаҕастар ортолоруттан муус маҥан сарыы ойуу-оһуор таҥастаах айыы дьаҥсыл ойуун икки илиитигэр сиэллээх симэхтээх чороонноох кымыһы өрө тутан, саҥардыы сир-дойду иччитин алҕаан дьаҥсыйан эрдэҕинэ, Сайсары күөлтэн кэлэр суол диэкиттэн биир ыҥыыр аттаах киһи ат торҕо бөдөрүҥүнэн быалыы ууннаран, тэптэрэн иһэрин мустубут дьон көрө түспүттэрэ. «Көрүҥ эрэ, Ким эрэ хойутаан ыһыаҕы куоттарымаары ыксаан иһэр, дэспиттэрэ дьон. Сонно тута Чааллаайы арыалдьыт бөтөстөрүттэн биирдэстэрэ: «Туох эрэ буолбут, өрүс кытылын маныыр биһиги бөтөстөрбүттэн биирдэстэрэ иһэр» диир. Кырдьык чугаһаабытын кэннэ көрбүттэрэ муос дьапта куйахтаах, ох саалаах, батыйалаах бөтөс тэптэрэн кэлэн иһэр эбит. Чааллаайы Баатыр туох эрэ буолбутун сэрэйэн, түһүлгэттэн тахсан ол киһиэхэ утары барар. Буута быстарынан муҥура тэстэринэн тиритиннэрэр, үрүҥ күүгэнэ тохто сылдьар атынан кэлбит бөтөс Чааллаайы Баатырга кэлээт тула холоруктана сылдьан, өрүс сүрүн үөһүнэн хатыыстаах арыы кэннинэн сүүрүк хоту бэрт элбэх күөх кыһыл өҥнөөх таҥастаахтар сылбах уһаарба үрдүгэр олорон аастылар диэн биллэрбитэ. Бэрт элбэхтэр диигин дуо, төһө ахсааннаахтарый? Чааллаайы биллэриини аҕалбыт бөтөстөн ыйыппыта. Ахсааннарын чуолкай билбэтим, сылбах курдук уһаарбаҕа адаарыҥнас этилэр. Ол сылбах уһаарбаларын үрдүгэр кинилэртэн ураты туох эмэ атын көстөр этэ дуо? Отуулаахтара уонна хас да тыылаахтара. Чааллаайы Баатыр ону истэн сирэйдиин-харахтыын уларыйа түспүтэ. Арыалдьыт бөтөстөрүгэр «Түргэнник аппын аҕалыҥ!» диэн баран ыһыахха мустан турар дьоҥноҥо «Доҕоттоор, өрүспүт сүрүн үөһүнэн сылбах уһаарбаҕа олорон бэрт үгүс омук дьоно аллараа диэки ааспыттар. Кимнээх ааспыттара ханна бараллара биллибэт. Сэрэйдэххэ, били аҕа баһылыкпытыттан Тыгын Дархантан көрдөһөн ылбыт сирдэригэр кэллэхтэрэ буолуо. Ол туһунан билэн бараммын аҕа баһылыкпытыгар биллэрдэхпинэ табыллар. Онтон эһиги ыһыахха аһааҥ-сиэҥ, көрүлээҥ-нарылааҥ диэн баран Чааллаайы атын үрдүгэр олоро түспүтэ уонна бөтөстөрүн кытта ойута турбута. Төһө да аҕа баһылык уола көрүлээҥ-нарылааҥ, аһааҥ-сиэҥ диэбитин үрдүнэн, итинник кутталлаах сураҕы истибит дьон айахтарыгар ас киирбэтэҕэ, көрүлүүр-нарылыыр көх санаалара кэхтэн, арбы-сарбы буолбуттара. Били хас да сыллааҕыта Тыгын Дархаҥҥа кыстаан барбыт дьон атын дьону угуйан аҕалтаатахтара дии. Кинилэр кэлиилэригэр аҕа баһылыкпыт уола Чааллаайы кутталлаах дьон кэлбиттэр, дьакыйтаран кэбиһиэхпин көҥүллээ диэн аҕатыттан көрдөспүтүн, кырдьаҕаспыт көҥүллээбэтэх этэ, дьэ онто ити баар. Ити кэннэ Чааллаайы аҕатыгар Тыгын Дархаҥҥа өйүнэн быдан тиийбэт диигит, аҕатыгар сөптөөх этиини киллэрбитин ылымматах буолбатах дуо? Эдэр соҕустар өрүкүнэһэллэр. Бөтөөх икки-үс күн устата барыа дии санаабыт Туймаадатын ыһыаҕа итинник кутталлаах сурахтан дьон санаата алдьанан сыр-мыр курдук ааспыта. Ол күн эдэрдэр үҥкүүлээн көрбүттэрэ да, соччо урукку дьыллар курдук көхтөөх эһиэкэй буолбатаҕа. Бөҕөстөр даҕаны аанньа киирсибэтэхтэрэ, арай быһыйдар эрэ сырсан быыралаабыттара, кылыыһыттар кылыйбыттара. Аһааһын да аанньа тахсыбатаҕа, Бөтөөх дьэдьэни хаста да эдэр дьон түһүлгэтигэр аҕала сылдьыбыта. Биирдэ иккитэ үҥкүүлүүр уолаттар дьэдьэни ыҥыра сатаабыттара да, кыыс буолумматаҕа. Ыһыах ол киэһэннэн бүппүтэ. Бөтөөх кыыһынаан дьиэлэригэр төннөн иһэн, «Итинник бэйэлээх уол тахсан эйигин үҥкүүгэ ыҥырбытыгар тоҕо киирсибэтиҥ?» дьэдьэнтэн ыйыппыта. «Кинини кытта үҥкүүлэригэр киирсэн үҥкүүлэһиэхпин баҕарбатаҕым» дии-дии дьэдьэн сирэйин аҕатыттан кистии туттубута. «Бэртээхэй көрүҥнээх уол эйигин үҥкүүгэ ыҥыра сылдьыбыта буолбат дуо? Баҕар, кинини кытта киирсэн үҥкүүлэспитиҥ буоллар, ээс, тоҕо ээс диигин, баҕар, кинини кытта кэпсэтэн, билсиһэ, доҕордоһуо этиҥ» диэбитэ аҕата Бөтөөх. Кыыс онно тугу да хардатын саҥарбатаҕа, дьүлэй киһи курдук истэн эрэ кэбиспитэ. Дьэдьэн аҕата эрэнэ, көһүтэ сылдьыбыт ыһыаҕа ити курдук бэрт хобдохтук уонна түргэнник бүппүтэ. Чэбэйи, дьыл быйылгынан эрэ бүппэт, эһиилги ыһыахха дьэдьэн илдьэ киириэм, ол аайы кини килбигийиэ суоҕа диэн эрэх-турах санаабыта. Бөтөөх ыһыахха сылдьан элбэх дьон өрүс үөһүнэн уһаарба мастарга олорон сүүрүк хоту аастылар диэбиттэрэ кини өйүттэн тахсыбат этэ. Туох эрэ дьоно кэлэн ааспыттара, ханна эрэ барбыттара буолла дии саныыра. Ити санаата тулуппакка тэһиппэккэ аҕыйах хонон баран Бөтөөх Туймаада ыалларыттан туга миэстээри киирэ сылдьыбыта да, бэркэ куттанан уйатыгар уу киирэн, дьиэтигэр сонно тута төннүбүтэ. Дьиэтин аанын аһан киирээт эмээхсиннээх кыыһыгар куттаммыт куолаһынан: «Туймаада ыһыаҕар киирэ сылдьан били, кэлэн аастылар диэбит дьон, чахчы, Тыгын Дархантан сир көрдөөн ылбыт Чукка хонуутугар тиийэн тохтообуттар. Төһө ахсааннаах кэлбиттэрэ биллибэт» диэн кэпсээн бүтүөхтээбитэ. «Тугу гыналлар үһүнүй?» Хахыдай эмээхсин бэркэ дьиктиргээн ыйыппыта. Олорон кэлбит сылбах мастарыттан тугу эрэ бэрт элбэҕи тутталлар, оҥостоллор дииллэр. Ол аата эрдэттэн оҥостон бэлэмнэнэн кэлбит дьон буоллахтара дии. Оннук курдук кэпсииллэр. Омук дьоно кэлбиттэриттэн эн уйаҕар тоҕо уу киирдэ? Былырыын Бүлүү өрүс төрдүттэн кэлэ сылдьыбыт нууччалар ол диэки олохтоохтортон күүстэринэн кэриэтэ дьаһаах диэн түүлээххэ түһүү оҥорон хомуйбуттар. Быйыл эмиэ дьаһаах хомуйар дьон кэлбиттэр үһү диэн Туймаадаҕа олорооччулар олус куттаналлар уонна айманаллар. Онуоха эбии били сордооҕу от сото тэбэр дииллэригэр дылы аҕа баһылыкпыт биир уола таас уллуҥах сорохтор этэллэринэн дэҥҥэ, сорохтор этэллэринэн эмискэ иһинэн таарамталанан өлбүт үһү. Онон баһылыкпыт мүччүргэннээх, кутталлаах күҥҥэ олус буорайан олорор үһү диэн кэпсээннээх буолбут. Чукка хонуутугар кэлбит дьиэ-уот туттан эрэр дьону туймаадалар кэтииллэр-маныыллар үһү дуо? Чааллаайы ол дьонтон өрүһүнэн устан сүүрүк хоту ааспыттарын ыһыахха сылдьан истибитэ. Онтон ыла кинилэр хас хардыыларын барытын ааҕа кэтэттэрэр үһү. Кэлээччилэр тугу эрэ туттаары, олорон кэлбит уһаарба мастарын хостуулларын истээт, аҕатыттан Тыгын Дархантан «Кэлбит дьон тугу эрэ туттаары оҥостоллор үһү, тугу да тутта иликтэринэ мин кинилэри кыдыйтаран кэбиһэрбин көҥүллээ» диэн көрдөспүт. Онуоха аҕата Тыгын Дархан буолумматах, көҥүллээбэтэх, «Көрө уонна кэтии сырыт» диэбит. Күн-дьыл хаамыытын ким тохтотуо, бытаардыа баарай? Итинник кутталлаах сонун иһиллибитин кэнниттэн бэрт сотору от үлэтэ саҕаламмыта. Бөтөөх Малдьаҕардыын от охсор, мунньар уонна бугуллуур түбүктэрэ тиийэн кэлбит. Сарсыарда халлаан сырдыаҕыттан киэһэ күн киириэр диэри оттуур ходуһаларыттан дьиэлэригэр тахсыбаттара. Онон өрүһүнэн нууччалар кэлбиттэр диэн ааттыыр дьон тугу гыналларын туһунан сураҕы кимтэн да истибэт этэ. Бокуой булан от кэмигэр Туймаадаҕа киирэн сураһар кыаҕа суоҕа. Күһүөрү соҕус атырдьах ый бүтүүтэ Бөтөөх Малдьаҕардыын сүөһүтүн кыстатар отун оттонон бүтэр уһугар, дьиэлэрин чугаһынааҕы мыраан аннынааҕы уһун синньигэс элгээн кытыытын отун охсубуттарын мунньа уонна бугуллуу түспүттэрэ. Күн ортотунааҕы омурҕаннарыгар диэри от мунньан баран, охсуллубут от мунньуутун бу киэһэ бүтэрээ инибит дии саныы сырыттахтарына, биир киһи субан сүөһүлэрин көрдүү Туймаадаттан тиийэн кэлбитэ. Бөтөөх ол киһини кытта мыраан тэллэҕэр күлүк сиргэ тахсан олорон, өрүһүнэн кэлбит омук дьонун туһунан сураспыта. Чукка хонуутугар кэлэн олохсуйбут омуктартан быһыыта тойонноро хас да ыалдьыт дьонноох биһиги аҕа баһылыкпытыгар Тыгын Дархаҥҥа киирэннэр «Аны эһиги бука бары биһиги Москватааҕы ыраахтааҕыбыт бас билиитигэр киирэҕит. Онон хас биирдиигит 18 сааһыттан тахсыбыттаргыт биһиги күн судаар ыраахтааҕыбытыгар дьаһаах диэн сэттэлии киис тириитин хас сыллата аайы биэриэхтээххит» диэбит. Онуоха Тыгын Дархан кырдьаҕас: «Биһиги манна бэйэбит, бэйэбит бас билинэн олоробут уонна хайдах ол күн судаарбыт диир ыраахтааҕыгыт биһигини бас билиэхтээҕий?» диэн ыйыппыт. Тойонноро киһи көҥдөй тимир саатын ытыһынан охсо-охсо: «Биһиги манна кэлиэхпит иннинэ эһиги бэйэҕит баскытын бэйэҕит билинэн олорбуккут. Мантан инньэ эһиги бары биһиги күн судаар ыраахтааҕыбыт бас билиитигэр киирэҕит. Онон дьаһаах диэн, сааһын сиппит эр дьоҥҥут бука бары сэттэлии киис тириитин биһиги ыраахтааҕыбытыгар биэриэх тустаахтар. Ону толорботохтору биһиги күн судаар ыраахтааҕы кулуттара төлөөбөтөх дьону дьаһааҕы толору төлүөхтэригэр диэри аманаат диэн ылан остуруокпутугар хаайан олордуохпут. Болдьообут кэммитигэр аймахтара дьаһааҕы толорботохторуна өлөрүөхпүт диэбит. Ону Тыгын Дархан төһө да ыалдьан тэллэххэ суорҕаҥҥа сыттар, оронугар олоро түһээт, абарбыт-сатарбыт куолаһынан «Эһиги кимнээхтэр кэллигит? Эмиэ нууччалар кэллигит дуо?» диэбит. Чукка хонуутуттан кэлэ сылдьааччылар хаһан биһиэхэ бу эһиги түөлбэҕит дьоно бастарын бэринэн биһиги күн судаар ыраахтааҕыбытыгар дьаһааххытын киллэриэххитигэр диэри ыыталыахпыт суоҕа диэн баран аҕыс киһибитин Чукка хонуутугар илдьэ барбыттар. Онтон сылтаан Туймаадаҕа билигин улахан айдаан бөҕө, Тыгын Дархан уола Чааллаайы Бөтөс буолар дьону хомуйан, кэлбит омук дьонун кытта кыргыһарга бэлэмнэнэр, диэн Туймаадаттан сылдьар киһи кэпсээбитэ. Тоҕо Тыгын Дархан кинилэри нууччалар кэлбиккит диэн ааттыырый? Бөтөөх кыайан өйдөөбөт аатын истэн сураспыта. Кырдьаҕастар сэһэргииллэринэн биһиги төрүттэрбит урааҥхай сахалар ханна эрэ мантан бэрт ыраах, ичигэс сиргэ бэркэ олордохторуна эмиэ бу кэлбит дьон курдук нууччалар диэн талабырдьыттар кэлэннэр аймаабыттар. Кинилэртэн биһиги өбүгэлэрбит ол олорбут сирдэриттэн тэскилээбиттэр. Эмиэ оннук дьон кэлбиккит диэн Тыгын Дархан эппит буоллаҕа дии, диэн Бөтөөххө өйдөппүтэ. Онуоха Бөтөөх итинник сураҕы истэн, сатаан тэһийэн-тулуйан сылдьыа суох буолан, хамначчыт уолугар Малдьаҕарга: «Киэһээҥҥэ диэри буоту мунньа бугуллуу тур, кыайан бүтэрбэтэххинэ, мин Туймаада ыалларыттан кэллэхпинэ иккиэн мунньан уонна бугуллаан бүтэриэхпит», диэн баран бэйэтин эт кулгааҕынан истээри барбыта. Бөтөөх Сайсары күөл чугаһыгар олорор билэр дьонугар киирэн кэлбитэ. Ыала тигээйи уйатын тоҕо тардыбыт курдук аймана олороллор эбит. Эдэр уолаттар ох сааларын киристэрдин тарда тимир уһуктаах элбэх охтору оҥосто сылдьаллар. Тимир уус уһанар балаҕанын аттыгар үҥүү-батас уһугун оҕотторооччу дьон адаарыһаллара. Уус тимири таптайар, балталыыр тыаһа чаҥыргыыра, табыргыыра. Кыһатын үөлэһиттэн кыымнаах уот төлөн өрүкүйэрэ, бу түөлбэ дьоно кыргыһыыга бэлэмнэнэллэрэ өтө көстөрө биллэрэ. «Хайа бу туохха маннык түбүгүрдүгүт?» Бөтөөх хас көрсүбүт дьонтон ыйыталаста. «Сүгүн биһигини олордубат омуктар буулаатылар. Кинилэри кытта кыргыһаары бэлэмнэнэбит» диэн хоруйдаабыттара. Кыргыһыыга кыайан кыттыбат буолбут кырдьаҕастар имирик-самырык көрүтэлии-көрүтэлии бэйэлэрин икки ардыларыгар «Биһиги кырдьаҕаспыт аҕа баһылыкпыт Чааллаайы эппитин курдук, били аҕыйах сыллааҕыта кэлбит омук дьону кыдыйтаран кэбиспит эбитэ буоллар, маныаха эниэхэ диэри чуумпутук олоруо этибит. Этимэ даҕаны, аҕа баһылыкпыт алҕаһаан турар, онтун сабыдыала бу кэллэҕэ Биһиги аҕа баһылыкпыт Тыгын Дархан ол кэлбит дьон туохтарыттан куттанан дьакыйтаран кэбиһээри гынаҕыный диэн ыйыппыт үһү. Онуоха Чааллаайы аҕатыгар мин көрдөхпүнэ, быстах дьон буолбатахтар, бэрт үгүс төрүттээх-уустаах аймах омук дьоно быһыылаахтар. Кинилэри дьакыйтаабатахпытына ханыыларын аны угуйан аҕалыахтара, мин онтон куттанабын диэбит. Онно Тыгын Дархан уолугар Чааллаайыга көрүөхпүт, миэхэ кинилэри киллэртээ диэн соруйбут. Чааллаайы Баатыр ол дьону аҕатыгар киллэртээбитигэр Тыгын Дархан кинилэр таҥастарын-саптарын туппахтаан көрбүт. «Көрбөккүн дуо, бу дьон таҥастыын-саптыын илдьэ сылдьар сэптэриниин биһигиттэн букатын чыҥха атыттарын?» Чааллаайы Баатыртан ыйыппыт. «Көрөбүн, биһигиттэн букатын атын таҥастаахтар, саалара-сэптэрэ да букатын атын» диэбит. «Кинилэр таҥна сылдьар таҥастара ордук дуу, биһиги таҥаспыт ордук дуу?» Тыгын Дархан уолуттан ыйыппыт. Кинилэр киэннэрэ ордук, ол иһин этэбин, быстах дьон буолбатахтар, улахан төрүттээх-уустаах дьонтон сылдьаллар, диэбит Чааллаайы Баатыр. Эт эрэ миэхэ, ордуктары кытта доҕордоһобут ордук дуу, мөлтөхтөрү кытта ханыылаһарбыт ордук дуу? Тыгын Дархан ыйыппыт. Биллэн турар, ордуктары кытта доҕордоһорбут үчүгэй, хоруйдаабыт Чааллаайы. Ордуктартан биһиги үгүскэ үөрэниэхпитин сөп, онон хата кинилэргэ дьиэтэ-уотта тэрий, аһаттар, төһө баҕаралларынан олордуннар, диэн Тыгын Дархан дьаһал биэрбит. Кырдьыга, Тыгын Дархан ол дьону дьакыйтарбыта буоллар ордук буолуо эбитэ буолуо, диэт оҕонньор сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Бөтөөх ол киэһэ санаата хараастан, киҥэ-наара холлон дьиэтигэр төннүбүтэ. Дьиэтигэр кэлэн иһэн Малдьаҕары от мустара уонна бугуллата хаалларбыт ходуһатын таарыйбыта. Көрбүтэ Малдьаҕар хайы-сахха отун мунньан уонна бугуллаан бүтэрбит. Бэйэтэ ходуһаҕа суоҕа. Дьиэҕэ тахсыбыт буоллаҕа, абааһы уола аны дьэдьэни кытта кэпсэтиэ, диэн санаата быыппастан бэрт түргэнник мырааны дабайан дьиэтигэр кэлэн киирбитэ. Дьиктиргиэн иһин эмээхсинэ хахыдах соҕотоҕун дьиэтигэр олороро. «Дьэдьэн, дьэдьэн ханнаный?» ыксаабыт куолаһынан кыыһын сураспыта. Мааҥын күнүс дьэдьэннээн сии тахсыбыта, диир эмээхсинэ. Малдьаҕар, аны Бөтөөх бииргэ үлэлии барбыт хамначчытын сураспыта. Ону истэн Хахыдах эмээхсин улаханнык соһуйбута. Тоҕо миигиттэн малдьаҕары сураһаҕыный? Эн кинини кытта бииргэ үлэлии барбытыҥ буолбат дуо? Манна кэлбэтэҕэ дуо? Бөтөөх ыгылыйбыт куолаһынан ыйыппыта. Иирдиҥ дуу, туох буоллуҥ дуу? Кинини кытта бииргэ от мунньа барбытыҥ буолбат дуо уонна тоҕо кини манна кэлиэхтээҕий? Бөтөөхтөн итэҕэһэ суох ыгылыйбыт куолаһынан эмээхсин ыйыппыта. Мин, мин күнүскү омурҕан кэнниттэн кинини от мустара хаалларан бараммын, Туймаадаҕа били өрүһүнэн устан кэллилэр диир омуктарын дьонун туһунан сураһа киирэ сылдьыбытым. Малдьаҕар отун мунньан бугуллаан бүтэрбит, Бэйэтэ ходуһаҕа суох, манна дьиэҕэ кэлбит буоллаҕа диэммин ыйытабын, Бөтөөх кэргэнин уоскуппута, өйдөппүтэ. Эчикийэ суох, манна биллэ илик, хата тахсаммын дьэдьэнин дьиэтигэр ыҥырыым, дии-дии Хахыдах эмээхсин дьиэтиттэн тахсыбыта. Дьиэтин аанын аттыгар туран «Дьэдьэн, дьиэҕэр кэл!» диэн хаһыытаабыта. Уонна утаа соҕус туран иһиллээбитэ да, дьэдьэн кини хаһыытын хардарар саҥата иһиллибэтэҕэ. Иккистээн уонна үһүстээн хаһыытаабыта да кыыһа дьэдьэн хардарбатаҕа. Дьэдьэн сүппүт диэн куттаммытын иһин тугу гыныа баарай, дьиэтигэр киирбитэ. «Дьиэҥ таһыттан ыраатаайаҕын диэбитим ээ, ханна барбыт бэйэтэ буолла? Хаһыытыы ыҥыра сатаатым да хардарбата, ама истибэтэх бэйэтэ буолуо дуо?» Дьэдьэннээн сии буола-буола, таһаарыы ыытыа суох этиҥ буоллаҕа дии, Бөтөөх богдоччу кыыһыран эмээхсинин мөҥөн баран таһырдьа ойон тахсыбыта. Уоһугар икки ытыһын холбуу тутан баран «Дьэдьэн! Дьэдьэн, ханна сылдьаҕыный? Дьиэҕэр кэл!» диэн хаста да хаһыытаан доргуппута. Суох, дьэдьэн кини да хаһыытыырыгар хардарбатаҕа. Утаа соҕус көһүтэн, иһиллээн көрөн баран, санаата ордук алдьанан, кыыһырыы бөҕөнү кыыһыран, дьиэтигэр киирбитэ уонна күрүө намыһахтыы эмээхсин үрдүгэр түспүтэ. «Акаары, туох буолаҥҥын кыыскын дьиэҕиттэн ыыппыккыный?» диэн бардыргаабыта. «Мэлдьи дьиэтиттэн быкпакка олорорун аһынаммын, дьэдьэннээн сиэтин диэммин, аһыммытыҥ ити баар, кыыспыт сүппүт буолбат дуо? Дьэдьэннээн да сиэбэккэ баччааҥҥа диэри олорбута Ханна барбыт бэйэккэтэ буолла? Дьиэҥ аттыттан ыраатаайаҕын диэбитим ээ, ама дьэдьэни батыһан дьиэтиттэн ырааппыт бэйэкэтэ буолуо дуо? Ама муммата ини дии-дии хахытах эмээхсин хараҕын уутун соттубута. Кыыскын мээнэ ойуурга ыытан бараҥҥын олоруоҥ дуо? Бараҥҥын көрдөө, бул! Бөтөөх оҕонньор эмээхсинин ыххайар. Ханна бараммын көрдүөхпүнүй? Кэлээни, Тыа кырдьаҕаһа чугаһынан баара иһиллибэт буолбат дуо? Тыа кырдьаҕаһынааҕар суостаах-суодаллаах омук дьоно Туймаана дьонун аймаабыттар. Олортон кэлэннэр кыыспытын тутан илдьэ барыахтара уонна этэн испитин ситэ эппэккэ ах барбыта. Ити этэр дьонун киһини тутан илдьэ бараллар үһү дуо? Хахыдах эмээхсин куттаммыт, ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. Бүгүн Туймаада ыалларыгар киирэ сылдьан иһиттим. Ол дьон Тыгын Дархантан Дьаһаах диэн эр киһи баһыттан сэттэлии киис тириитин түһүү түһэрэн көрдөөбүттэр. Ону Тыгын Дархан кырдьаҕас ылымматах. Ол иһин хас аҕа ууһуттан биирдии киһини аманаат диэн ааттаан туттубут остуруоктарыгар илдьэ барбыттар. Хаһан ол илдьэ барбыт дьонун босхолууллар үһүнүй? Хахытах эмээхсин куттаммыт куолаһынан ыйыппыта. Көрдүүр киистэрин тириилэрин толору туттардахтарына эрэ босхолууллар үһү. Биһиги дьэдьэммит туох буолан тутан илдьэ барыахтарай? Туох буоланнар диигин, бары эр дьон үһүлэр буолбаттар дуо? Дьахтарга наадыйаллара туох кэмнээх буолуой? Сүрүн баҕаһын, эрэ диир Хахыдах эмээхсин. Дьэдьэн дьиэтиттэн тахсан, маҥнай утаа дьиэтин чугаһынааҕы хордоҕой халдьаайытыгар үүнэр дьэдьэннэрин итигэстээн сии сылдьыбыта. Былыта суох чуумпу, бэрт чэмэлкэй күннээх этэ. Халлаан оройуттан күн итии тыынынан сири-дойдуну барытын саба тыынарга дылыта, олус куйаас күн. Дьэдьэн сарыы таҥастаах сылдьан дэлби тииргээбитэ-тириппитэ, хахха сири булан олоруон баҕарбыта. Туймаада хочотун үрдүнээҕи мыраан хааһыгар кэлэр мастар күлүктэригэр сөрүүкүү олорбута. Туймаада хочотун диэкиттэн сөрүүн салгын биллэр-биллибэтик оту-маһы хамсатан кэлэрэ. Дьэдьэн ол сөрүүн салгыҥҥа бигэнэн олорон мастар быыстарынан мыраан аннынааҕы уһун синньигэс элгээни одууласпыта. Онно биир киһи от мунньан тэлэмээттэнэ сылдьара. «Малдьаҕарга маарынныыр дуу?» дии саныы-саныы утаа соҕус одууласпыта. От мунньа сылдьар киһи төһө да малдьаҕарга маарынныырга дылытын иһин, кини сарсыардаҕатынаан иккиэ буолан от мунньа барбыттарын дьэдьэн билэр этэ. Онон хайдах даҕаны малдьаҕар соҕотоҕун от мунньа сылдьыа суохтааҕа. Дьэдьэн ол киһиттэн хараҕын араарбат, одуулаһар. Ол курдук олорон халтаһалара минньийэннэр, утуктаан, нухарыйан, көхсүнэн өйөнөр маһыгар кэтэҕин сыһыара анньан утуйар. Түһээн тапталлааҕын Малдьаҕары кытта көрсүһэр. Маҥнай килбигийэн тапталлааҕын кытта аанньа кэпсэппэт, онтон илии-илиилэриттэн ылсыһаллар, онтулара хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэригэр сыстыһыах, куустуһуох курдук буолан эрдэхтэринэ, аарыма сырҕан эһэ кэлэн дьэдьэни дэгиэ тыҥырахтарынан сабардаан ылар. Кини онтон куттанан ыксаан «Малдьаҕар, быыһаа!» диэн хаһыытаабытынан уһуктубута. Хата үөрүөн иһин сырҕан эһэтэ суоҕа. Мыраан аннын диэки өҥөйөн көрбүтэ били от мунньар киһитэ үлэлии сылдьар эбит. Өр соҕус одуулаһар, туох да саарбаҕалааһына суох малдьаҕар от мунньа сылдьара. «Аҕам ханнаный, тоҕо көстүбэтий?» дии санаан дьэдьэн аҕатын көрө сатыыр. Баҕар, аҕам бу куйаастан ханна эрэ мас күлүгэр сөрүүкүү олороро буолаарай дии санаан утаа соҕус олорбохтуур. Суох, аҕата көстүбэт этэ. Тапталлааҕар сүрэҕинэн курдары таттаран, дьэдьэн мыраан үрдүттэн синэ биир дии санаан сүүрэн тэлээрэн лыах сибэккиттэн сибэккигэ көтөрүн курдук ойуоккалаан түспүтэ. Малдьаҕар кинини көрөн, кыраабылын мунньа сылдьар отугар быраҕаат утары сүүрбүтэ. Кинилэр мыраан тэллэҕэр көрсүспүттэрэ. «Аҕам? Аҕам ханнаный?» диэн дьэдьэн аҕатын сураспыта. Туймаада ыалыгар барбыта. Тоҕо онно барбытай? Өрүһүнэн кэлбит омук дьонун туһунан оннооҕу ыаллартан истээри киирбитэ, диэбитэ Малдьаҕар уонна дьэдьэҥҥэ бэрт истиҥник мичээрдээбитэ. Манна түһэргин дьэдьэн ийэҥ көҥүллээбитэ дуо? Суох, диэбитэ дьэдьэн уонна 2000 хаана ордук тэтэрбитэ. Оччоҕо тоҕо манна түстүҥ? Малдьаҕар сэрэхэдийбит куолаһынан ыйыппыта. Дьэдьэннээн сиэри ийэбиттэн көҥүллэппитим. Куйааһа бэрт буолан мыраан үрдүн хааһыгар сөрүүкүү олордум. Эн манна от мунньа сылдьаргын көрөн түстүм. Миэхэ түһэ сылдьыбыккын дьонуҥ биллэхтэринэ мөҥүөхтэрэ. Күн киэһэрэн эрэр, үлэҥ элбэх дуо? Дьэдьэн тапталлааҕыттан ыйыппыта. Билигин да элбэх, ол эрээри хараҥа буолуор диэри бүтэрээ инибин. Аҕам кыраабыла баар дуо? Баар, ону тоҕо ыйытаҕын? Оту иккиэн мунньуох, оччоҕо түргэнник бүтэриэхпит, дии-дии дьэдьэн мичээрдиир. Уонна дьиэбитигэр тахсыахпыт. Малдьаҕар уонна дьэдьэн иккиэ буоланнар сып-сап курдук оту мунньан сырдырҕатан барбыттара. Тиэтэл муҥунан мунньа охсон Малдьаҕар бугуллары бугуллаан бүтэрбитэ. Күүскэ үлэлээбиттэриттэн иккиэн улаханнык сылайбыттара уонна итииргээбиттэрэ. Мыраан анныгар бэрт кыратык олорон, сынньана, сөрүүкүү түһээт, Малдьаҕар тапталлааҕар дьэдьэҥҥэ «Ийэҥ мөҕүөҕэ, түргэнник дьиэбитигэр тахса охсуох» диэбитэ уонна дьэдьэҥҥэ икки илиитин ууммута. Кыыс Малдьаҕар илиититтэн тардыһан турбута. Кинилэр мырааҥҥа ыттар суолунан буолбакка, быһа мырааны өрө дабайан барбыттара. Түргэн үлүгэрдик мырааны дабайан тахсалларыттан иккиэн тириппиттэрэ, аҕыласпыттара. Дьиэлэрин далын кэтэҕин чугаһыгар кыра төгүрүк күөх кырыстаах хотоолго тохтообуттара. Хотоол аттынааҕы биир сонос соҕус тиит өтөрдүгэр олорбуттара. Онно олорон кинилэр бэйэ-бэйэлэрин таптаһалларын, сөбүлэһэллэрин аһаҕастык кэпсэппиттэрэ. Кэпсэтиилэрин түмүгэр дьэдьэн тапталлааҕар «Эн биһикки холбоһуох, кэргэннии буолуох» диэбитэ. Дьонуҥ сөбүлэһиэхтэрэ дуо? Малдьаҕар ыйыппыта. Мин кинилэргэ Малдьаҕар биһиги бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэбит, кэргэннии буолуохпутун баҕарабыт диэн этиэм. Аҕаҥ сөбүлэһиэ суоҕа. Кини миигин тоҕо эрэ мэлдьи кырыылаах хараҕынан көрөр, диэбитэ сэрэхэдийбит куолаһынан Малдьаҕар. Эһигиттэн мин хаста да барыахпын баҕара-баҕарабын, эйигин таптыырым бэрдиттэн барбакка сылдьабын. Аҕабыттан мин көрдөһүөм, кини мин тылбын быһа гыныа суоҕа, сөбүлэһиэҕэ. Бу кэмҥэ Малдьаҕартан ордук дьоллоохпун дии саныыр уол аан дойду үрдүгэр суоҕун курдуга. Тапталлааҕа дьэдьэн ити курдук эрэмньилээхтик эппитэ кинини үөрдүбүтэ. Ол эрээри дьэдьэн киниэхэ кэргэн буоларын, аҕата бөтөөх сөбүлэһэрин, сөбүлэспэтин саарбаҕалыыра. Дьэдьэн кинилиин кэргэннии буолабыт диэн аҕатыттан ону-маны кыраны көрдөһүү буолбатаҕын Малдьаҕар өйдүүрэ. Аҕаҥ сөбүлэспэтэҕинэ, эн биһикки хайдах буолуохпутуй? диэн ыйыппыта. Суох, суох, саараама, аҕам мин тылбын быһа гыныа суоҕа, сөбүлэһиэҕэ. Эн биһикки холбостохпутуна, Малдьаҕар, биһигиттэн дьоҥҥор барыаҥ суоҕа буолбат дуо? Дьоммутун кытта бииргэ олоруохпут. Кырдьык, мин эйигин ханна да дьоҥҥуттан илдьиэм суоҕа, бииргэ олоруохпут. Кырдьыга эн дьоҥҥуттан бардахпытына, аҕаҥ сүөһүлэрин соҕотоҕун кыайан иитиэ суоҕа. Ити курдук дьиэлэрин далын кэтэҕинээҕи кыракый ырааһыйа аттыгар уоллаах кыыс олороннор инники олохторун туһунан быһаарсыбыттара, кэпсэппиттэрэ. Күн лаппа киэһэрбитэ. Кинилэр мантан төһө да дьиэлэригэр киириэхтэрин баҕарбыттарын иһин, тапталларыгар тартаран күн киэһэрбитин билбэккэ олордохторуна «Дьэдьэн, дьэдьэн, ханна сылдьаҕыный? Дьиэҕэр кэл!» диэн ийэтин хаһыыта иһиллибитэ. «Дьэдьэн, истэҕин дуо, ийэҥ эйигин ыҥырар дии», Малдьаҕар дьиксиммит куолаһынан эппитэ. «Ыҥырдын, Малдьаҕар, олоро түһүөх», диэбитэ Дьэдьэн. Кини бу кэмҥэ хайдах да тапталлааҕыттан арахсан дьиэтигэр киириэн баҕарбатаҕа. Эмиэ өр соҕус ону-маны кэпсэтэ олордохторуна аны Дьэдьэн аҕатын куолаһа хаһыытаабыта: «Дьэдьэн, ханна сылдьаҕыный? Дьиэҕэр кэл!» Бөтөөх саҥатын истээт, Малдьаҕар куттанан ойон турбута уонна Дьэдьэни илиититтэн тардан туруорбута. Аһан кэлбит: «Эн биһиккини мөҥөрө буолуо, миигин сөбүлээбэт абааһы көрөр, эн соҕотоҕун дьиэҕэр киир, мин хойутуу соҕус эн кэннигиттэн киириэм» Суох, суох, Малдьаҕар, иккиэн бииргэ киириэх. Иккиэн бииргэ сылдьыбыппытын биллэҕинэ аҕаҥ кыыһырыаҕа. Бииргэ киириэх, ийэбэр уонна аҕабар мин этиэм, Малдьаҕар биһиги бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэбит, кэргэннии буолуохпутун баҕарабыт диэ. Малдьаҕар хайыай, төһө да куттаннар, кыбыһыннар, тапталлааҕын кытта бииргэ киирэригэр тиийбитэ. Ол эрээри дьэдьэн кинини куотуо диэбиттии илиититтэн тутан дьиэҕэ киллэрбитэ. Өлүү болдьохтоох, үтүгэн түбэлтэлээх дииллэригэр дылы, бу кэмҥэ Бөтөөх Туймаада ыалларыттан кэлбит омук дьонун тустарынан истибититтэн уонна кыыһа дьиэтигэр суоҕуттан санаата быыппастан, хараастан, эмээхсинин мөҥө олороро. Кыыһа дьэдьэн бэркэ үөрбүт-көппүт көрүҥнээх Малдьаҕары илиититтэн сиэтэн киллэрбитэ. Бөтөөх айаҕын атан биир тылы саҥара илигинэ дьэдьэн «Ийээ, аҕаа, Малдьаҕар биһикки холбоһон кэргэннии буоларга кэпсэттибит» диэбитэ. Икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола кыыһыран олорбут аҕата Бөтөөх кыыһа эппититтэн өссө ордук уордайбыта, көөнньүбүтэ, киҥэ-наара холлубута. Иирэн өйүн сүтэрбит курдук бөтөөх оронуттан ойон турбута уонна дьиэлэрин уҥа баҕанатыгар көхөҕө ыйанан турар хатыс быаны харбаан ылбыта да малдьаҕары охсон курбуулаппыта. Ону көрөөт дьэдьэн аҕатыгар «Аҕаа, туох буоллуҥ?» диэн сарылаабыта. «Туох буоллуҥ буола-буола хара түөкүн, мин кыыспын кэргэн ылаары гыммыккын дии. Аҕаа, тохтоо, өйдөөн иһит, кини биһиги холбоһоору гынабыт, Малдьаҕар биһигиттэн барбат, биһигини кытта олорор, Дьэдьэн аҕатын өйдөтө сатаабыта, онуоха Бөтөөх кыыһын тылын истиэн да баҕарбат. «Хара түөкүн, бырдьааҕы, киэр буол, аны икки харахпар көстүмэ» дии-дии Малдьаҕары хатыс быатынан курбуһуннартыыр. Уол икки илиитин тоһуйан биэрэ сатыыр да, син биир Бөтөөх сырбаталыыра айака этэ. Онтон ыксаан Малдьаҕар дьиэттэн таһырдьа куотар. Дьэдьэн ытыы-ытыы тапталлааҕын батыһан таһырдьа тахсаары дьиэ аанын диэки дьулуһар. Аҕата Бөтөөх кыыһын уһун суһуоҕуттан харбаан ылар, умса баттыыр уонна хатыһынан самыытын көхсүн охсуолаан кууһурҕатар. «Айкаа! Аҕаа, бу туох буоллуҥ, айкаа, охсума!» Дьэдьэн ытыы-ытыы көрдөһө-ааттаһа сатыыр да, аҕата иирбит курдук таһыйарын тохтоппот. «Ханна бараары таһырдьа тахса сатыыгыный?» диэн бардьыгыныыр. Быһыыта онтон кыыһыгар өчөс санаата киирбитэ. Төһө да аҕата таһыйарыттан этэ ыалдьыбытын иһин «Ыыт! Мин малдьаҕарбын кытта барсабын! Дьиэҕиттэн кинини үүрдүҥ буолбат дуо?» дии-дии дьэдьэн аан диэки дьулуһа тахса сатыыр. Онтон аҕата Бөтөөх ордук абарар уонна уордайар: «Хара түөкүнү! Кинини кытта эйигин ыытыам кэриэтин өлөрүөм!» дии-дии таһыйар. «Аҕаа, айкабын даа, охсума!» дьэдьэн ытыы-ытыы аҕатыттан көрдөһөр. Суох, Бөтөөх туох иһин тохтуон эрэ быһыыта суоҕа, өссө ордук күүскэ таһыйар. «Кинини кытта барсарыҥ бу баар!» дии-дии охсуталыыр. Аҕата таһыйарыттан төһө да ити ыалдьыбытын иһин аны аҕатыгар утары «Өлөрүөм диигин, өлөр! Тыыннааҕым тухары аны эһигини кытта манна олоруом суоҕа, ыыт!» диэн часкыйар. Аҕата ону истэн уруккутунааҕар ордук быыппастар, таһыйарын ордук күүһүрдэр. Дьэдьэн ыарыытыттан оҕолуу ытаан марылыыр, ийэтэ хахыдах эмээхсин сордоох кыыһын аһынан төһө да куттаммытын иһин сүүрэн кэлэн «Иирдиҥ дуу, туох буоллуҥ дуу, тохтоо, кыыспытын өлөрөөрү гынныҥ буолбат дуо?» дии-дии бөтөөх кыыһын таһыйа турарын хатыс быатын былдьаһар. «Кэр буол, эниитиҥ үчүгэйэ бу баар дии» дии-дии Бөтөөх эмээхсинин киэр садьыйан кэбиһэр. Хахыдах эмээхсин оронун сыҥаһатыгар өртүгүн уҥуоҕунан охтор. Утаа соҕус кыайан хамсаабат турбат буолан сытар. Бөтөөх кыыһын таһыйарын уураппат. «Ийэкээ, өлөрөөрү гынна быыһаа!» дии-дии дьэдьэн ытаан марылыыр. Ийэтэ эрэйдээх өттүгүн ытыһынан саба туттан баран нэһиилэ сочороҥноон кэлэр: «Кырдьык иирбиккин быһыылаах, оҕобун дьэдьэн өлөрөөрү гынныҥ буолбат дуо?» диэбитинэн эмиэ хатыс быаҕа иилистэ түһэр. «Кэр буол диибин!» диэн маргыйа түһээт, бөтөөх эмээхсинин киэр анньар. Хахыдах эмээхсин хатыс быаны оҕонньорун илиититтэн ньылбы тардан тиэрэ баран түһэр. Бөтөөх кыыһын дьэдьэни уһун суһуоҕуттан тута сылдьан сүүһүнэн сири лигийэ-лигийэ «Кинини батыһыам суоҕа, киниэхэ барыам суоҕа диэн миэхэ эт, эбэтэр өлөрүөм!» дии-дии бардьыгыныыр. «Бу курдук сордуон кэриэтэ өлөр, эбэтэр ыыт!» диир кыыһа дьэдьэн. «Тохтоо, туох буоллуҥ, кыыскын аһыныа да эбиккин, өлөрөөрү гынныҥ буолбат дуо?» Ийэтэ эмээхсин төһө да өртүгүн өлөрбүтэ ыарыйдар, кыыһын аһынан ыксаабыт куолаһынан айманар. Аны биирдэ кыыскын көмүскэһэн чыыбырҕаан көр эрэ диэн баран бөтөөх эмээхсинигэр сутуругун көрдөрөр. Ийэкээ, киниэхэ чугаһаама, өлөрүөх буолбута, миигин өлөрдүн дии-дии дьэдьэн ытыыр. Баскыттан кинини кытта барсыам дииргин таһаарыам, эбэтэр мэйиигин үттэ ыһынньыам дии-дии бөтөөх кыыһын сүүһүн сиргэ лигириппитэ. Дьэдьэн өйүн сүтэрэн уҥар. Өйүн сүтэрбит, былаат курдук буолбут кыыһын бөтөөх хатыс быатынан атахтарын уонна илиилэрин кэлгийдэ диир. Дьиэ итиэннэ киниэхэ баран көрдүн дии-дии кыыһын таһыйарыгар тиритэн көлөһүннэммитин сүүһүн уҥа илиитинэн сиэҕинэн туора соттор. Дьэдьэн өр баҕайы өйө суох сытта. Ону көрөн ийэтэ сордоох сарылаабытынан кыыһын үрдүгэр саба түһэр. «Көрбөккүн дуо, күтүр өстөөх, оҕобун өлөрбүккүн буолбат дуо?» дии-дии ытаабыта. Ону бөтөөх кэлэн киэр садьыйан кэбиспитэ. «Өлбүт буоллаҕына өллүн, ити харакка барыан кэриэтэ өлбүт ордук» диэн бардьыгынаабыта. Бөтөөх хатыс быанан таһыйарын тулуйбакка малдьаҕар таһырдьа куоппута. Охсуллубут сирдэрин этин туппахтанан көрүтэлээбитэ. Хатыс быаны сыһыартаабыт курдук, этэ логлорута сылдьара. Онтуларын имэринэ туран дьиэ иһигэр дьэдьэн «Айыкка, тохтоо, охсума!» ытыыр саҥатын истибитэ. Малдьаҕар сүрэҕэ тип-тиҥинэччи күүскэ тэбиэлиирэ. Дьэдьэни аҕата таһыйарыттан хайдах да быыһыан булбат. Быыһыы киириэн баҕарара да, улахан өлөрсүү тахсарыттан куттанара туттунара. Ханна да барыах-кэлиэх сирин булбат, ыксаан балаҕаннаах хотону төгүрүйэ сүүрэр. Ол сылдьан иһиттэҕинэ бөтөөх саҥата «Ханна бараары таһырдьа тахса сатыыгын?» диэн маргыйара иһиллибитэ. Тапталлааҕым, дьэдьэним туох диир эбитий диэн малдьаҕар тыынарын тохтотон иһиллээбитэ. Малдьаҕары кытта барсаарыбын, кинини дьиэҕиттэн үүрдүҥ буолбат дуо? Дьэдьэн аҕатыгар ытыы-ытыы хардарар саҥатын истибитэ. Сүрэҕэ онтон ордук долгуйбута. Киирэн тапталлааҕын аҕатыттан былдьаан таһаарыан баҕарбыта да, атаҕа кинини киллэрбэтэҕэ. Дьэдьэни дьонуттан былдьаан ыламмын ханна илдьиэхпиний диир саныы кинини тохтоппута. Ону таһынан ол кэмнээҕи кэнэн үйэҕэ иитиллибит, үөскээбит буолан, аҕа саастаах дьону утарылаһара сатаммат курдуга. Онон тапталлааҕа дьэдьэн таһылларын малдьаҕар төһө да тулуйбатаҕын иһин, кырдьаҕас киһини бөтөөҕү утарылаһыан туттуммута. Икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолан атах мээнэ ойуурга куоппута. Өйүн сүтэрбит курдук илин да, арҕаа да барарын билбэккэ мээнэ баран испитэ. Малдьаҕар өйүттэн-санаатыттан били бу киэһэ мыраан анныттан дьэдьэнниин тахсан, төгүрүк хотоол аттыгар мас төрдүгэр олороннор, бэрт иллээхтик-эйэлээхтик сэргэстэһэн олорон, таптаһалларын билсибиттэрэ, кэргэннии буолар туһунан кэпсэппиттэрэ. Оо, онно олорон кинилэр хайдах курдук дьоллоохторой? Онтулара баара чэмэлкэй күнү эмискэ хара былыт сабарын курдук хараҥарда буолбат дуо? Дьэдьэн кинини илиититтэн тутан дьиэҕэ киллэрээт, «Ийээ, аҕаа, Малдьаҕар биһикки холбоһон кэргэннии буоларга кэпсэттибит» диэбитэ бу баарга дылы. Онно аҕата бөтөөх эмискэ ойон турбута уонна көҕөттөн хатыс быаны харбаан ылаат, миигин сырбаталыы-сырбаталыы «Хара түөкүн, бырдьааҕы киэр буол, мин икки харахпар көстүмэ» диэбитэ. Мин киниэхэ туох куһаҕаны оҥорбутум иһин дьиэтиттэн үүрбүтэ буолла. Ол онтон ордук санаата хараастан мээнэ баран испитэ. Биирдэ өйдөммүтэ, төрөөбүт улааппыт Эркээнитин хочотун үрдүгэр кэлбит. Мыраан аннынан кини кыра эрдэҕиттэн сөтүөлээбит, балыктаабыт, кыыллатар үрэҕэ көстөрө. Түүн этэ. Кини күнүскү омурҕаҥҥа от мунньа сылдьан аһыаҕыттан аһыы илигэ. Аччыктаан, куртаҕа курулуур. Малдьаҕар дьонун аахха киирбитэ, дьоно утуйа сыталлара. «Ким киирдэ?» ийэтэ эмээхсин уһуктан ыйыппыта. «Мин», диэбитэ Малдьаҕар иһиллэр-иһиллибэттик. «Бачча түүн тоҕо кэллиҥ?» диэт, ийэтэ оронуттан туран киниэхэ кэлбитэ. «Дьиэбэр кэллэҕим дии. Аччыккын дуо?» «Аччыкпын», диир Малдьаҕар. Ону истэн ийэтэ икки түһэҕэ үөлүллүбүт уонна хатарыллыбыт мундуну биир чөҥкөй быыппаҕа аҕалан биэрбитэ. Малдьаҕар ону аһыы олордоҕуна ийэтэ: «Ыалгын кытта сатаспакка кэллиҥ дуо?» куттаммыт курдук аргыый ыйыппыта. «Сатаспакка диэн, бу киэһэ Бөтөөх миигин дьиэтиттэн үүрэн таһаарда», диэбитэ Малдьаҕар ытыах чаҕай буолбут куолаһынан. «Дьоҥҥор туох эрэ куһаҕаны оҥорбутуҥ буолуо» дии-дии ийэтэ сүр ыараханнык өрө тыыммыта. «Кэм биһиги буолан иһиэхпит. Били кэнники үс сылга кинилэргэ үлэлииргэр биэрбит ньирэйдээх ынахтарын төттөрү ылаллара буолуо. Оччоҕо туохпутун аһаан дьон буолабытый?» «Ийээ, мин кинилэргэ туох да куһаҕаны оҥорботоҕум. Оччоҕо тоҕо Бөтөөх эйигин дьиэтиттэн үүрдэ?» Малдьаҕар ийэтин ыйытыытыгар тугу да хардарбатаҕа. Ол оннугар: «Ийээ, утуйуохпун баҕарбын», диэбитэ Малдьаҕар. Туохтан эрэ улаханнык арбы-сарбы буолан кэлбитин ийэтэ көрөн, хаттаан ыйыппатаҕа. Хап-сабар кураанах ороҥҥо эргэ кулун тириитин киллэрэн бырахпыта, сыттык уонна эргэ суорҕан уурбута. Малдьаҕар саҥата-иҥэтэ суох сыппыта. Бэрт сотору муннун тыаһа хаһыҥыраабыта. Кыыллатар үрэҕин аттынааҕы мыраан аппатыгар баар кыра соҕус тыымпы күөлгэ укпут тууларын уонна ардьаларын көрөөрү Малдьаҕар аҕата эрдэ турбута. Ороҥҥо уола кэлэн утуйа сытарын көрбүтэ. «Хайа, бу киһибит кэлбит дуу? Билиҥҥи от үлэтин саҕана туох буолан бөтөөхтөртөн кэллэ?» эмээхсиниттэн сибигинэ диэн сураспыта. Туохтан эрэ сатаспатах быһыылаах. Бөлүүн утуйбуппут кэннэ бэрт аччык кэлбитэ. Хата үөрүллүбүт мунду баарын сиэн баран ити утуйа сытар. Бэркэ арбы-сарбы буолан кэлбит. Ону-маны дьонун кытта туохтан сатаспатахтарын сураһа бараайаҕын, санаата көннөҕүнэ бэйэтэ биһиэхэ кэпсиэҕэ диэн сэрэппитэ. Ити курдук дьонун аахха кэлэн Малдьаҕар икки хоммута. Ол устатын тухары туохтан иирсэн кэлбитин дьонугар кэпсээбэтэҕэ. Кини саныыр санаата өйдүүр өрө дьэдьэн этэ. Хайдах да тулуйан-тэһийэн, тапталлааҕа хайдах буолбутун билбэккэ олорор кыаҕа суоҕа. Кини кулгааҕар биир кэм дьэдьэн ытыыр-соҥуур саҥата иһиллэргэ дылыта. Кыыһы аҕатыттан хайдах да быыһыыр кыаҕа суоҕуттан Малдьаҕар санаата ордук ардьанара. Сарсыарда аһаат бу күннэргэ дьиэттэн тахсан, Кыыллатар үрэҕин эмпэрэ сыырын үрдүгэр үрэх дьара уутун супту одуулаһа олороро. Төһө да ол олорон үрэх уутугар кыра сыа балыктар төттөрү-таары усталларын одууласпытын иһин кини санаата аралдьыйбат этэ. Дьиэтигэр кэллэҕин үһүс түүнүгэр дьоно утуйбуттарын кэннэ Эркээни уонна Туймаада хочолорун икки ардыларынааҕы мыраан үрдүнээҕи кэтит сис тыаны быһан, сарсыарда халлаан саҥа илиҥҥи иитэ суһуктуйа сырдаан эрдэҕинэ, бөтөөхтөр олорор балаҕаннарын чугаһыгар кэлбитэ. Дьэдьэним ытыырын-соҥуурун истээйэбин диэбиттии, утаа соҕус туран иһиллээбитэ. Им-дьим туох да иһиллибэт. Онтон бэйэтэ бэйэтигэр «Һэ, баччааҥҥа диэри дьэдьэн ытыырын истээри иһиллиибин дуо?» диэн бэйэтин сэмэлэнэ санаабыта. Бөтөөхтөр уу баһар көлүйэлэрин куулатыттан балаҕаннарыгар киирэллэрэ-тахсаллара үчүгэйдик көстөр сирин булан, онно саһан олорон кэтээбитэ. Бөтөөхтөр утуйа сытар быһыылаахтара. Оһохторун үөлэһиттэн буруо тахсыбат этэ. Бөтөөх хайаан да оттуу барара буолуо, кини дьиэтиттэн барбытын кэннэ киирэн дьэдьэммин билсиһиэм диэн саныы олорбута. Хараҕын балаҕан ааныттан араарбатаҕа. Күн саҥа кылайа тахсыыта дьэдьэн ийэтэ Хахыдах эмээхсин туран Хотоннорун кэннинээҕи далларыгар хаайан туруортуур ыанар ынахтарын ыы туос ыаҕастаах балаҕаныттан тахсыбыта. Хахыдах эмээхсинтэн дьэдьэн туһунан сураһыан баҕара санаабыта да, бөтөөхтөн сэрэнэн Малдьаҕар барбатаҕа. Ынахтарын ыан бүтэн, Хахыдах эмээхсин дьиэтигэр киирбитэ. Оһохторун үлэһиттэн буруоларын аарыйбыта. Онтон хайдах эрэ орулуур дуу, мэнэрийэр дуу курдук саҥа иһиллибитэ. Ньирэй да орулуурун, киһи да мэнэрийэрин Малдьаҕар кыайан быһаарбатаҕа. Туохтара ити курдук орулуур бэйэтэ буолла. Бөтөөх балаҕаныттан тахсан ынахтары далтан таһаартаабыта уонна мэрчиэ үүттэлээбитэ. Малдьаҕар ону көрөн, турбут, сотору оттуу барара буолуо диэн кэтэспитэ. Утаа соҕус буолан баран Бөтөөх кыраабыла да, хотуура да суох дьиэтиттэн тахсан, Эркээни хочотугар барар суол устун тиэтэйэ-саарайа бара турбута. Ханна ити бардаҕай? Ол диэки киһи оттуур маара да толооно да суох, диэн Малдьаҕар мунаахсыйбыта да, кыайан ханна барбытын быһаарбатаҕа. Ама мин дьонум аахха барбыта буолуо дуо? Тоҕо барыахтааҕый? Миигин төттөрү дьиэтигэр ыҥыра барбыта буолуо дуо? Суох, суох, баҕар мин хамнаспар биэрбит ньирэйдээх ынаҕын төттөрү ылаары барыа дуо? диэн санаата буккуллубута. Үс хонуктааҕыта киэһэ Бөтөөх кини үрдүгэр сырҕан эһэ курдук түспүтүн, хатыс быанан курбуһуннартаабытын уонна «Кер буол, аны икки харахпар көстүмэ!» диэн айдааран баран хайдах да миигин дьиэтигэр төттөрү ыҥыра барыан сатаммат. Арай мин тапталлааҕым дьэдьэн, кинини тылын ылыннаран миигин төттөрү ыҥыттарыан эрэ сөп. Бөтөөх балаҕаныттан тахсан барбытын кэннэ Малдьаҕар утаа соҕус көһүтэн баран хап-сабар саһан кэтии олорбут хаххатыттан тахсан Бөтөөхтөр балаҕаннарыгар быһа барбыта. Балаҕаҥҥа чугаһаан иһэн ким эрэ ытыыр саҥатын истибитэ. Аны кини кулгааҕар орулуур дуу, мэнэрийэр дуу курдук саҥа иһиллибитэ. Хайдах-хайдаҕай? Ким ытыыр дуу, орулуур дуу? Ама мин дьэдьэним билиҥҥэ диэри ытыыра буолуо дуо? Суох, үс хонук устата ытыан сатаммат дии санаабыта, мунаахсыйбыта. Кэлэн дьиэ аанын аспыта. Өҥөс гынан дьиэ иһигэр ким баарын көрбүтэ. Хахыдах эмээхсин ытыы олороро. Кини ытыырын истибиппин. Дьэдьэним туох эрэ буолбут дии санаан икки хараҕа хараҥарбыта, ыксаабыт куолаһынан «Дьэдьэн, дьэдьэн ханнаный?» ыйыппыта. Малдьаҕар балаҕаннарын ааныгар кэлэн турарын көрөөт, хахыдах эмээхсин үөрбүт дуу, соһуйбут дуу куолаһынан «Малдьаҕаар, эн кэлбиккин дуу?» диэт өрө татыгынырыы түспүтэ. Сип-сипилигин аҕай эйигин ыҥыра аҕабыт эһиэхэ барбыта. Аара кинини көрсүбэтиҥ дуо? Суох, көрсүбэтэҕим, диир Малдьаҕар. Дьэдьэн ханнаный? Сэгэриэм, ханна барыай? Баар, диэт, аат эрэ харата хахыдах эмээхсин хараҕын уутун сотто-сотто эппитэ. Хайдах эн биһиги аҕабытын көрсүбэтиҥ? Халлаан сырдаан эрдэҕинэ манна кэлбитим. Оччо эрдэ кэлэн бараҥҥын тоҕо киирбэтэххиний? Хахыдах эмээхсин дьиктиргээн ыйыппыта. Аҕаҕытыттан куттанаммын, кини дьиэтиттэн барарын кэтэспитим. Малдьаҕар кинилэргэ кэлээт тоҕо киирбэтэҕин кэпсээри гынан эрдэҕинэ, хотон үгэҕиттэн ытыыр дуу, орулуур дуу саҥа иһиллибитэ. Малдьаҕар ону истэн сык гына түспүтэ. «Ити кимий?» диэбиттии Малдьаҕар хахыдах эмээхсин диэки куттаммыт курдук көрүтэлээбитэ. «Сэгэриэм, Эн барбытыҥ кэннэ дьэдьэммит сордоох, хахыдах эмээхсин дьэдьэн туһунан тугу эрэ кэпсээн истэҕинэ, Малдьаҕар ыксаан өлө куттаммыт куолаһынан «Дьэдьэн, дьэдьэн туох буолбутай?» диэн ыйыппыта. «Сэгэриэм, ыйытыма даҕаны, туох аанньа буолбутун истээри гынаахтыырыҥ буолла» дии-дии хахыдах эмээхсин ытаан хараҕын уута субуруйан иэдэһинэн сиргэ таммалаабыта. «Дьэдьэн туох буолбутай?» Малдьаҕар ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. Дьэдьэн эн балаҕантан тахсыбыккар батыһан бараары гыммытын аҕата суһуоҕуттан харбаан ылан умса баттыы сылдьан дэлби таһыйбыта. Төһө эмэ мин буойа оҕонньорбун тохтото сатаабытым үрдүнэн тохтооботоҕо. Дьэдьэн да сордоох аҕатыгар абаккаран өчөс санаата киирэн биир кэм ыыт малдьаҕары кытта барсыахпын диирин кубулуппатаҕа. Аҕата онтон ордук тэбиэриһэн дэлби таһыйбыта. Хахатах эмээхсин ол киэһэҥи айдааны кэпсээбитэ. Онтон дьэдьэн хайдах буолбутай? Малдьаҕар куттаммыт ыксаабыт куолаһынан сураспыта. Мин ыксаан, аҕабыт кыыһын өлөрөөрү гыммытын аһынаммын, таһыйа сылдьар хатыс быатыгар иилистэ түспүппүн оҕонньорум миигин киэр садьыйан кэбиспитэ. Орон сыҥаһатыгар өттүкпүн тосту түһэ сыспытым. Ол кэмҥэ аҕата дьэдьэни суһуоҕуттан тута сылдьан сүүһүнэн сири лаҕайбыта. Онтон дьэдьэн уҥан хаалбыта. Уҥа сыттаҕына аҕата таһыйа сылдьыбыт хатыс быатынан атахтарын уонна илиилэрин кэлгийэн кэбиспитэ. Ол курдук дьэдьэн түүнү быһа сыппыта. Уонна сарсыарданан кэпсээн иһэн хараҕын уутугар чачайан кыайан саҥарбат буолан хаалбыта. Сарсыарданан туох буолбутай? Малдьаҕар ыйыппыта. Сарсыарданан дьэдьэн өйө хамсаан, биир кэм ытыы-ытыы «Ыыт Малдьаҕарга барыахпын, Малдьаҕар ханнаҕыный?» диэн айдааран турбута. Дии-дии хахытах эмээхсин хараҕын уутун соттубута. Дьэдьэни тоҕо кэлгийэн хоннорбутай? Уһун киэһэни быһа уҥан, өйүн сүтэриэн иннинэ биир кэм «Ыыт Малдьаҕарбар барыахпын» диирин кубулуппатаҕа, ол иһин аҕата мээнэ баран хаалыа диэн кэлгийэн хоннорбута. Дьэ онтон диэн Малдьаҕар ытамньыйан ыла-ыла сураспыта. Дьэдьэн аҕатыттан олус кэлэйбит быһыылааҕа. Эн бэйэҥ билэҕин, урут аҕата дьэдьэни хайдах атаахтатан ииппитин. Кини тугу этэрин уонна көрдөһөрүн букатын утарсыбат этэ. Оннук атаахтатан ииппит аҕата кини тылын ылымматаҕыттан, эйигин дьиэтиттэн үүрэн таһаарбытыттан олус долгуйбут, санаата хараастыбыт быһыылааҕа. Онтон төрүөттэнэн өйө хамсаан, билигин харааччы иирэн олорор, Хахытах эмээхсин ытыы-ытыы кэпсээбитэ. Ол кэлгиллэн сытан өйө хамсыан иннинэ дьэдьэн туох диирэй? Малдьаҕар хараастыбыт куолаһынан ыйыппыта. Уҥмута ааспытын кэннэ өйдөнөн баран түүнү быһа бу курдук сордуон кэриэтин өлөр дии-дии ытаабыта. Онтон түүн үөһэн саҕана кэлгиэҕин сүөр айакка аҕатыттан көрдөспүтэ. Онно аҕата ханна да барыам суоҕа диэҥҥин тылгын аҕал, оччоҕо кэлгиэҕин сүөрүөм диэбитэ. Дьэдьэҥҥэ эмиэ өчөс санаата киирэн, тыыннааҕым тухары аны мин эһигини кытта олоруом суоҕа, кэлгиэбин сүөр, малдьаҕарбар барыахпын диэн айдаарбыта. Быһыыта абатыттан кэтэҕинэн оронун маһын лигийэрэ. Ол курдук түүнү быһа сордонон баран сарсыарданан харааччы иирэн хаалбыта, дии-дии хахытах эмээхсин хараҕын уотун соттубута. Билигин дьэдьэн ханна баарый? Малдьаҕар ыксаабыт куолаһынан сураспыта. Аҕата ону көрөн хайыай, иирбит кыыспыт мээнэ баран хаалыа диэн хотоммут түгэҕэр киниэхэ ампаар тутан онно хаайан олордор. Дьэдьэн хаайыллан олорон, туох диирий, тугу саҥарарый? Биир кэм малдьаҕары миэхэ аҕалыҥ, син биир мин малдьаҕары кытта барсыам дии-дии ытыыр, арыт орулуур курдук саҥарар уонна мэнэрийэн эрэрдии эмиэ айдаарар, Хахыдах эмээхсин сибигинэйэн былаастаан малдьаҕарга кэпсээбитэ. Биһиги баҕар эйигин көрдөҕүнэ, өйдөнөөрөй диэммит бу сарсыарда аҕабыт эйигин ааттаһан көрдөһөн аҕала барбыта. Киирэн дьэдьэни көрүөх, диир Малдьаҕар. Киириэх, киириэх, хата эн бэйэҥ кэлээхтээбиккин. Эйигин көрдөҕүнэ уонна кэпсэттэҕинэ баҕар өйдөнүө. Арыт эйигин ыҥырыҥ диирин быыһыгар Малдьаҕар ханна сылдьаҕыный, тоҕо миигин хааллардыҥ диэхтиир уонна ытыыр. Онтун быыһыгар «Ийээ, истэҕин дуо, Малдьаҕар миигин ыҥырар дии, аҕал таҥаспын, мин киниэхэ барыам» диэхтиир. Кэпсии-кэпсии дьэдьэн ийэтэ эмээхсин Малдьаҕары илиититтэн сиэтэн хотоннорун түгэҕэр киллэрбитэ. Тыа кыылларын, саһыл уонна бөрө оҕолорун дьон хотоннорун үгэҕэр ампаар курдук тутан хаайан олордоллорун иитэллэрин курдук, дьэдьэҥҥэ ампаар туппуттар. Ол иһигэр тапталлааҕа хаайыллан олороро. Малдьаҕар ону көрөн туох да бокуойа суох хаайбыт ампаардарын үрэйээри, тапталлааҕын таһаараары харса хабаана суох ыстанан кэлбитэ. Кини чугаһыырын кытта дьэдьэн тыа кыылын оҕотун курдук ампаарын муннугар саһа сатаабыта. «Кэр буол, миигин сиэри кэллиҥ дуо?» диэн айдаарбыта. Уҥуох-уҥуохтара куттанан халыр босхо барбыт этилэр. Сарыы таҥаһа биир кэм титирэстиирэ. «Дьэдьэн, көрүүй, мин малдьаҕар кэллим дии. Киэр буол, миигин сии кэллиҥ дуо?» диэн дьэдьэн айдаарарын тохтоппотоҕо. Кинини көрөрүн оннугар ытыһынан сирэйин саба туттубута. «Дьэдьэн, көрүүй, мин малдьаҕарбын» дии сатыыр да, дьэдьэн кинини көрбөт, сирэйин саба туттубутун уураппат, куттаммыта ааспат. Дьэдьэн, тоойуом, көрүүй, үчүгэйдик көрүүй, малдьаҕар кэллэ дии эйиэхэ, ийэтэ эмиэ этэ сатаабыта. Киэр буол, миигин сии кэллиҥ дуо? Дьэдьэн, мин эйиэхэ кэллим дии, Малдьаҕар өйдөтө этэ сатыыр да, дьэдьэн истиэх эрэ быһыыта суох. Дьэдьэн, тоойуом, көрүүй, малдьаҕар кэллэ дии. Суох. Дьэдьэн өйдөнөрүн оннугар ордук өйүн сүтэрэр. Биир кэм аны иккилиитинэн сапсыйа-сапсыйа «Киэр буол, миигин сиэри гынаҕын!» итии сүрэхтээх киһи тулуйуо суоҕун курдук айдаарар, орулуур, ыһыытыыр-хаһыытыыр. Кэрэчээн бэйэлээх, кини тапталлааҕа бу айылаах буолан олороруттан Малдьаҕар икки хараҕын үүтэ көстүбэт буола ыксаабыта. Дьэдьэн хаайыллан олорор ампаарыттан киэр барбыта. Кини ампаартан тэйэрин кытта дьэдьэн «Ыытыҥ, Малдьаҕарга барыахпын!» диэн айдаарбыта, ытыы-ытыы килиэккэтин алдьатаары тахсаары тардыалаабыта. Малдьаҕар эмиэ кини ампаарыгар ыстанан кэлбитэ: «Дьэдьэн, мин бу баарбын, миигин кытта барсыаххын баҕараҕын дуо?» диэн ыйыппыта. Дьэдьэн хаайыллан олорор ампаарыгар кини чугаһыырын кытта эмиэ ампаарын муннугар саспыта уонна куттаммыт куолаһынан «Киэр буол, миигин мантан таһааран сиэри гынаҕын!» диэн айдаарбыта аймаммыта. Дьэдьэн харааччы иирэн олорорун Малдьаҕар көрөөт өйдөөбүтэ. Тапталлааҕа итинник кэбилэнэн олороруттан Малдьаҕар өйө хамсыы сыспыта. Ыксаан икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолан хотон иһиттэн куоппута. Дьэдьэн ийэтэ Хахыдах эмээхсин кини кэнниттэн тилэх баттаһан хотонун иһиттэн тахсыбыта. Малдьаҕар дьиэҕэ тохтообокко таһырдьаны былдьаспыта. «Малдьаҕар, тохтуу түс, саатар аһаан бараҥҥын бар. Хахыдах эмээхсин этэн көрбүтэ да, Малдьаҕар тохтуох эрэ быһыыта суоҕа. Кини сүүрэр икки хаамар икки ардынан бэрт түргэнник ойуур иһигэр киирэн көстүбэт буолан хаалбыта. Батыһан тахсан көрбүт Хахыдах эмээхсин аны Малдьаҕары аһынан хараҕын уутун кыамматаҕа. Сордоох уол ити аата ханна бараахтаата? Айбыт айыы тойон таҥара сордоох уолу куһаҕаҥҥа эрэ тириэрдибэтэ буоллар диэн ботугураабыта. Кэрэ уонна нарын бэйэлээх кыыстара дьэдьэн өйүн сүтэрбититтэн, харааччы иирбититтэн аҕата Бөтөөх хамначчыт уолугар Малдьаҕарга эргэ биэримээри таһыйбытын, киҥэ ааспытын кэннэ кэмсинэн да тугу гыныа баарай? Кини ол кэмҥэ кыыһырбытыттан, абарбытыттан өйүн сүтэрбит этэ. Буолбуту ааспыты хайдах билигин көннөрүөй? Малдьаҕар киһитинэн, үлэһитинэн, көрсүөтүнэн-көнөтүнэн да чугас эргин суох уол. Кырдьык кыыһа дьэдьэн киниэхэ эргэ тахсыбыта буоллар, бэркэ да олоруо этилэр. Ону баара саатар омук дьоно кэлэннэр дьаһаах диэн киис тириитин көрдүүллэриттэн, дьону түүрэ-хаайа туталларыттан, аҕыс киһини аманаат диэн илдьэ барбыттартан санаата алдьана сылдьыбыта. Кыыһа дьэдьэн киирэн Малдьаҕар биһикки бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэбит, кэргэннии буолуохпутун баҕарабыт диэн абардан, өйүн сүтэрэн, маҥнай уолу дьиэтиттэн үүрбүтэ, онтон кыыһын, тапталлааҕын батыһан, барсаары гыммытын харааччы иирэн хаалыар диэри таһыйбыта. Аны кини киҥ анаары холлубута ааспытын кэннэ эмээхсинэ «Кыыскын дьэдьэни таһыйаҥҥын алдьархай оҥордуҥ буолбат дуо? Буолар буолбутун кэннэ хайыахпытый? Истибэккин дуо, дьэдьэн биир кэм малдьаҕар ыҥырарын, киниэхэ бара сатыырын? Иирбитиҥ ааспыт буоллаҕына малдьаҕарга дьиэтигэр бараҥҥын буруйгун билинэн ааттаһан-көрдөһөн манна аҕал. Баҕар кыыспыт дьэдьэн кинини көрдөҕүнэ өйдөнөөрөй?» диэн сүгүн олордубат буолбута. Бэйэтэ даҕаны билигин ол курдук саныыра. Ууга түспүт киһи от сыыһыттан тутуһа сатыыр дииллэрин курдук, төһө да кини хамначчытыттан көрдөһүөн-ааттаһыан баҕарбатаҕын иһин, кыыһын дьэдьэни быыһыыр баҕата баһыйбыта. Малдьаҕар дьонун аахха киирэн сахалар ортолоругар баар үгэс быһыытынан, «Дьиэлээхтэр, кэпсээҥҥит, хайдах-туох олордугут?» аат эрэ харата саҥа аллайбыта. Туох кэпсээнэ биһиэкэлиэй, куһаҕантан ураты туох да суох. Оҕобутун Малдьаҕары туох куһаҕаны оҥорбутун иһин үүрэн ыыттыгыт? Малдьаҕар ийэтэ тойонун хомуруйан куолаһынан ыйыппыта. Соччо улахан туох да куһаҕаны оҥоруутун оҥорботоҕо буолан баран, ол кэмҥэ киҥим-наарым холло сылдьар буолан, ол киһит ханнаный, мин кинини көрдүү кэллим ээ. Эһигиттэн кэлиэҕиттэн тугу да саҥарбат, бэркэ санааргыыр быһыылааҕа, мэлдьи арбы-сарбы көрүҥнээх сылдьыбыта. Бэҕэһээ киэһэ оронугар сыппыта да, бу сарсыарда туран көрбүтүм ороно кураанах этэ. Биһиэхэ тугу да эппэккэ түүн ханна эрэ барбыт, Малдьаҕар ийэтэ кэпсээбитэ. Аҕаҕыт ханнаный? Бөтөөх дьиэлээх тойону сураспыта. Кини иһигэр санаабыта, Малдьаҕар, баҕар, аҕатыгар ханна барбытын эппитэ, биллэрбитэ буолуо. Ханна бараахтыай, тыаҕа, бу үрэхпит аттыгар баар кыра күөлгэ тууларын укпутун көрө барбыта. Сотору кэлэрэ буолуо. Эмээхсин үөлүллүбүт быччыыкылары кытта биир чөҥкөй быыппаҕа аҕалан ыалдьытын аһаппыта. Кини аһаан бүтэн эрдэҕинэ Малдьаҕар аҕата оҕонньор кэлбитэ. Киниттэн уолун туһунан сураһан Бөтөөх тугу да эбии истибэтэҕэ. Бу сарсыарда иһийэ тиийбэтэх буоллаҕына, ырааҕынан аймахтарбытыгар бу үрэх баһыгар тыаҕа олорооччуларга барбыта буолуо, онтун ураты ханна да барар сирэ суох, диэбитэ Малдьаҕар аҕата. Өскөтө ол киһигит көһүннэҕинэ, мин кинини ыҥыра кэлэ сылдьыбыппын бука диэн этээриҥ, дьэдьэн кинини ыҥыттарар. Мин кыыһырбычча ордук хоһу быһыыламмыппын уонна туттубуппун сүрэҕэр туппатын диэбитэ. Малдьаҕар дьоно этиэхпит дэһэ хаалбыттара. Малдьаҕары булан көрсүбэтэҕиттэн Бөтөөх санаата түһэн, мэктиэтигэр тутум намтаан, кута-сүрэ тостон, киэһэлик соҕус дьиэтигэр кэлбитэ. Эмээхсинэ хахыдах оронугар ытыы сытара. Ону көрөн Бөтөөх сык гына түспүтэ. Кыыспыт чэчэн туох эрэ буолбут дуу диэн кутталлаах санаа өйүгэр тырым гынан киирбитэ. Туох буолла, дьэдьэн? иһиллэр-иһиллибэттик ыйыппыта. Малдьаҕар сордоох кэлэн кыыспытын дьэдьэни кытта кэпсэтэ сатаан баран, икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолан ытыы-ытыы тыы диэки бара турбута. Кинини аара көрсүбэтиҥ дуо? Малдьаҕар кэлэ сырытта да. Кыыспыт Дьэдьэн кинини кытта тугу да кэпсэппэтэ дуо? Малдьаҕар кэпсэтэ сатаан кэбистэ да дьэдьэн өйдөнөрүн оннугар ордук айманар. Малдьаҕары киэр буол, миигин сиэри кэллиҥ дуо?» диэн биир кэм ыһыытыыр-хаһыытыыр. Айаҕалыы сатаан дьэдьэҥҥэ мин «Көрүүй, Малдьаҕар эйиэ кэллэ дии» дии сатаан кэбиспитим, истиэх эрэ быһыыта суох диэн хахытах эмээхсин баһын быһа илгистэ-илгистэ ытаабыта. Дьэдьэн сордоох туох иһин кинини билбэтэ, мин да тылбын истибэтэ. Аны ол сордоох бэйэтигэр тиийиниэҕэ. Малдьаҕар бэйэтинэн биһиэхэ кэлбитин ыытыа суох этиҥ, Бөтөөх эмээхсинин сэмэлээбитэ. Күүспүнэн мин кини тутуом дуо? Оҕолорбут дьоллорун сарбыйбыт, итинниккэр тиэрдитэлээбит эн бааргын, хахытах эмээхсин оҕонньорун сэмэлээбитэ. Малдьаҕар хайа диэки барбытай? Бөтөөх уолу батыһан барыахха айылаах сураспыта. Ол сордоох мээнэ соҕуруу диэки барбыта. Ханна тиийбитэ туох буолбута буолла, ону айбыт айыы тойон таҥара бэйэтэ билэр, диэн баран хахытах эмээхсин сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Хонон тураат, Бөтөөх отун кэбиһэ барарын оннугар Малдьаҕар дьонунаахха барбыта. «Малдьаҕар» диэбитинэн киирбитэ. «Бэҕэһээ түүн барыаҕыттан биллэ илик» дэһиспиттэрэ дьоно. «Бэҕэһээ мин манна кэлэ сырыттахпына биһиэхэ киирэ сылдьыбыт. Онон дьиэтигэр барбыта буолуо диэммин кэллим эбээт» диир Бөтөөх хомойбут куолаһынан. «Оччоҕо ол эһиэхэ сылдьан баран оҕобут ханна барбыт бэйэтэ буолла?» Бөтөөх итини истэн улаханнык санаарҕаабыта. Аны ол сордоох туох буолта буолла диэн куттана санаабыта. Итинник ыр санааҕа ылларан, үүтүн тохпут оҕо курдук сукуҥнаан дьиэтигэр төннүбүтэ. Дьэдьэн уонна малдьаҕар алдьархайдара барыта киниттэн. Дьиэтигэр сукуҥнаан аа-дьуо киирбитэ. «Хайа, били уол дьиэтигэр тиийбит дуо?» хахытах эмээхсин ыйыппыта. «Суох, дьонун аахха тиийбэтэх. Ханна барбытын дьоно билбэттэр. Бэҕэһээ манна кэлэ сылдьыбытын миигиттэн истэн бэркэ диэн дьиктиргээтилэр. Тоҕоноҕуҥ төһө да чугаһын иһин кыайан тырбаккын диэн нуучча өһүн хоһооно баарыныы, Бөтөөх Малдьаҕары дьиэтиттэн үүрбүтүн, кыыһын дьэдьэни таһыйан харааччы иирдибитин, төһө да кэмсиммитин иһин тугу гыныа баарай? Дьэдьэн иирэн олорорун таһынан, Малдьаҕар манна сылдьан баран, дьонун аахха тиийбэккэ сүппүтэ, ханна барбыта, туох буолбута биллибэтэ, барыта киниттэн төрүттээҕэ. Малдьаҕар дьонун аахха тиийбэтэҕин истэн, уйан сүрэхтээх хахыдах эмээхсин «Оо, алдьархай да буолар эбит» дии-дии ытаан барбыта. «Сордоох уолчаан куһаҕан буолбут буоллаҕа» Бөтөөх бэйэтэ да ыксаан сылдьар буолан туох да диэҕин тугу да гыныаҕын булбат. Бэйи, олус айманыма, дьоно этэллэринэн кыыллатар үрэҕин баһыгар ырааҕынан уруулара олороллор үһү. Баҕар Малдьаҕар кинилэргэ барбыта буолуо, диэн уоскута сатаабыта. Ол эрээри бэйэтэ да итини соччо итэҕэйбэт этэ. Икки-үс хонук ааспытын кэннэ Бөтөөх, санаата буолбакка, Малдьаҕар дьонун аахха билсэ бара сылдьыбыта. Суох, уол дьонун аахха биллибэтэх, сүппүтүн айыыта онон үһү. Итини хахыдахха кэпсээбитигэр эмээхсинэ төбөтүн икки ытыһынан хам туттан олорон, «Таайбыт да көрбүт да син биир, ол аата уол куһаҕан буолбут» диэбитэ. Куһаҕан буолбута буоллар биир эмэ тыаҕа сылдьааччылар таба хааман булуо этилэр, билиҥҥэ диэри оннугу көрдүм диир киһи сураҕа иһиллибэт буолбат дуо, Бөтөөх эмээхсинин уоскута сатыыр. Итинник алдьархайтан бу ыал олоҕо айгыраабыта. Малдьаҕардыын оттообут отторун бугулларын кыайан хомуйан кэбиспэтэҕэ, бугулунан ходуһаларыгар туран хаалбыттара. Бөтөөх эмээхсининээн икки ардыларыгар ар-бур саҥарсаллара, бэйэ-бэйэлэрин буруйдаһаллара. Улам-улам олохторо сатарыйан, баайдара-тотторо ыһыллан-тоҕуллан, сүтэн, симэлийэн барбыта. Кэрэ бэйэлээх, сааскы сардаана от сибэккитин курдук көрүҥнээх, буспут чэчэн курдук тэтэркэй имнэрдээх кыыстара дьэдьэн, дьүһүннүүн-бодолуун уларыйан, күнүстэри-түүннэри ыһыытаан-хаһыытаан, ытаан-соҥоон, иирэн кэбирэнэн тыа кыылын курдук хаайыллан олороро дьонун олохторун алдьаппыта. Дэлэҕэ даҕаны төрөппүт ийэтэ оҕом дьэдьэн сордоох бу курдук кэбилэнэн олоруон кэриэтэ өлбүтэ буоллар сынньаныа уонна биһигини сынньатыа этэ диэн тулуйумуна этээхтиирэ. Хахытах эмээхсин арыт ыксаан, оҕонньорун Малдьаҕар дьонугар уоллара хайдах буолбутун, ханна баарын ыйыттара ыытара. Малдьаҕар суоҕун курдук суоҕа. Кыыллатар үрэҕин баһыгар олорор урууларыттан Эркээнигэ киирэ сылдьыбыттарыгар Малдьаҕар кинилэргэ биллибэтэҕин эппиттэрэ. Икки эдэркээн бэйэлээх олорбут, орто дойдуга олохторун огдолуппут, дьоллорун алдьаппыт эн бааргын, хахытаха эмээхсин оҕонньорун күнүстэри-түүннэри сорун сордуура, санаатын харааһыннарара. Төһө да киһи олоҕор алдьархай ааҥнаабытын, сор-муҥ суоһаабытын иһин, күн-дьыл хардыыта тохтообот. Бэрт сотору күһүн, онтон тилэх баттаһа кыыдааннаах тымныы кыһын тиийэн кэлбитэ. Бөтөөхтөр сүөһүлэрэ аны мэччирэҥҥэ барбат, тэлгэһэлэриттэн тахсыбат буолбуттара, хотоҥҥо туран аһыыр кэмнэрэ кэлбитэ. Бөтөөх кыыһын дьэдьэни таһыйан иирдибититтэн, өйө-санаата төһө да алдьанан сырыттар, быйыл кыһын сүөһүлэрин аһатан кыстатар ото тиийбэтин өйдүүрэ. Онтон күһэллэн, күһүн эт тоҥор буолуута хас да ынаҕын кунанын өлөртөөбүтэ. Ол эрээри кини харам санаата баһыйан үгүс сүөһүтүн өлөртөөбөтөҕө. Иккиэйэх бэйэлэрэ оҥойор айахтарыгар төһө сүөһү этин сиэхтэрэ баарай? Онтун сабыдыалыгар сааһыары ото баранан сүөһүлэрин аһатар туга да суох буолбута. Сүөһүлэрэ хотонноругар аччык тураллара, маҥыраһаллара. Аччык турар ынахтар күкүрдэрин маһын салыы кирэ сатыыллара. Саас чалбах тахсыыта үгүс ынаҕа кыайан турбат буолбута. Сутаабыт ынахтар төрүүр кэмнэригэр тиийбэккэ, ньирэйдэрин түһэртииллэрэ. Сорох ынахтар төһө да кэмнэригэр төрөөбүттэрин иһин, үүттэрэ суох буолан ньирэйдэрэ хоргуйан өлөллөрө. Хонууга күөх от бытыгырыыр кэмигэр бөтөөхтөр сүөһүлэрин өлүктэрин тыаҕа соһуталыыллара. Ол курдук урукку баайдара үүт үллүбүт үрүмэтин тэспит курдук симэлийэн хаалбыта. Бөтөөх соҕотоҕун оттоон, кэлэр дьылга сүөһүлэрин кыстатар отун кыайан оттуо суох. Онтон күһэллэн чугас олорор баҕарах ыалларыттан хамначчыт кэпсэтэ сатаабыта да булбатаҕа. Айаҕалыы сатаан, кини урут Малдьаҕарга төлүүр хамнаһыттан икки бүк элбэҕи биэрэ сатаабыта да ким даҕаны бу нууччалар кэлбит аймалҕаннаах кэмнэригэр сөбүлэспэтэҕэ. Бөтөөх Туймаада ыалларыгар киирэн кэпсэтэн көрбүтэ. Ол дьон улаханнык айманан олороллоро. Оннооҕу ыаллар кэпсээннэринэн, Чукка хонуутугар кэлэн олохсуйбут остуруогу туттубут нууччалары кыргаары Чааллаайы Баатыр былырыын күһүөрү соҕус элбэх бөтөстөрдөөх хаста да кыдыйтаары киирэн көрбүттэр да, нууччалар уотунан уһуурар көҥдөй тимир сааларынан остуруоктарыгар чугаһаппатахтар. Хас да бөтөһү өлөртөөбүттэр уонна бааһырдыбыттар. Нууччалар остуруок диэн ааттаан күрүөлэммиттэрин сахалар ох саалара кыайан хоппотох. Кинилэр иһирдьэ хорҕойон олорон оҥостубут кыракый чуолҕанынан тимир сааларын уоһун эрэ быктаран олорон ытыалыыллар үһү. Кэлин тиһэҕэр тиийэн Чааллаайы Баатыр нууччалар хаххаланан олорор остуруоктарын маһын уоттуурга быһаарыммыт. Бэрт үгүс туоһу хастааннар остуруок мас күрүөтүгэр ууран уматаары хаста да киирэн көрбүттэр да, нууччалар кинилэри эмиэ букатын чугаһаппатахтар. Онтон абаран Чааллаайы үһүс ньыманы, нууччалары остуруоктарыгар хаайан хоргутан өлөртүүргэ быһаарыммыт. Ол курдук ааспыт кыһын устата Чааллаайы бөҕөстөрө нууччалар остуруоктарын төгүрүччү манаабыттар. Биир да киһини остуруоктарын иһиттэн таһаарбатахтар. Биир-икки киһи чугастааҕы ыаллартан ас ылаары таҕыстахтарына, саха бөтөстөрө кинилэри түҥнэритэ ытыалаан кэбиһэр буолбуттар. Тиһэҕэр тиийэн кулун тутар ый бүтүүтэ нууччалар кириэппэстэриттэн биир киһи үрүҥ таҥаһынан далбаатыы-далбаатыы тахсыбыт. Ол киһи саата да, туга да суоҕун көрөннөр, бөтөстөр чугаһатан баран саба сырсан киирэннэр тутан ылбыттар. Онтулара били үс сыллааҕы кыһын Туймаадаҕа Тыгын Дархаҥҥа кыстаан барбыттартан биирдэстэрэ эбит. Кини ханнык эмэтик да буоллар, сахалыы син кэпсэтэр буола үөрэммит этэ. «Миигин Тыгын Дарханы кытта көрүһүннэриҥ» диэбит. Чааллаайы бөтөстөрө тойонноругар ол киһини илдьибиттэр. Остуруоктан тахсыбыт нуучча киһитэ аас буолан дьэҥкирэн хаалбыт этэ. Чааллаайы ону аҕатыгар Тыгын Дархаҥҥа илтэрбит. Ол кэмҥэ улаханнык ыалдьан сытар Тыгын Дархан нуучча киһитин кэпсээнин истибит. Остуруокка олорор отучча киһи кыһын ортотуттан аһыыр астара баранан, сааларын тирии быаларын оргутан сиэбиттэр. Онтон кэтэ сылдьар саппыкы диэн атахтарын таҥаһын оһун кырбаан оргутан сиэн бүтэрбиттэр. Үгүс киһилэрэ кыайан хамсаабат уонна турбат буолбуттар, бары дьэҥкэрбиттэр. Онтон кини ыксаан остуруоктан тахсыбыт. Тыгын Дархан итини истэн урааҥхай сахалар кырдьаҕастарын ыҥыттарбыт уонна кинилэри кытта кэпсэтэн баран уолугар Чааллаайы Баатырга «Бу булбут нууччалар улахан төрүттээх дьон эбиттэр. Өскөтө биһиги кинилэри остуруоктарыгар хаайталаан өлөртөөтөхпүтүнэ атыттар кэлиэхтэрэ уонна өлөртөөбүт дьоммут иэстэбилин урааҥхай сахалары кыргыахтара. Оннук буолбатын туһугар баспытын бэринэрбитин биллэриэххэ уонна аас буолан олорооччуларга аста киллэртэриэххэ» диэн эппит. Ити курдук Тыгын Дархан өлүөн иннинэ кэлбит нууччаларга урааҥхай сахалары бас бэриннэрбитэ, ас киллэттэрэн, хоргуйан өлөөрү олороллорун өрүһүттэрбитэ. Историяҕа биллэринэн, Туймаада сахаларыттан Петр Бекетов сотник хаһаактарга 1633 сыллааҕы сайын ясак хомуйар испииһэги оҥорбуттара. Дьиктиргиэх иһин ол испииһэктэригэр Тыгын Дархан аата ахтыллыбатах. Онон буоллаҕына Тыгын Дархан өлбүт эбэтэр Туймаадаттан ханна эрэ баран суоҕа дуу? Иван Георгиевич Березкин хомуйбут үһүйээнинэн Тыгын Дархан Туймаадаҕа өлбүт. Кини өлүгүн Сайсары булгунньаҕар нууччалартан кистээн көмпүттэр диэбиттэрэ. Чэ ити буоллун, били мыраан үрдүгэр олохтоох Дьэдьэн диэн кыыһа иирбит бөтөөхтөр тустарынан салгыы кэпсээтэххэ маннык. Хаайан олордор ампаардарын иһин уонна кыыһын ийэтэ Хахыдах эмээхсин сайын да буоллун, кыһын да буоллун ыйга биирдэ ыраастыыра. Саҥа оту тэлгэтэрэ, сууйара, сууннарара, бытын былахытын ыраастыыра. Кыһыҥҥы тымныыга кыыс таҥаһын тоҥороро, сайын сул дүлүҥҥэ ууран сүллүгэһинэн эллиирэ. Оһох күлүн солохтоон дьэдьэн уһун суһуоҕун сууйара-тарыыра, оччоҕо кыыһа эрэйдээх икки мин хаана тэтэрбит курдук буолара. Оттон урукку көрүҥүн чөлүгэр түспүт диэҕи хараҕа уруккутун курдук сылаас уота суоҕа, мээнэнэн тымныыннан көрүтэлиирэ. Санаарҕааһын киһини игиитээҕэр сытыытык аалар диэн кырдьаҕастар этэллэрин курдук, кыыстара иириэҕиттэн бөтөөхтөр санаарҕааһыҥҥа ылларан, эмискэ улаханнык кырдьыбыттара, мөлтөөбүттэрэ, дьүдэйбиттэрэ. Дьэдьэннэри иирбитин хотоннорун үгэҕэр хаайан олордохторун үһүс сайыныгар бөтөөхтөр эмиэ уруккуларын курдук икки-үс ынахтаах эрэ хаалбыттара. Малдьаҕар тапталлааҕа дьэдьэн харааччы иирэн олорорун көрөн, барыаҕыттан ууга тааһы бырахпыттыы сүппүтэ. Ол да үрдүнэн дьэдьэн сотору-сотору биир кэм «Малдьаҕар ханнаный? Малдьаҕар ыҥырыҥ! Малдьаҕар тоҕо миэхэ кэлбэтий?» диэн айдаарара. Ийэтиттэн ураты киһини кими да дьэдьэн билбэт, бэйэтигэр чугаһаппат этэ. Биирдэ эмэ аҕата бөтөөх киниэхэ чугаһаатаҕына «Кэр буол, миигин сиэри кэллиҥ дуо?» дии-дии айманара, ыһыытыыра-хаһыытыыра. Ити курдук дьэдьэн иирбитэ үс сыла туолара чугаһаабыта. Аны кини ийэтин көрдөрөрө биир кэм «Күн баар дуо? Тоҕо мин күнү көрбөппүнүй?» диэн ыйытар буолбута. «Тоойуом, дьэдьэн, күн ханна барыаҕай баар, эн олорор сиргиттэн эрэ көстүбэт» диэн ийэтэ кыыһыгар өйдөтө сатыыра. «Мин күнү көрүөхпүн баҕарабын, күн тахсарын уонна киирэрин көрүөхпүн баҕарабын», хайдах эрэ өйдөммүт курдук этэрэ. «Тоойуом, дьэдьэн, аҕаҕар этиэм, кини эйиэхэ күн тахсарын уонна киирэрин көрдөрүө» диэбитэ ийэтэ. Дьэдьэн хотон үгэҕэр олорорун устата хайдах да күнү көрөр кыаҕа суоҕа. Эгэ кэлэн күн тахсарын уонна киирэрин хайдах көрүө баарай? Кыһыннары-сайыннары манна биир кэм борук-сорук. Ийэтэ сордоох төһө да кыыһын дьэдьэни аһыммытын үрдүнэн, таһырдьа таһааран күнү көрдөрүөн, ыраас салгынынан тыыннарыан баҕарбытын иһин, куотан хаалыа диэн куттанара. Саатар малдьаҕар баара буоллар, киниэхэ дьэдьэни туттаран таһааттарыа, күнү көрдөрүө, ыраас салгыҥҥа сырытыннарыа этэ. Малдьаҕар аны хантан кэлэн көстүө баарай, сүппүтэ үһүс сыла буолан эрэрэ. Тоойуом, олус айманыма, аҕаҕар этэммин эйигин таһырдьа таһааттарыам, күнү көрдөрүөм. Дьэдьэн ийэтин этиитигэр тугу да хардарбатаҕа, дьүлэй киһи курдук кулгааҕын таһынан аһарбыта. Кыыспыт күнү көрүөн баҕарар, саатар биирдэ эмэ кинини таһырдьа таһаараҥҥын күнү көрдөрбөккүн ээ, Хахыдах оҕонньоругар бөтөөххө эппитэ. Бөтөөх кыыһын хаайан олорор ампаарын аһан, дьэдьэни таһааран күнү көрдөрөөрү киирбитин туох иһин ампаарыгар чугаһаппатаҕа. «Киэр буол, миигин сиэри киирдиҥ дуо?» диэн эмиэ аймаммытынан барбыта. Таһааран күнү көрдөрөөрү киирдим дии, өйдөтө сатаан кэбиспитэ да, иирээки кыыһа истиэх эрэ быһыыта суоҕа. Дьэдьэн эрэйдээх итинник кэбилэммитигэр бэйэтин буруйдааҕынан ааҕынан, мас бэлэмнээн, хотонун үрдүгэр иккис ампаары туппута. Онно ийэтэ дьэдьэни хас сарсыарда аайы хотон үгэҕинээҕи ампаарыттан таһааран күнүс олордор буолбута. Дьэдьэн хайдах эрэ үөрбүт курдук сирэйэ сырдаабыта, бэрт улгумнук тахсара. Киэһэ күн киириитэ ийэтэ тахсан дьэдьэни түһэрэрэ, үгэхтээҕи ампаарыгар киллэрэрэ. Ону кыыс утарсыбат этэ. Ити курдук уонча хонук ааспыта. Тоойуом, дьэдьэн, күн киирдэ түһүөх. Бу түүн манна хонуом, сарсыарда күн тахсарын көрүөхпүн баҕарабын, диэн ийэтиттэн көрдөспүтэ. Тоойуом, түүн халлаан сөрүүдүйэр тоҥуоҥ. Суорҕаҥна таһааран кулу, кыыһа өйдөммүт курдук көрдөспүтэ. Ийэтэ кини көрдөһүүтүн быһа гыныа баара дуо, хотоннооҕу дьэдьэн ампаарыттан суорҕан таһааран биэрбитэ. Ити курдук дьэдьэн ол түүн хотон үрдүнээҕи ампаарыттан түспэтэҕэ, онно хоно хаалбыта. Хахыдах эмээхсин дьиэтигэр киирэн оҕонньоругар үөрбүт куолаһынан «Дьэдьэн бу түүн хотон үрдүнээҕи ампаарыгар көрдөһөн хоно хаалла», Хахыдах эмээхсин оҕонньоругар үөрүүтүн үллэстэн кэпсээбитэ. «Хайдаҕый, өйдөнүөх курдук дуо?» «Хайдах эрэ өйдөнүөх курдук буолбут, суорҕаммын таһааран кулуу» диэн киһилии көрдөстө. Бөтөөхтөр ол түүн санаалара чэпчээн хоммуттара. Хахыдах эмээхсин сарсыарда эрдэ соҕус туран, ынахтарын ыы тахсыан иннинэ, дьэдьэн бөөлүүн хотон үрдүгэр хайдах хоммутун билсэ тахсыбыта. Дьиктиргиэн, соһуйуон иһин кыыһа дьэдьэн ампаара иччитэх турара. Хахыдах эмээхсин эмискэ өйдүү биэрдэ. Бэҕэһээ киэһэ били кыыстара Малдьаҕар уоллуун киирэннэр бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэллэрин, кэргэннии буолуохтарын баҕаралларын эппиттэрэ үс төгүрүк сыла туолбут киэһэтэ эбит. Хахыдах эмээхсин дьэдьэн сүппүтүн оҕонньоругар киирэн эттэ. Бөтөөх сып-сап таҥна охсоот, ол күнү быһа дьиэлэрин чугаһынааҕы тыаны кэрийэн дьэдьэни көрдөөбүтэ да булбатаҕа. Баҕарах уонна Туймаада ыалларыгар баҕар киирбитэ буолаарай диэн ол ыаллартан кыыһын сураһа сатаабыта да, ким да көрбөтөх, билбэт буолан биэрбиттэрэ. Дьиэтин чугаһынааҕы тыаны үс күн устата тура кэрийбитэ да, кыыһын булбатаҕа. Баҕар кыыспыт Малдьаҕары көрдүү уол дьонугар барбыта буолаарай дии санаан, онно бара сылдьыбыта да, кыыһа суоҕа. Ити курдук дьэдьэн халлааҥҥа көппүтэ, сирдээн да тимирбитэ биллибэккэ, сүтэн хаалбыта. Кыыс сүппүтэ уонча хонук буолбутун кэннэ, сарсыарда ийэтэ Хахыдах эмээхсин, ынахтарын ыы хотоннорун кэннинээҕи далларыгар сырыттаҕына, Туймаада хочотун диэкиттэн кыра от-мас сэбирдэҕин эрэ хамсатар тыал туох эрэ куһаҕан сыта хаалбыта. Ааспыт кыһын мыраан аннынааҕы элгээн хойуоран, балыга өлбүтүн туһунан истэрэ. Бу тыал элгээҥҥэ балыктар сытыйбыт сыттарын таһаарара буолуо дии санаан, соччо суолтаны биэрбэтэҕэ, оҕонньоругар эппэтэҕэ. Нөҥүө сарсыардатыгар төһө да тыала суоҕун иһин дал кэнниттэн куһаҕан сыт кэлэрэ ордук хойдубута. Хахыдах эмээхсин ынахтарын ыан киирэн баран оҕонньоругар ол туһунан кэпсээбитэ. «Элгээн өлбүт балыктарын сытыган сыта кэлэрэ буолуо» диэбитэ оҕонньоро. «Суох, далбыт кэнниттэн бэрт чугастан ол сыт кэлэр курдук. Тахсан көрүөх, баҕар били дьэдьэммит сордоох ол-бу буолан сытара буолаарай?» Хахыдах эмээхсин оҕонньорун ыҥырбыта. «Туох эрэ солуута суох этэҕин да, чэ, санааҕа баран көрүөх» диэн Бөтөөх сөбүлэспитэ. Хотоннорун кэннинээҕи далтан тахсан сүүс хаамыы курдук Туймаада хочотун диэки бардылар. Куһаҕан сыт ол диэкиттэн ордук биллэрэ. Мыраан хааһыгар чугаһаан иһэннэр, кыра соҕус хотоол ырааһыйа кытыытыгар мас төрдүгэр суһуоҕунан хабарҕатын эринэн өлбүт дьэдьэн сытара. Киһи чугаһаабат буолбут этэ. Сытар сириттэн ыраах ханна да илдьэр, хамсатар кыахтара суоҕа. Төһө да күһүөрү сайынын иһин дьэдьэн өлүгэ ымыйбыт, ол иһин аҕата хотоол ортотугар иин хаһан, муннун-уоһун инчэҕэй куобах тириитинэн саба баанан, кыыһын өлүгүн көтөҕөн онно түһэрэн көмпүтэ. Хотоол ортотугар дьэдьэн өлүгүн көмөн бараннар, дьиэлэригэр төннөн иһэн Хахыдах эмээхсин хараҕын уутун сотто-сотто: «Дьэдьэммит эрэйдээх өлүгүн буламмыт, хата ийэ буоругар уурдубут. Оттон кини тапталлааҕа малдьаҕар өлүгэ ханна сытыйбытын, уҥуоҕун суор тураах ханна тоҥсуйбутун ким билиэ баарай?» диэбитэ. Онтон Малдьаҕар, инчэҕэй тирбэҕэ быстыбат дииллэрин курдук, өлбөтөҕө, суор тураах аһылыга буолбатаҕа. Тапталлааҕын, кэрэ бэйэлээх дьэдьэнэ, маска уймаммат буола иирэн кэбилэнэн олорорун көрөн, саҥарар саҥатын истэн, хараҕа хараҥаран, сүрэҕэ агдатын иһиттэн тахсыах хайылаах тэбиэлээн, долгуйан, күөмэйигэр ап-аһыы туох эрэ бүөлүү туран, Тыына хаайтара сыспытыттан ыксаан, хотонтон сүүрэн тахсыбыта уонна тохтообокко, Хахыдах эмээхсин ыҥырарын да истибэккэ, тыа диэки сүүрбүтэ. Биир кэм «Сэгэрим, дьэдьэним, сэгэрим ити айылаах буолтун кэннэ мин да тыыннаах буоламмын аны туох дьолун көрүөхпүтүй?» дии саныы испитэ. Бөтөөхтөр балаҕаннарыттан ыраатан баран арыый тыына кэҥээбитэ, түргэнник сүүрбүтүттэн бэлэһэ аһыйара. Сылбах үрдүгэр атаҕын сынньатаары олорбута. Били элгээн аттыттан оту мунньан уонна бугуллаан бүтэрэн, дьэдьэнниин дьиэ чугаһынааҕы хотоол ырааһый аттыгар олорон, бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэллэрин кэпсэппиттэрэ, холбоһон бииргэ олоруох буолбуттара. Ол туһунан дьэдьэн дьиэтигэр киирэн аҕатыгар эппитигэр, аҕата маҥнай кинини хатыс быанан курбуһуннартаабытын, онтон кини дьиэттэн куоппутун кэннэ дьэдьэни таһыйан, ыһыытатан, ытатан, өйүн сүтэттэрбитин, харааччы иирдибитин барытын эргитэ саныы олорбута. Билигин аны мин өйүм хамсаары гынна. Инники өттүгэр хайдах олорор дуу, туох буолар дуу сордоохпунуй дии-дии малдьаҕар хараҕын уутун кыамматаҕа, ытаан киирэн барбыта. Онтон сылтаан уол өр соҕус ханна да барыан, тугу да гыныан булумуна, ойуур устун мээнэ хаама сылдьыбыта. Күн ортотун саҕана сылайан, аччыктаан итииргээбитэ. Отонноон уонна дөлүһүөннээн сиэбитэ. Сыгынах үрдүгэр олорбута. Ол олорон эмиэ олорбут олоҕун эргитэ санаабыта. Орто дойдуга баара-суоҕа 22 эрэ сыл олордум. Ол устатын тухары дьэдьэни кытта мыраан үрдүгэр ырааһыйаҕа тахсан олорбуппуттан ордук миэхэ дьоллоохпун диир күнүм суоҕа дии санаабыта. Инники өттүбүтүгэр дьоллоохтук олоруохпут диэн үөрэн-көтөн киирбиппит. Ыраас чэмэлкэй күммүтүн дьэдьэн аҕата хара былыт курдук саппыта. Тапталлаахпын дьэдьэни итинник айылаахха тириэрдибит. Билигин мин инникитэ суох, бу орто дойдуга олороммун даҕаны диэн санаан ылбыта. Ол эрээри мындыр өйдөөх-санаалаах хахыдах эмээхсин Өлбүт киһи төһө да аһыйыылааҕын иһин биир иҥэ киирсибэккин диэн мэлдьи этэрэ. Дьэдьэним иирбит буоллаҕына мин эмиэ иириэм дуо? Саҥардыы олоҕу олорон эрэбин, олохпун сарбыйарым сүрэ бэрт. Ол эрээри манна, Туймаада хочотун чугаһыгар да, Эркээнигэ да олорорум тухары дьэдьэним мин өйбүттэн-санаабыттан арахсыа тахсыа суоҕа. Ханна эрэ быдан ыраах сиргэ барыахха диэн санаа өйүгэр көтөн түспүтэ. Нууччалар кэлэн олохсуйан эрэр Туймаадаларыттан куоппут курдук Кыыллатар үрэҕин баһыгар Сиинэ өрүһүн түҥкэтэх тыатын түбэтин диэки бара турбута. Ол түүнү быһа хааман, аччыктаатаҕына отонноон уонна сугуннаан сии-сии, тыымпалартан уу иһэн утаҕын ханнара-ханнара баран, иккис күнүгэр сис тыа ортотугар олорор биир ыалы таба хаампыта. Туох да кэпсэтиитэ суох балаҕаннарыгар киирэн, тэллэҕэ суох адарай мас ороҥҥо тиэрэ түһээт, муннун тыаһа хаһыҥыраан утуйан хаалбыта. Төһө өр онно утуйбутун малдьаҕар бэйэтэ да билбэт этэ. Ким эрэ кини сытар оронугар тайах тириитин ууран тэллэхтээбит, баһыгар халаабыска хааламмыт тайах түүтүн ууран сыттыктаабыт. Малдьаҕар уһуктан кэлбитэ. Хайыы, уһугуннуҥ дуу, уһуннук да утуйдуҥ, быһыыта бэрт ыраах сиртэн улаханнык сылайан, уһуннук утуйбакка хааман кэлбиккин быһыылаах. Ити хантан кэллиҥ? Дьиэлээх эмээхсин бэрт наҕыллык ыйыппыта. Үс түүн утуйбатаҕым, төһө өр утуйдум диэн малдьаҕар ыйыппыта. Иллэрээ күн киэһэлик киирэҥҥин сыппытыҥ уонна бу уһугуннуҥ, хата аччыктаатаҕыҥ буолуо, тур аһаа дии-дии дьиэлээх эмээхсин остуолугар эмиис баҕайы тайах этин буһарбытын аҕалан уурбута уонна биир обургу соҕус чөҥкөйгө тайах этин буһарбыт миинин туруорбута. Малдьаҕар улаханнык аччыктаабытын дьэ өйдөөбүтэ. Бэрт түргэнник туран илиитин уонна сирэйин сууна охсон тайах этин сиэн тиниктэһэн барбыта. Ол күнтэн ыла Малдьаҕар бу ыалга айаҕар аһаталларыгар, санныгар таҥыннаралларыгар отторун оттоһон, мастарын мастаһан, кинилэри кытта бииргэ бултаһан барбыта. «Хантан кэллиҥ?» дьиэлээхтэр сураспыттара. «Туймаада хочотуттан» диэн хоруйдаабыта. Онтон дьиэлээхтэр Туймаада хочотугар кэлбит нууччалар онно олорор дьонтон дьаһаах түһэрэн киис тириилэрин хомуйалларыттан бэрт үгүс киһи тыаҕа атах мээнэ куоппуттара, бу уол эмиэ ол дьон курдук куотан кэллэҕэ диэн киниттэн үгүһү ыйыта-сураһа барбатахтара. Малдьаҕар төһө да Туймаада хочотуттан ыраах олорбутун иһин, өйүттэн-санаатыттан тапталлааҕа дьэдьэн тахсыбат этэ. Дьэдьэн иирэн олорорун көрбүтүттэн ыла кини манна кэлэн үс сыл олордо. Үс сыла туолар түүнүгэр Малдьаҕар дьэдьэнин ахтыыта тулутумуна, кини хайдах буолбутун билсиһэ, олорор ыалыгар тугу да эппэккэ, түүн туран Туймаада хочотун диэки бара турбута. Эмиэ хара тыанан, түҥ ойуурдарынан баран, олорор ыалыттан тахсыаҕыттан иккис түүнүн сарсыардатыгар күн тахса илигинэ бөтөөхтөр балаҕаннарын аттыгар кэлбитэ. Малдьаҕар ааспыт үс сыл устатыгар өйүттэн-санаатыттан тахсыбатах, аллараа элгээн аттыттан дьэдьэнниин олорбут, кэпсэппит хотооллоругар бэркэ долгуйан чугаһаабыта. Дьиктиргиэн иһин хотоол ортотугар киһини көмпүт буордарын курдук саҥа буор томтойо сытара. Малдьаҕар ону көрөн олус соһуйбута уонна дьиктиргээбитэ. Тугу манна аҕалан көмпүттэрий? Хаарыаннаах да үчүгэй күөх хотоолу алдьаппыттар дии санаабыта. Туохтан эрэ өлбүт сүөһүлэрин көмпүттэрэ буолуо диэн санаан кини өйүгэр охсуллан ааста. Тэһийэн-тулуйан бу хотоолго төһө да ахтан кэлбитин иһин өр буолбатаҕа, аргыый аҕай бөтөөхтөр дьиэлэрин диэки барбыта. Хотон кэннинээҕи далларыгар кэлбитэ, далга үс-түөрт ынах кэбинэн сыҥаахтара онньоҥнуу сыталлара. Уостартан дьэп-дьэҥкир сырааннара онньуйан сиргэ тохтоллоро. Ити аата дьэдьэн ийэтэ хахытах эмээхсин ынахтарын ыы тура илигэ. Малдьаҕар дал күрүөтүн маһын үрдүгэр ыттан олорбута. Тоҕо сүөһүлэрэ баччаҕайаҕай, атын сүөһүлэрин ханна хаайалларый? дии санаан ол-бу диэки көрүтэлээбитэ да, атын сүөһүлэр көстүбэт этилэр. Күһүҥҥү күн кылайа тахсыбыта, мастар төбөлөрүн кыһыл көмүһүнэн дуйдаабыта. Дьэдьэн ийэтэ сотору ынахтарын ыыта аҕыстар, далга киирдэҕинэ мин киниттэн тапталлааҕым туһунан ыйытыам этэ диэн иһигэр саныы олорбута. Баҕар кини иирбитэ иирбитинэн олорор буоллаҕына, хотоннорун үгэҕиттэн киһи саҥарарын дуу, ыһыытыырын-хаһыытыырын дуу истээри иһиллии сатаата да туох да иһиллибэт этэ. Арааһа дьэдьэн өйдөммүт, үтүөрбүт уруккутун курдук буолбут диэн Малдьаҕар иһигэр үөрэ санаата. Дьэдьэн үтүөрбүт өйдөммүт буоллаҕына, аҕата уонна ийэтэ миэхэ кэргэн биэрэллэрин сөбүлээтэхтэринэ, мин манна эмиэ уруккум курдук олоруом, ыҥырбатахтарына дьэдьэммин илдьэ дьонум аахха Эркээнигэ барыахпыт. Маҥнай утаа дьонум ааҕа кытта бииргэ олоруохпут, онтон биир таптаабыт сирбитигэр балаҕан туттуом, онно олоруохпут. Ити курдук Малдьаҕар инники олоҕун туһунан саныы олордоҕуна, мыраан тыатын үрдүнэн күн күөгэйэ устубута. Бөтөөхтөр балаҕаннарын аана аһыллара, сабыллара. Онтон утаа соҕус буолан баран, ааспыт үс сыл иһигэр улаханнык кырдьыбыт, баттаҕа маҥхайбыт дьэдьэн ийэтэ Хахыдах эмээхсин ынахтарын ыыр ыаҕайалаах уонна талах олоппос тутуурдаах далга киирбитэ. Ынахтар кини киирбитин кэтэспит курдук бары турбуттара. Малдьаҕар, дьэдьэн ийэтин көрөөт, дал күрүөтүн үрдүттэн ойон түспүтэ. Хахатах эмээхсин соһуйан уонна өмүрэн туос ыаҕайатын олоппоһун сиргэ ыһыктан кэбиспитэ. «Оо, бу тугуй, айыы даҕаны, илэ дуу туох дуу?» дии-дии өрө татыгыраабыта. «Илэ, эмээхсиэн, илэ, мин кэллим, малдьаҕарбын». «Малдьаҕарбын даа, өлбөтөҕүҥ дуо?» «Суох, өлбөтөҕүм, тыыннаахпын». «Ханна сылдьан сүтэн бараҥҥын кэллиҥ?» Ыраахтан, бэрт ыраах баран олорон бараммын кэллим. «Туох аанньан истээри уонна көрөөрү кэлээхтээтиҥ буолла?» диидэ эмээхсин хараҕын уутун соттубута. Ону истэн Малдьаҕар сык гына түспүтэ. «Дьэдьэн, кини ханнаный, туох буолла?» куттаммыт куолаһынан ыйыппыта. «Туох буолла, дьэдьэн ханнаный диэн ыйытаахтыыгын. Үс кыһыннаах сайыны быһа иирэн олорон баран хайдах эрэ өйдөммүт курдук буолан, күн тахсарын уонна киирэрин көрүөхпүн баҕарабын» диэн көрдөспүтэ. Аҕата биһиги ону истэн үөрбүппүт, оҕобут өйдөнөөрү гынна дуу, хайдах дуу дии санаатыбыт. Аҕата хотоммут үрдүгэр киниэхэ анал саҥа ампаары тутан онно таһааран олордубуппут. Үөрбүт-сэргээбит курдук буолбута. Аҕыйах хонон баран дьэдьэн миигиттэн көрдөспүтүн иһин кинини аһынаммын ол түүн онно хонноро хаалларбытым. Дьэ ол кэннэ Малдьаҕар туох буолбутун истэ охсоору ыйыппыта. Туох буолла диэн ыйытаахтыыгын. Сарсыарда тураммын хотон үрдүгэр ыттан көрбүтүм, дьэдьэн ампаарыттан тахсан барбыт этэ. Хайдах тахсыбытын уонна ханна барбытын ким билиэ баарай дии-дии хахытах эмээхсин ытаан барбыта. Ол курдук дьэдьэн сүтэн хаалбыта дуо? Малдьаҕар ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. Сүтэн сэгэриэм, сүтэн. Чугаһынан ырааҕынан хас да күн устата аҕата көрдүү сатаабыта да булбатаҕа. Айаҕалыы сатаан баҕарах уонна Туймаада ыалларыттан дьэдьэни сураһа сатаабыта. Ким да көрбөтөх этэ. Онтон ыксаан Эркээнитээҕи кыыллатар үрэҕэр олорор эн дьоҥҥор эмиэ баран сураһа сатаабыта. Онно да суох этэ. Ол курдук дьэдьэммит халлааннаан да көппүтүн, сирдээн да тимирбитин билиминэ уонча хоммуппут. Дьэ онтон Малдьаҕар иһиллэр-иһиллибэттик сибигинэйэн ыйытта. Биир сарсыарда мин бу далбар ынахтарбын ыы киирбитим. Туймаада хочотун диэкиттэн барбах оту-маһы хамсатар тыаллааҕа. Ол тыалтан куһаҕан сыт аҕалара. Ааспыт кыһын алларааҥҥы элгээҥҥэ өлбүт балыктар сытыган сыттарын тыал аҕалара буолуо диэммин кыһамматаҕым. Иккис сарсыардабар эмиэ ынахтарбыныы киирбитим, тыала суох чуумпу сарсыарда этэ. Далбыт кэнниттэн куһаҕан сыт ордук аҥылыйара, ону оҕонньорбор киирэммин кэпсээбитим. Далбыт кэтэҕин тахсан көрүөх диэммин тахсыбыппыт, ымыйбыт сыт кэлэрин хоту барбыппыт. Мыраан хааһын чугаһыгар кыракый ырааһыйаҕа чугаһаабыппыт. Көрбүппүт, ырааһыйа кытыытынааҕы мас анныгар дьэдьэн өлүгэ сытара. Сытар сириттэн киһи ханна да илдьибэт буола ымыйбыт этэ. Хайыахпытый, аҕата хотоҕол ортотугар иин хаһан онно түһэрэн көмпүппүт, дии-дии хахыдах эмээхсин хараҕын уутун соттубута. Хайдах уонна туохтан өлбүтүй? Быһыыта эрэйдээхпит ол мас төрдүгэр олорон, суһуоҕунан хабарҕатын бобо эринэн, тыынын хаайан Суһуоҕа моонньугар эриллэ сылдьара, дии-дии хахыдах эмээхсин хараҕын уутун соттубута. Хаһан ити буолбутай? Малдьаҕар титирэстээбит куолаһынан ыйыппыта. Ийэ буорун булларбыппыт бүгүн үһүс күнэ, диэн баран хахыдах эмээхсин эмиэ ытаан барбыта. Оо, Малдьаҕар саҥа аллайбыта, ити ырааһыйаҕа кинини көмпүт эбиккит дии, диэн ботугураабыта. Эн, эн онно сырыттыҥ, көрдүҥ дуо? Сылдьыбытым. Ити кини биһиги, били айдаан тахсыан иннинэ, ити хотоол ырааһыйатын аттыгар, мас төрдүгэр олороммут кэпсэппиппит оо диэн баран малдьаҕар хараҕын уутун соттубута. Ону кэриэстээн, онно баран дии-дии икки тыһынан сирэйин саба туттан туран, охтуох хайалаах иэҕэҥнии-иэҕэҥнии ытаабыта. Хайдах курдук кини биһи дьоллоохтук олоруохпутуй, Хайдахтаах кини биһикки онно олорон инники кэскилбитин кэпсэппиппитин кэриэстиириттэн, онно, онно тиийэн, дууһатын сарбыйаахтаабыта буолуой, кини биһиги бэйэ-бэйэбитин таптаһарбыт күүһэ онно тириэртэҕэ. Төһө эрэ ол тыыным быһыан иннинэ миигин ахтан ыҥыраахтаабыта буолла, диэт Малдьаҕар эмискэ хараҕын уутун сотто-сотто дал күрүөтүн үрдүнэн ойон дьэдьэн өлүгэ көмүллүбүт ырааһыйатын диэки сүүрэр-хаамар икки ардыгар бара турбута. Хахыдах эмээхсин сордооххо кыыһын дьэдьэн аһыытыгар эбии ити Малдьаҕар кэп туонуута кинилэри буруйдааһына сүгэн чоҕунан сүүскэ охсуталыырын курдук дөйүппүтэ. Малдьаҕар тапталлааҕа көмүллүбүт ырааһыйатын диэки барбытын дөйбүт курдук көрөн хаалбыта. Суох, ынахтарын ыыр кыаҕа суох. Далга тиийэн иккилиитинэн сиэрдийэттэн тутуһан турбахтаан баран, Малдьаҕар тоҕо дьэдьэн көмүллүбүт хотоолугар барда дии санаабыта. Аны кини онно баран бэйэтигэр тиийинээрэй диэн кутталлаах санаа өйүгэр киирбитэ. Төһө да түргэнник барар кыаҕа суоҕун иһин, күрүө сиэрдийэлэрин быыһынан тиэтэл муҥунан тахсан, төһө кыаҕа баарынан түргэнник хотоол диэки дьулуспута. Хотоолго чугаһаан иһэн көрбүтэ, дьэдьэн көмүллүбүт иинин буорун үрдүгэр малдьаҕар умса түһэн сытара. Ытыыр быһыылааҕа. Ону көрөн хахыдах эмээхсин чугаһаабакка эрэ мас төрдүгэр көрөн олорбута. Хайдах да санаата буолан, Малдьаҕар тапталлааҕын иинин буорун куоһан сытан ытыырын мэһэйдиэн баҕарбатаҕа. Малдьаҕар ытыы-ытыы дьэдьэнниин кэпсэтэн эрэрдии ботугуруура. Ол курдук күөс быстыҥа холобурдаах кэм устата арыт туох да саҥата суох, арыт тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу сытан баран, эмискэ ойон турбута уонна бэрт тиэтэл муҥунан таҥаһыгар сыстыбыт буору тэбинэ-тэбинэ түргэн үлүгэрдик ойуур иһин диэки бара турбута. Хахыдах эмээхсин олорбут сириттэн атаҕын сүһүөҕэр кыайан турар кыаҕа суох буолан олордоҕуна, «Эмээхсиэн, ханна бааргыный?» оҕонньоро бөтөөх, ынахтарын ыы тахсыбыт эмээхсинин сүтэрэн ыҥырар саҥатын истибитэ. «Манны, дьэдьэн уҥуоҕун аттыгар баарбын, кэл!» Хахыдах эмээхсин олорор сириттэн кыайан турумуна оҕонньорун ыҥырбыта. Сотору соҕус богдоччу кыыһырбыт бөтөөх кэлбитэ. Эмээхсинэ сиргэ лаглаллан олорорун көрөн соһуйбут курдук «Туох буоллуҥ, тоҕо манна олордуҥ?» диэн ыйыппыта. «Сүһүөҕүм уйумуна» дии-дии хахытах эмээхсин оҕонньоругар иккилиитин ууммута. «Сарсыарда тураат ынахтаргын ыы охсон киирэриҥ оннугар манна тугу гына кэлэн олордуҥ?» диэн бөтөөх маргыйбыта. «Аргыый буол!» диэбитэ уонна хайдах да тыла тахсан, кыыстарын тапталлааҕа Малдьаҕар үс сыл устата сүтэн баран, бу сарсыарда манна кэлэ сылдьыбытын, кинини кытта кэпсэппиттэрин уонна Малдьаҕар кэп туоммутун кэпсиир кыаҕа суоҕа. Бу сарсыарда уһуктуом туруом аҕай иннинэ кыыспын дьэдьэн сордооҕу түүлбэр көрсүбүтүм. Ол иһин манна кини уҥуоҕар кэлэн иһэммин атаҕым сүһүөҕэ уйумуна диэбитэ. Түүлгэр көрдөххүнэ кини уруккутун курдук этэ дуо? диэн бөтөөх сураспыта. Суох. Бэркэ санаата түһэн арбы-сарбы буолан сылдьара. Кэлин иирбитин кэннинээҕитин курдуга дуу, урукку өлүөр эрдэҕинээҕитин курдуга дуу, Бөтөөх ыйыппыта. Оҕонньорун ыйытыытыгар туох да диэн булумуна, хахыдах эмээхсин мух-мах буолбута. Өлүөр эрдэҕинээҕитин курдуга, дии-дии ынахтарын ыы далын диэки бөкүҥнээбитэ. Малдьаҕар иһигэр мунньуллан, көөнньөн сылдьар санаатын дьэдьэн аҕатыгар Бөтөөххө сирэй дэппэтэр, ийэтигэр этэн баран, тапталлааҕын аһыытыттан икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолан, далы үрдүнэн көтөн, дьэдьэнэ көмүллэн сытар хотоолугар барбыта. Ытыы-ытыы тапталлааҕын уҥуоҕун дьоно көмпүт ииннэрин буоругар саба түспүтэ. Икки илиитинэн иин буорун томторун кууспута: «Оо, дьэдьэн, эйигин аҕынным да этэ!» ытыы-ытыы ботугураабыта. «Эрдэ кэлбэтэх буруйдаахпын, тыыннааххын көрсүбэтэх айыылаахпын» ис хомолто санаатын ботугураабыта. Баҕар кини санаатыгар буолуо, саба түһэн, кууһан сытар дьэдьэнин иинин буора сүрэх тэбэрин курдук тиҥиргииргэ дылы буолбута. Сонно тута кини кулгааҕа куугунаабыта өй-төй курдук буолбута. Оннук сытан дьэдьэн саҥатын истэргэ дылы гыммыта. «Мин эйигин көһүттүм, кэтэстим да этэ, хата умнубатаххын. Онно малдьаҕар иһигэр саныыр санаатын «Суох, өлүөхпэр диэри эйигин умнуом суоҕа» ботугураабыта. Онтон кини хайдах эрэ өйдөммүт курдук буолбута. Ити мин уһуннук хааман уонна түүн утуйбатахпыттан сылайбыппыттан уонна уубар аҥаарыйбыппыттан дьэдьэн саҥатын истэргэ дылы буоллум дии санаабыта. Уубар аҥаарыйан түһээн кинини кытта кэпсэппит буоллаҕым диэн бука куттамматаҕа. Онтон эмиэ икки кулгааҕа чуҥкунаабыта, тапталлааҕын ииниттэн дьэдьэн сүрэҕэ тиҥиргэччи тэбэргэ дылыта. Кулгааҕар тапталлааҕын саҥата: «Мин эйиэхэ туох да хом санаам суох, төһө да миигин таптаабытыҥ иһин, мин дьылҕабын кытта биир дьылҕаланыма. Билигин олорор ыалыҥ кыыстарын кэргэн ыл, оҕото-уруута төрөт» иһилиннэ. Итини истэн Малдьаҕар «Суох! Эйигиттэн ураты кими даҕаны таптыам суоҕа!» диэн ботугураабыта. Хайдах эрэ кини санаатыгар тапталлааҕын дьэдьэни илэ-бааччы көрсөн кэпсэтэрин курдуга. Ити этиитигэр дьэдьэн хардарар саҥата кулгааҕар иһиллибитэ: «Суох, ити курдук этимэ. Эн дьылҕаҥ туспа, ыччаттарыҥ төрөөн-ууһаан, бүтүн аҕа ууһа буолуохтара. Ону утарсан Малдьаҕар «Суох, эйигин эрэ таптыыбын, эйигиттэн атыны кими да таптыам суоҕа» диэн ботугураабыта. Аны онтугар «Мин эйигин таптыырым иһин этэбин, олорор ыалыҥ кыыстарын кэргэн ыл» дьэдьэн саҥата иһиллибитэ. Малдьаҕар кулгааҕа куугунуура өй-төй курдук буолбута ааһарга дылы буолар. Уутуттан уһуктубут курдук өндөс гынан, дьэдьэним ханна баарый диэбиттии көрүтэлиир. Дьэдьэн да, атын да, ким да суоҕа. Онтон эмиэ уоскуйбут курдук буолбута. Кырдьык, Малдьаҕар билигин олорор ыаллара сүүрбэтиттэн тахсан эрэр саастаах кыыстаахтар. Ол кыыстара сирэйинэн төһө да дьэдьэҥҥэ тэҥэ суоҕун иһин, арыт Малдьаҕар хаана оонньоотоҕуна, дьэдьэним иирбитэ ааспатах буоллаҕына хайыамый, бу ыал кыыстарын кэргэн ылан манна олохсуйабын дуу, хайдах дуу дии саныыра. Ити санаатыттан дьэдьэн хайдах буолбутун билсээри уонна көрөөрү бу кэлэ сылдьара. Оннук саныырбын, уубар баттатан өй-төй буолан сытаммын дьэдьэн миэхэ этэр дии саныыбын быһыылаах, эмиэ бэйэтэ бэйэтин уоскуппута. Дьэдьэн тыыннааҕын баттаһа кэлэн көрсүбэтэҕиттэн санаата хараастан эмиэ ытаан барбыта. Ол ытыы сытан кулгааҕа куугунаабыта, эмиэ өй-төй курдук буолбута. Илэ-бааччы кини кулгааҕар дьэдьэн саҥата: «Тапталлааҕым малдьаҕар, мин тылбын иһит, аны манна хаһан да кэлээйэҕин, кэннигэр хаалар кэнчээри да ыччаттарыҥ манна кэлэ сылдьыбатыннар» Итини истэн бэркэ диэн дьиктиргээбитэ: «Тоҕо манна мин уонна кэнчээри ыччаттарым кэлэ сылдьалларын бопсоҕунуй?» диэн ыйыппыт курдук саныыра. Онтугар дьэдьэн саҥата: «Мин дууһам манна үс үйэ устата сылдьыаҕа, сүтүө суоҕа. Мин ааппын ааттаабыт киһиэхэ илэ-бааччы көстүөм» диэбитэ. Итини истэн Малдьаҕар «Хайдах үс үйэ тухары сылдьыам, сүтүөм суоҕа диигиний?» диэн ыйытан ботугураабыта. Онтугар кини кулгааҕар «Мин дууһам манна окко дуу, маска дуу кубулуйан үс үйэ устата туруоҕа, сарсыарда тахсар, киэһэ киирэр күнү көрүөҕэ» дьэдьэн саҥата иһиллибитэ. Малдьаҕар уутуттан уһуктубут курдук, кулгааҕа чуҥкунуура суох буолбута. Өлбүт уонна көмүллүбүт дьэдьэн иинин буорун үрдүгэр сытан, кинилиин илэ-бааччы кэпсэппититтэн эт-этэ саласпыта, куттаммыта. Ойон турбута, таҥаһыгар сыстыбыт буору тэбэммитэ уонна туохтан эрэ куотар курдук сүүрэр икки хаамар икки былаастаах киэр барбыта. Туймаада хочотун соҕурууҥҥу Ытык Хайатын мыраанын үрдүттэн ыраатан, оччугуй уонна улахан чабыыдалары быдан ааһан баран, Малдьаҕар дьэ тохтообута. Түргэнник хаампытыттан тириппит, аҕылаабыт этэ. Атаҕын сынньатаары сонос соҕус мас охто сытан сытарыгар үрдүгэр олорбута. Ол олорон бу сарсыарда дьэдьэн ийэтин хахытах эмээхсини кытта кэпсэппитин, онтон тапталлааҕын уҥуоҕун көмпүт ииннэрин үрдүгэр ытыы сытарын, туох буолбутун эргитэ санаабыта. Кини бэҕэһээ түүн олорор ыала утуйа сыттахтарына туран, күнү быһа уонна иккис түүнүн эмиэ утуйбакка, бу сарсыарда халлаан саҥа суһуктуйа сырдаан эрдэҕинэ, бөтөөхтөр балаҕаннарын аттыгар тиийбитэ. Үс сыллааҕыта Дьэдьэнниин мыраан анныттан тахсан олорбут төгүрүк күөх кырыстаах ырааһыйаҕа тиийбитэ. Манна олорон кинилэр бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэллэрин, холбоһон кэргэннии буолар санааларын билсиспиттэрэ. Кини ону бэрт күндүтүк саныыра, ахтара. Ол ырааһыйа хотоол ортотугар иин хаһан, тугу эрэ көмпүт буордары томтойон сытарын дьиктиргээбитэ. Онто кини тапталлааҕын өлүгүн буланнар үс хонуктааҕыта көмпүт ииннэрин буора эбит. Тапталлааҕа өлбүтүн истэн, икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолан, иин буорун үрдүгэр саба түһэн сытан ытаабытын, уутугар аҥаарыйан сытан, дьэдьэнин кытта кэпсэппитин өйдүүр. Кырдьаҕастар этэр буолаллара: бэйэтигэр тиийинэн өлбүт киһи дууһатын үөһээҥҥи айбыт Айыы Тойон таҥара да, алларааҥҥы аат бииһэ да ылбаттар. Онон бэйэтигэр тиийинэн өлбүт киһи дууһата төрөөбүт уонна олорбут сиригэр үөр буолан сылдьар диэн. Арааһа уубар аҥаарыйаммын буолбатах, дьэдьэн үөрэн кытта кэпсэппиппин быһыылаах дии санаабыта. Ити санаатыттан куйахата ытырбахтаабыта, тыбыс-тымныы кымырдаҕас сүүрэрин курдук төбөтүн оройуттан атаҕын уллуҥаҕар диэри биирдэ дыр гына түспүтэ. Кэрэ бэйэлээх дьэдьэним бэйэтигэр тиийинэн өлбүт Үөр буолан, батыһан иһэрэ буолуо диэн тула өттүн көрүммүтэ, суох, туох да биллибэт уонна көстүбэт этэ. Итинтэн салгыы кырдьаҕастартан былыр араҥастаммыт ойууннар уонна удаҕаннар абааһыларын туһунан истибитин өйдүү биэрбитэ. Кырдьаҕастар кэпсииллэрэ: Эркээни хочотун соҕуруу баһыгар Нөмүгүлэр аҕаларын уустарын төрүттэрэ аатырбыт Холорук ойуун диэн баарын өрүс таас очуос мыраанын үрдүн чугаһыгар араҥастаабыттар. Ол ойуун чөмчөкөтүн уҥуоҕа очуос таас хайа үрдүттэн өрүскэ түһэн уулан тахсара үһү. Ону балыксыттар көрөллөр үһү. Бу сиргэ холорук ойуун уҥуоҕа араҥастаммытын бэлиэтин очуос суорба тааһыгар кыыран илгистэ турар ойууну ойуулаабыттар. Малдьаҕар кыра эрдэҕинэ ол ону очуос анныгар балыктыы сылдьан көрөр этэ. Ойуун дуу, удаҕан дуу араҥастарын маһа эмэҕирэн суулуннаҕына, өлбүтэ 100 сыла туоллаҕына кини уҥуоҕун иккистээн саҥа араҥас оҥорон көтөҕөллөрө үһү. Онтон 300 сыла туоллаҕына араҥаһа сууллубутун төрдүс төгүл көтөхпөттөрө, уҥуоҕун буорга көмөллөрө. Дьэ онтон ыла кини абааһылара атын киһиэхэ көһөллөр. Ол киһи ойуун буолар. Эбэтэр ойуун абааһылара ханна барбыттара биллибэккэ сүтэн, симэлийэн хаалаллар үһү. Онтон бэйэлэригэр тиийинэн өлбүттэр дууһалара үөр буолан, төһө өр кэмҥэ төрөөбүт уонна олорбут сирдэригэр сылдьаллара букатын биллибэт. Ким да ол туһунан кэпсээбэт этэ. Онтон көннөрү өлбүт киһи дууһатын кырдьаҕастар кэпсииллэринэн, үс хонук устата кини ханна олорбут олоҕун устата сылдьыбытын, тугу оҥорбутун барытын оҥоттороллор, дууһатын кэриттэрэллэр диэн кэпсииллэрэ. Дьэдьэн бэйэтигэр тиийинэн өлбүт. Онон кини дууһата үөр буолбут буоллун, оччоҕо тоҕо кини миэхэ үс үйэ тухары мин дууһам манна баар буолуо сылдьыа диэн эттэ. Дьэдьэн удаҕан буолбатах, удаҕаттар эрэ абааһылара үс үйэ тухары сылдьыахтаахтар, диэн Малдьаҕар мунаахсыйбыта. Үс хонук устата сүтэн баран Малдьаҕар улаханнык сылайан, дьүһүннүүн-бодолуун уларыйан, дьүдьэйэн, туос аччык олорор ыалыгар кэлбитэ. Кэнники үс сыл устата төрөппүт уолларын курдук кинилэргэ олорбут Малдьаҕары ханна сүтэ сылдьыбытын сураспакка эрэ аһаппыттара уонна утуппуттара. Утуйан, сынньанан да туран баран, Малдьаҕар туохтан эрэ санаарҕаабыт дуу, ыарахан кутурҕаҥҥа ылларбыт дуу курдук, саҥата-иҥэтэ суох уонча хонукка сылдьыбыта. Дьэ ол кэнниттэн эмиэ уруккутун курдук үлэлээн-хамсаан барбыта. «Ханна үс хонукка бара сырыттыҥ?» диэн киниттэн олорор ыала сурастылар. «Төрөөбүт сирбин, дьоммун ахтаммын бара сырыттым. Дьонуҥ аах куһаҕаннык олороллор эбит дуо? Туохтан эрэ улаханнык санаан түһэн, курутуйбут көрүҥнээх кэлбитиҥ ээ?» «Нууччалар кэлэннэр буулаабыттарын кэннэ туох аанньатык олоруохтарай?» дии-дии Малдьаҕар мүлүк-халык туттубута. «Эн дьонуҥ аах олорор түөлбэлэрин дьоно хайдах олороллор үһүнүй?» «Куһаҕан эрэ элбэх быһыылаах» диэбитэ Малдьаҕар уонна сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта. Кини урукку тапталлааҕа дьэдьэн үс сыл устата иирэн баран, кини тиийиэн аҕай иннинэ бэйэтигэр тиийинэн өлбүтүн хантан кинилэр билиэхтэрэ уонна сэрэйиэхтэрэ баарай. Малдьаҕар ол туһунан биир да тылы кинилэргэ быктаран кэпсээбэтэҕэ. Ити кини дууһатын кистэлэҥэ этэ. Малдьаҕар дьэдьэн уҥуоҕар сылдьан кэлиэҕиттэн сыл ааспытын кэннэ олорор ыалларын кыыстарыгар иҥээҥнэһэн барбыта. Кыыс даҕаны, кини дьоно даҕаны Малдьаҕары сирбэттэрэ, онон кыыстара киниэхэ эргэ тахсарын утарсыбатахтара. Малдьаҕар кэргэнинээн биир сыл буолан баран уолламмыттара. Хас сыл аайы кэргэнэ оҕолоноро. Элбэх оҕолонон бараннар дьонун аах балаҕаннарыгар батымыналар, бэйэлэрэ балаҕан туттан туспа ыал буолбуттара. Малдьаҕар үлэһит уонна булчут бэрдэ буолан син быр курдук олорбуттара. Уолаттара улааппыттара, эмиэ аҕаларын батан үлэһит, булчут буолан улааппыттара. Кыргыттара улаатаннар эргэ тахсан ыал ийэлэрэ буолбуттара. Малдьаҕар бэрт уһуннук олорбута. Уолаттарын уонна кыргыттарын оҕолоро элбээбиттэрэ. Бэрт үгүс хос-хос сиэннэммитэ. Били Малдьаҕар маҥнайгы тапталын дьэдьэн көмүллүбүт иинин буорун үрдүгэр ытыы сытан истибитин курдук кини ыччаттара бүтүн аҕа ууһа буолбуттара. Киһи үйэтэ муҥур. Кырдьыбат өлбөт киһи суох. Оҕо төрөөт, өлөр иэстээх төрүүр. Малдьаҕар сиэннэрэ эһэлэрин маҥан баттаҕын кыракый тарбахтарынан тутан көрө-көрө, «Эһээ, тоҕо эн баттаҕыҥ маҕаный?» диэн ыйыппыттара. Сиэннэрим, баттахпар 90 хаар түспүтэ маҥхаттаҕа дии, диир. Сэгэттэйдэриэм, мин эдэр эрдэхпинэ ити билигин Дьокуускай куорат турар Туймаада хочотун соҕурууҥҥу Ытык Хайатын мыраанын үрдүгэр олорон, Бөтөөхтөр диэн ыалга хамначчытынан үлэлии сылдьаммын, кинилэр кыыстарын кэрэ бэйэлээх дьэдьэни таптаабытым. Кини эмиэ миигин таптыыра. Эһээ, бэйэ-бэйэҕитин оччо таптаһар эрээри тоҕо кинини кэргэн ылбаккаҕын, биһиги эбээбитин ылбыккыный? Оҕолоор, киһи олоҕо олус уустук буолар. Арыт саныырыҥ, баҕарарыҥ хоту курдук буолбат. Кини биһиги биир киэһэ мыраан үрдүгэр кыракый хотоол ырааһый аттыгар мас төрдүгэр олороммут, бэйэ-бэйэбитин таптаһарбытын билбиппит. Кэргэннии буолуох, бииргэ олоруох буолбуппут. Ол туһунан дьэдьэн аҕатыгар эппитигэр, аҕата миигин хатыс быанан сырбаталаан дьиэтиттэн үүрэн кэбиспитэ. Дьэдьэн миигин батыһан барсаары гыммытын, аҕата суһуоҕуттан соһо сылдьан хатыһынан таһыйбыта. Онтон абарбытыттан, сатарбытыттан дьэдьэн харааччы иирэн хаалбыта. Ол курдук үс сыл устата иирэн олорон баран, хаайан олорор ампаардарыттан тахсан, кини биһиги олорон кэпсэппит хотоолбутугар баран, уһун суһуоҕун хабарҕатын бобо тардынан өлбүт. Көмпүттэрэ үс хоммутун кэннэ Мин онно кинини билсэ бара сылдьаммын көрбүтүм. Аһыйаммын кини көмүллүбүт иинин буорун үрдүгэр саба түһэн сытаммын ытаабытым. Ол ытыы сытаммын кулгааҕым чуҥкунаабыта уонна өй-төй буолбутум. Оннук сыттахпына кулгаахпар кэнники кэнчээри ыччаттаргар этээр, хаһан да Туймаада хочотун соҕурууҥҥу мыраанын үрдүгэр сылдьаннар мин ааппын ахтыбат буоллуннар дьэдьэн саҥата иһиллибитэ. Онтон салгыы эппитэ: «Үс үйэ устата мин дууһам мантан араҕыа суоҕа, ааппын ааттаатахтарына илэ бааччы мин кинилэргэ көстүөм, онтон куттаныахтара. Эһиги бэйэҕит ыччаттаргыт ыччаттара даҕаны хаһан да Туймаада хочотун соҕурууҥҥу Ытык Хайатын мыраанын үрдүгэр сылдьаҥҥыт дьэдьэн диэн этэр, саҥарар эрэ буолаайаҕыт» диэн сэрэппитэ. Эһээ, оччоҕо ити кэпсиир кыыһыҥ өлөн баран үөр буолбут буоллаҕа дии. Оннук дуо? Оннуга эбитэ дуу, хайдаҕа дуу? Мин бэйэм да хаһан да дьэдьэн курдук кэрэ, үчүгэй кыыс үөр абааһы буолбута буолуо эрэ дии санаабаппын. Эһээ, онтон ол кини көмүллүбүт иинин буорун үрдүгэр сытаҥҥын ити истибитим дииргин туох дии саныыгыный? Бэрт ыраах сири хаамаммын уонна икки түүн аанньа утуйбакка сылдьар буоламмын, сылайбыппыттан уонна уубар баттатаммын өй-төй буолбутум чахчы. Онно бэйэм саныырбын дьэдьэн этэн дии санаабытым буолуо, саҥатын эрэ кулгааҕым истэргэ дылыта, бэйэтин өйдөөбөппүн. Эһээ, ити кэпсиир кыыһыҥ иирэн олорорун көрбүтүҥ дуо? Дьэдьэн аҕата миигин дьиэтиттэн үүрбүтүн кэннэ үс хонон бараммын, хайдах буолбуттарын билээри кэлэ сылдьыбытым. Онно букатын киһини билбэт буола иирэн олороро. Бэйэм ону көрөммүн эмиэ иирэ сыспытым. Тапталлааҕым итинник буолбутун кэннэ мин даҕаны тыыннаах сылдьаммын дии санаабытым. Хас да хонук устата мээнэ ойуур устун хаама сылдьаммын бу түөлбэҕэ кэлбитим. Үс сыл кинилэргэ айахпар аһаталларын, санныбар таҥыннаралларын иһин үлэлээбитим, олорбутум. Ол ыал эһиги эбэҕит дьоно этилэр, диэн кэпсээбитэ. Эһэлэрэ уонна сорохторугар хос эһэлэрэ, кыраларга хос-хос эһэлэрэ Малдьаҕар оҕонньор ити курдук бастакы тапталын туһунан кэпсээбитин бары итэҕэйэллэрэ. Кини хаһан да сымыйаны кэпсээбэт этэ. Малдьаҕар эдэр эрдэҕинэ бэрт хоһуун уонна сүрэхтээх-бэрэхтээх үлэһит, булчут бэрдэ эбитэ үһү. Ону удьуордаан, ол кини тымырын хааныттан үөскээбит төрүттээхтэр бука бары үтүө үлэһит, бэрт булчут дьон буолбуттар. Дьэдьэн уонна Малдьаҕар тустарынан Баҕарах кырдьаҕастарыттан истэрим ити курдук. Төһөтө кырдьыга, төһөтө сымыйата эбитэ буолла, ол эрээри уота суохха буруолаабат, тыала суохха от-мас хамсаабат дииллэринии, кэм туох эрэ төрүттээх буолан кырдьаҕастар кэпсииллэрэ буолуо. Сэмэн Шепелев оҕонньор Дьэдьэн уонна Малдьаҕар ыраас уонна дьиҥнээх тапталларын туһунан миэхэ кэпсээбитэ. Дьэдьэн өлүгүн дьоно булан көмпүт күннэриттэн биир да күнү көтүппэккэ ийэтэ Хахадах эмээхсин кэлэрэ, ытаан-соҥоон барара. Оттон аҕата Бөтөөх, кыыһа дьэдьэн иирэн бэйэтигэр тиийинэн өлбүтүгэр буруйдааҕынан ааҕынан, кыыһын көмпүт сирдэригэр сылдьыбат, үктэммэт этэ. Дьэдьэн өлбүтэ уонча сыл буолбутун кэннэ кини иинин буоруттан, оттон ураты, тула үүнэр мастартан атын, от диэҕи маһы маарынныыр, мас диэҕи кыракый, бэрт нарын күөх үүнээйи уһулуччу ойон тахсан үүммүтэ. Хахыдах эмээхсин бу сыллар усталара кыыһын иинин буоруттан ол-бу сыыс от үүнэрин барытын үргээн ыраастыыр этэ. Бу үүнээйини эмиэ ылҕаан кэбиһээри илиитин уунан баран тохтообута, туура тардан бырахпатаҕа. Нарынын, намчытын иһин кыыһа дьэдьэн бокуонньук кыра эрдэҕинэ баттаҕын имэрийэрин курдук ытыһынан имэрийбитэ. Күһүн ол үүнээйи син улааппыта. Хаһыҥнар түһүтэлээбиттэрэ, оттор-мастар сэбирдэхтэрэ, тииттэр мутукчалара хагдарыйбыттара. Арай дьэдьэн иин буоруттан үүммүт үүнээйи хагдарыйбатаҕа, күп-күөх турара. Күһүҥҥү бөһүөр хаар түспүтэ. Хахыдах эмээхсин көрдөҕүнэ, хаар ол үүнээйини бүрүйбүт этэ. Ити курдук ол үүнээйи кыһын хаар анныгар кыстаабыта. Иккис сайыныгар үүнээйи хороччу улааппыта, икки лабааламмыта. Онно Хахыдах эмээхсин дьэ өйдөөбүтэ: дьэдьэн иинин буоруттан харыйа үүнэн эрэр эбит. Киһи дьиктиргиэн иһин, чугаһынан бу эҥэргэ биир да харыйа үүммэт. Хантан харыйа сиэмэтэ кэлэн дьэдьэн иинин буоругар түһэн үүммүтүн ким билиэ баарай? Хахыдах эмээхсин харыйа лабааларын ытыһынан имэрийэ-имэрийэ, «Оҕом дьэдьэн эрэйдээх баттаҕын курдук нарын-намчы сымнаҕас» диэн ботугураабыта. Кини санаатыгар эбитэ дуу, чахчы оннуга эбитэ дуу, үүт-үкчү кыыһын дьэдьэн баттаҕын имэрийэр курдуга. Бу харыйа баҕар, хахыдах эмээхсин санаатыгар буолуо, күннэтэ аайы хамсыы-хамсыы үүнэр курдуга. Үүннэҕин үһүс сайыныгар хас да лабааламмыта. Хахыдах эмээхсини курданарыгар тиийэ үрдээбитэ. Ону көрө-көрө эмээхсин: «Үүнэн, үрдээн ис, сотору миигин сит» дии-дии мас лабааларын ытыһынан имэрийэрэ. Харыйа үүннэҕин үһүс сайынын күһүнүгэр кыстык хаар оту-маһы саба бүрүйбүтэ. Хахыдах эмээхсин кыыһын дьэдьэн уҥуоҕар чугаһаан иһэн көрбүтэ, кыыһа маҥан таба тириитэ саҥыйаҕа кэтэн турар курдук көстөрө. Онтон хойуу лабааламмыт хороччу үүммүт харыйаны хаар бүрүйбүт. Оҕом, дьэдьэним кыра кыысчаан эрдэҕинэ маҥан таба тириитэ саҥыйаҕын кэтэн турарын санатта, диэн хахайдах эмээхсин ботугураабыта. Кулун тутар ый иккис аҥарыттан халлаан ириэрэн барбыта. Муус устар ый иккис аҥарыгар харыйа лабааларын көмнөх хаарыттан уу таммалаан ирэн барбыта. Халлаан итийдэ, маҥан таба саҥыйахпытын устуох дии-дии хахадах эмээхсин харыйа лабааларыттан хаары ыраастаабыта. Билигин тымныы кыһын ааста, ичигэс саас кэллэ. Сайын устата харыйа ордук үүммүтэ улааппыта. Күһүөрү хахыдах эмээхсини эҥил баһын кытта тэҥнэспитэ. Ол сайын устата эмээхсин кыыһын уҥуоҕар хас кэллэҕин аайы харыйаны кытта, кыыһын дьэдьэни кытта кэпсэтэр курдук «Төһө улааттыҥ кэрэтийдиҥ?» ыйытара. Сыллар ааһан испиттэрэ. Харыйа маҥнай хахыдах эмээхсини кытта тэҥнэспитэ, онтон куота хоройо улаатан барбыта. Үүнэн улаатан ис, мин дьэдьэним бокуонньук курдук кэрэ бэйэлээх буол, бар дьон эйигиттэн харахтарын араарбатыннар. Мэлдьи оҕобун дьэдьэни саната тур, диэн ботугураабытыгар, дьиктиргиэн иһин, тыала суох чуумпу күн харыйа лабаалара хамсаабыттара. Дьэдьэн харыйата үүнүөҕүттэн уонча сыл ааспыта. Бөтөөхтөр быста дьадайбыттара. Маҥнай утаа Бөтөөх чугаһынан-ырааҕынан сылдьан хамначчыт көрдөөбүтэ биир да киһини булбатаҕа. Бэйэтэ хас сыл аайы кырдьан, мөлтөөн иһэрэ. Сүөһүлэрэ үксэ сутаан өлбүттэрэ. Ити курдук 13, түөрт сыл ааспытын кэннэ Бөтөөх ыалдьан, оронуттан турбат буолбута. Хайдах хараҕын симэн нуктаан бардар эрэ, мэлдьи үлүгүнэйэрэ, арыт баттатан ыы-аа буолара. Эмээхсинэ хахыдах ойоҕоһугар анньыалаан уһугуннарара. Кими кытта кэпсэтэн ити үлүгүнэйэҕиний? Түһээтэхпинэ эбитэ дуу, илэ эбитэ дуу, кыыспыт дьэдьэн аан аттыгар турарын көрөммүн, «Тоҕо кэллиҥ?» диэн ыйытабын. «Эйигин ыла кэллим» диир уонна миэхэ кэлэн илиитин ууммутугар баттаттым. Аны эн иирээри гыммыккын быһыылаах, дьэдьэн сордоох хайдах да өлбүтүн иһин үөр буолан эйигин ыла кэлбэтэҕэ чахчы. Кини курдук көрсүө, нарын уонна эйэҕэс сүрэхтээх оҕо суоҕа. Ону ити эн кыыспыт үөр буолбут диэри дуу дэтээри гынаҕын дуо диэн хахадах эмээхсин саба саҥаран кэбиспитэ. Бөтөөх ыарыыта улам-улам бэргээн, мөлтөөн испитэ. Хас киэһэ аайы саҥа утуйан иһэн мэлдьи үлүгүнэйэрэ, баттатан бабыгырыыра, арыт кими эрэ кытта кэпсэтэн ботугуруура илиитин-атаҕын хамсатара. Биир киэһэ хахадах эмээхсин саҥа оронугар сытарын аҕай кытта оҕонньоро Бөтөөх «Тоҕо кэллиҥ? Миигин илдьэ бараары кэллиҥ дуо?» диэн айдаарбыта. «Хайа бу туох буоллуҥ? Кими кытта кэпсэтэҕиний?» хахадах эмээхсин оҕонньоруттан сураспыта. «Көрбөккүн дуо? Ити дьэдьэн киирэн турар буолбат дуо? Иирбиккин быһыылаах, ким да суох буолбат дуо? Ким да киирбэтэҕэ суох диигин, мин утуйбакка көрөн сыттахпына, илэ-бааччы кыыспыт дьэдьэн киирбитэ. Саҥарыма! Ким да биһиэхэ киирбэтэҕэ, иирэн эрэҕин быһыылаах, хахыдах эмээхсин оҕонньорун саба саҥарбыта. Ол эрээри оҕонньоро Бөтөөх ити курдук эппититтэн кэргэнэ дьиксинэ санаабыта. Сарсыарда туран эмээхсин кыыһын уҥуоҕар баран харыйа лабааларын имэрийэ-имэрийэ дьэдьэни кытта кэпсэтэр. Оҕом дьэдьэн, аны аҕаҕын да миигин да куттаама, ол туһунан эйигиттэн көрдөһөбүн диэн ботугураабыта. Кырдьык ол кэнниттэн Бөтөөх төһө да ыарыыта бэргээтэр, өлөрө чугаһаатар үлүгүнэйбэт уонна баттаппат, кыыспын көрдүм диэн айдаарбат буолбута. Ол курдук сытан, сайын окко киириэх иннинэ өлбүтэ. Баҕарах ыалларын көмөлөрүнэн Хахыдах эмээхсин оҕонньорун Бөтөөҕү, Туймаада хочотун соҕуруулуу арҕааҥҥы хонноҕунан тыаттан киирэр кыра үрэх уута саас аайы толорор, ортотугар булгунньахтаах кыра күөл илин өттүнээҕи бэс маһынан саба үүммүт үрдүк кырдалга көмтөрбүтэ. Онтон ыла соҕурууҥҥу Ытык Хайа мыраанын үрдүгэр Хахыдах эмээхсин чороҥ соҕотох хаалбыта. Аны хас киэһэ аайы оронугар сыттар эрэ, утуйан нухарыйдар эрэ, түһээтэҕинэ дьиэтин аана аһыллан дьэдьэн киирэрэ. Онтон баттатан муҥ бөҕөлөөҕү көрөрө, бэрт өр мөхсөн, ыһыытаан-хаһыытаан уһуктара. Ити курдук эрэйдэнэн-муҥнанан тулуйарыттан ааспыта. Айаҕалыы сатаан кыыһын дьэдьэн уҥуоҕар баран харыйа лабааларын имэрийэ-имэрийэ «Оҕом, дьэдьэм, миигин куттаама, түүлбэр даҕаны илэ даҕаны миэхэ көстүмэ, эн суорума суолламмыккар мин тыҥырах харатын да саҕа буруйум-айыым суох, оҕом дьэдьэн сүгүн сыт, ийэҥ сордооҕу куттаама» көрдөһөн ботугураабыта. Бөтөөх оҕонньор өлбүтүн кэннэ Хахатах эмээхсин икки сыл суос-соҕотоҕун балаҕаныгар олорбута. Кэнники кэмҥэ кыыһын түһээн да көрбөт буолбута. Кэтириинэ иккис ыраахтааҕы ыйааҕынан Иркутскайтан Дьокуускайга диэри ыраахтааҕы дьаамнарын олохтуохтарын иннинэ Саха уобалаһыгар Дьокуускайга кэлэр-барар чиновниктары, тойоттору дьаһаахха хомуйар түүлээхтэрин, олортон да атын хааһына таһаҕастарын олохтоохторго уочаратынан тастараллара. Ону ууратан государь ямщиктарын нуучча бааһынайдарын аҕалтаан ыраахтааҕы дьаамнарын олохтообуттара. Ыраахтааҕы дьаамнара олохтонуохтарын иннинэ Туймаада хочотун соҕурууҥҥу Ытык Хайатын анныгар олохтоох киһи табаларынан Дьокуускайга кэлэр-барар чиновниктары уонна хааһына таһаҕаһын таһара. Ол киһи олоҕор ыраахтааҕы дьаама олохтоммута. Ону дьон маҥнай Табалаах дьаама, онтон Табаҕа дьаама диэн ааттыыр буолбуттара. Табаҕа дьаамын дьоно, нуучча бааһынайдара дьиэ-уот тутталларыгар, күрүө-хаһаа оҥостоллоругар чугастыы Ытык Хайа мыраанын үрдүгэр тахсан тутууларын маһын булаллара, мыраан үрдүгэр оҕолоро уонна дьахталлар тахсан дьэдьэннииллэрэ, отоннууллара. Табаҕа дьаамын уонна Дьокуускай куорат икки ардыгар баҕарах ыаллар олороллоро. Кинилэри кытта билсиһэн доҕордоһон, Табаҕа дьаамын дьоно уонна оҕолоро сахалыы өйдүүр, кэпсэтэр буола үөрэммиттэрэ. Дьаам дьоно мыраан үрдүгэр тахса сылдьан, уһулуччу үрдүк харыйа үүнэрин дьиктиргии көрөллөрө. Мэлдьи ол харыйа лабааларыгар өрбөх кырадаһына, сылгы сиэлэ, ас ууруллубутун көрөллөрө. Ону дьиктиргээн, баҕарах ыалларыттан ити мыраан үрдүгэр үүнэр үрдүк харыйаҕа ол-бу өрбөх кырадаһыннара сылгы сиэлэ ситиигэ тиһиллэн ыйаммыттар. Итини эһиги ойууннаргыт ыйыыллар дуо диэн ыйыталлара. Суох, ойууттар манны ыйаабаттар дэһэллэрэ баҕарах дьоно. Биһиги итэҕэлбитинэн уһулуччу көстүүлээх кэрэ маска сир-дойду иччитэ олохсуйар. Киниэхэ саламаны ыйыыбыт, бэлэхтиибит. Итилэри ойууттаргыт ыйыыр уонна уурар буоллахтарына дии саныыбыт. Ити харыйаҕа былыр бэйэтигэр тиийинэн өлбүт кыыс үөрэ баар. Онон харыйаны хаһан да тыыппат буолуҥ, баҕарах кырдьаҕастара кинилэри сэрэппиттэрэ. Маҥнай утаа кинилэр оҕолоро сахалыы билбэт буолан мыраан үрдүгэр тахсан дьэдьэннииллэрэ, отоннууллара да, тугу да көрбөт этилэр. Ол курдук төһө эрэ олорбуттара эбитэ буолла, маҥнай кэлэн олохсуйбут нуучча бааһынайдара «Дьэдьэн, дьэдьэн баар дуо?» бэйэ-бэйэлэриттэн сураһар буолбуттара. Хайдах дьэдьэн диэн эттэллэр эбэтэр бэйэ-бэйэлэриттэн ыһыытаһан ыйыталасталлар эрэ, кинилэртэн тэйиччи соҕус сарыы таҥастаах, хара уһун суһуохтаах кыыс сылдьарын көрөллөрө. Маҥнай утаа баҕарахтар сахаларын кыыһа сырыттаҕа дии саныыллара. Иккис-үһүс көрүүлэригэр табаҕа дьаамын кыргыттара «Итиннэ эн сылдьар сиргэр дьэдьэн баар дуо?» диэн ыйыталлара да, сарыы таҥастаах кыыс мастар быыстарынан элэҥнээн сүтэн хаалара. Дьэдьэннии сылдьан табаҕа дьаамын кыргыттара ол сарыы таҥастаах, уһун хара суһуохтаах кыыһы мэлдьи көрөр буолбуттара. Биирдэ ол кыыһы кытта кэпсэтээри кинилэр «Кэл манна биһиэхэ» диэн ыҥыран көрбүттэрэ да, кыыс кинилэргэ чугаһаабат да, кэлбэт да этэ. Дьиктиргиэхтэрин иһин мас быыһынан элэҥнээн көстөр баран сүтэн хаалара. Онтон дьиктиргээн, кыргыттар дьонноругар сарыы таҥастаах, уһун хара суһуохтаах кыыһы мыраан үрдүгэр көрөллөрүн кэпсээбиттэрэ. Тугу көрөргүтүн кэпсииргит эбитэ буолла, сайын маннык итиигэ биир да саха кыыһа сарыы таҥаһынан билигин сылдьыбат диэбиттэрэ төрөппүттэрэ. Дьонноро төһө да итэҕэйбэтэхтэрин иһин дьиктиргээн, баҕарах кырдьаҕастарыгар кэпсээбиттэрэ. Бүргэһи халаабыска сатаан кистээбэккин диэбиттии баҕарах кырдьаҕастара төһө да соҕурууҥҥу ытык хайа мыраанын үрдүгэр былыргы сарыы таҥастаах уһун хара суһуохтаах кыыс үөрэ баарын дьонтон кистээбиттэрин иһин, табаҕа дьаамын бааһынайдарын оҕолоро көрбүттэр уонна билбиттэр. Онон туох да кистээһинэ суох кэпсииллэригэр эрэ тиийбиттэр. Ол аата кыыс абааһыта сылдьар буоллаҕа дии, табаҕа дьаамын дьоно ыйыталлар. Биһиги абааһы диэн куһаҕаны, көстүбэти, киһини ыарытыннарааччыны өлөрөөччүнү ааттыыбыт. Онтон ол кыыс үөрэ кимиэхэ да, туох да куһаҕаны оҥорбута биллибэт. Арай биир уол кинини кэрдээри, сүгэтинэн уһулуччу үрдүк харыйаны иккитэ охсубутун кэннэ, үһүс охсуутун бэйэтин тобугар охсуммут. Онтун бааһа сүлүһүрэн өлбүтэ эрэ биллэр. Онон кини үөрэ ити харыйаҕа баар диэн кэпсээбиттэрэ. Ити кэпсиир уолгут ол былыр өлбүт кыыс үөрэ ити харыйаҕа баарын хайда билбитий? диэн сураспыттара. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн маннааҕы ыаллар оҕолоро былыр-былыргаттан соҕурууҥҥу мыраан үрдүгэр тахсан хас сайын аайы дьэдьэннииллэрэ. Ол сылдьан сарыы таҥастаах, хара уһун суһуохтаах кыыһы хас да буолан эккирэппиттэр. Онтулара кинилэри чугаһаппакка эрэ уһулуччу үрдүк харыйаҕа чугаһаат сүтэн хаалбыт. Дьонноругар кэлэн кэпсээбиттэригэр биир харса хабаана суох майгылаах киһи «Кыыс үөрэ хорҕойор харыйатын тахсаммын кэртэн кэбиһиэм» диэн чабыламмыт. «Ол харыйаҕа баар кыыс үөрүттэн куттаммаккын дуо?» диэн доҕотторо сэрэппиттэр. «Һа, тоҕо куттаныахпыный, ол маһы кэрдэн охторон кэбистэхпинэ ол кыыс үөрэ суох буолуо буоллаҕа дии. Кэбис ноко, ити харыйаны тыытыма, бэйэҕэр куһаҕан буолуо» диэн сэрэппиттэр. Ону ол уоллара истиэх бэйэлээх буолуо баара дуо, дьонуттан кистээн сүгэни ылан соҕурууҥҥу мыраан үрдүгэр тахсыбыт, уһулуччу үрдүк харыйаҕа тиийбит. Маҥнай харыйаны эргийэ хаампыт, харыйа мас-мас курдуга, туох да атын уратылааҕын көрбөтөҕө. Хайа диэки охторуохха сөбүй дии санаан көрбүтэ, харыйа биллэр-биллибэтик соҕуруу диэки бэрт кыратык иҥнэри соҕуһа. Ол диэки харыйаны охтороору хоту өттүгэр кэлэн сүгэтинэн охсубутугар харыйа лабаалара хамсаабыттар. Ону көрөн ити мин охсубуппуттан доргуйан хамсыыр дии санаабыт. Онтон иккиһин охсубутугар айыкка диир курдук дорҕоон иһиллибит. Ону истэн хайдах эрэ эт-этэ саласпыт, дьиксинэ-дьиксинэ үсүһүн охсоору сүгэтин өрө күөрэппит, охсоругар харыйа лабаата тардан бэйэтин тобугун охсуммут. «Айыкка!» диэн кыланаат, сүгэтин киэр элиппит уонна тобугун бааһын ытыһынан саба баттаабыт. Хаана тарбахтарын быыһынан быычыгыраабыт, онтон сототунан этэрбэһинэн иһигэр түһэн мустубут. Тобугун саба туттан, нэһиилэ содьороҥноон дьиэтигэр төннүбүт. Дьоно уоллара атаҕын сүгэтинэн дэҥнэммитин көрөннөр, отоһуту аҕалан көрдөрбүттэр, эмтэппиттэр. Уолларын тобугун бааһа оһорун оннугар ордук сүлүһүрбүт, атаҕа сүүлэ испит, онон-манан күөх толбонноммут. Онтон ыксааннар мытаахтартан бэрэкээн ойуун аҕалбыттар. Ол ойуун ортолуу кыыран илгистэ олорон эмискэ тохтуу түспүт, дүҥүрүн тобугар уурбут. Туох айылаах былыргы сарыы таҥастаах уһун хара суһуохтаах кыыс үөрүн тыыппыккыный? Ол кыыс үөрэ көрөр харахпын сапта, истэр кулгаахпын бүөлээтэ диэн ыйыппыт. Соҕурууҥҥу мыраан үрдүгэр уһулуччу үрдүк харыйаны кэрдэбин диэн тобугун сүгэнэн охсуммута, төрөппүттэрэ ойууҥҥа быһаарбыттара. Ойуун дүҥүрүн ылан аргыый дөр-дөр охсо-охсо, былыр бэйэтигэр тиийинэн өлбүт кыыс көмүллүбүт ииниттэн хара тыаны үрдүнэн хоройон көстөр улуу харыйаҕа кыыс үөрэ кубулуйан үүммүтүн, кэрдээри гыммытын иһин сүгэтинэн тобугар оҕустарбыт. Ол кыыс үөрүттэн ааттаһа-көрдөһө сатаатым да, мин тылбын истибэт, Көрдөһүүбүн ылыммат диэн баран ойуун дүҥүрдээх былаайаҕын оһохторун холумтаныгар ууран кэбиспитэ. Кырдьаҕаспыт көрүүлэммиччэ көрүүлээн эппиччэ эт, ол кыыс үөрэ төһө өр ити мыраан үрдүгэр баар буолуоҕай диэн көрдөспүттэр. Бэйэтигэр тиийинэн өлбүт кыыс көмүллүбүт буоруттан үүммүт харыйа үс үйэ устата кэлэр-барар дьон хараҕын араарбат кэрэ маһа уһулуччу үрдүк харыйата буолан туруоҕа. Онтон үс үйэ ааспытын кэннэ ол кыыс үөрэ көтүөҕэ, суох буолуоҕа, Бэрэкээн ойуун дүҥүрүн уонна былаайаҕын ылан дөр-дөр охсо-охсо эппит. Кырдьаҕаспыт эт эрэ, кыыс үөрэ мыраан үрдүттэн көппүтүн, суох буолбутун хайдах билиэхпитин сөбүй? Мыраан үрдүгэр үүммүт харыйа кыыс өлбүтэ үс үйэ буолбутун кэннэ лабаалара хатыаҕа, хатырыга сулланыа, ол курдук уонча сыл хатан-кууран, силистэрэ сытыйан охтуоҕа, онтон билиэххит кыыс үөрэ ол мастан көппүтүн, суох буолбутун, диэбит ойуун. Кырдьаҕас, онтон биһи хайдах гынаммыт ол кыыс үөрүн манньытыахпытый? Бэйэҕит ол харыйаҕа ыттан кыыс үөрүгэр саламата ыйааҥ, Аста ууруҥ уонна көрдөһүҥ ааттаһыҥ, билигин мин тылбын букатын истибэтэ, ылыммата диэбит. Уол аҕата анал салама оҥотторон, ас бэлэмнэтэн баран, онтуларын илдьэ мыраан үрдүгэр ыттыбыт уонна харыйаҕа тиийбит. Уола харыйаны кэрдэн охтороору иккитэ охсубут сүгэтин суола көстөрө. Дьэп-дьэҥкир харах уутун курдук дабаххай бычыгыраабыт этэ. Төһө да оҕонньор көрө сатаабытын иһин, харыйа хойуу күөх намылыйбыт лабааларыттан ураты туох да көстүбэт этэ. Харыйа алын лабааларыгар саламаны ыйыы оҕонньор ботугураабыта: «Акаары уолум, эйигин кэлэн кэрдээри гыммытын, бэйэтин тобугун оҕустараҥҥын өйдөппүккүн, аны үрүҥ хараҕынан эйигин утары көрүө суоҕа, хаһан да тыытыа, илиитин эйиэхэ көтөҕүө суоҕа, бука диэн бырастыы гын, дууһатын быһыма» диэн ааттаспыта көрдөспүтэ. Харыйа анныгар аҕалбыт аһын уурбута. Ол кэнниттэн харыйаттан чугас, ырааһыйаҕа, саҕатыгар уол тобугун охсуммут сүгэтэ сытарын булбута. Мастары охтортоон, сиэрдийэлэри суоран, харыйаны киһи-сүөһү мээнэ кэлэн тэпсибэтин диэн күрүө туппута. Ол мыраан үрдүгэр төрөөбүт уонна олорбут кыыс үөрэ тоҕо мэлдьи сайын дьэдьэннээччилэргэ эрэ көстөрүн туһунан кырдьаҕастар тугу кэпсииллэрий диэн мин кэлин сураспытым. Баҕарах кырдьаҕастара сайын дьэдьэнньиттэргэ эрэ көстөрүттэн ол үөр буолбут кыыс Дьэдьиэн эбэтэр Дьэдьэн диэн ааттааҕа буолуо диэн сэрэйэллэр. Ол иһин дьэдьэнньиттэр мыраан үрдүгэр сылдьан дьэдьэн диэтэллэр эрэ кини көстөрө буолуо диэн быһаараллара. Кырдьык, отонньуттарга, мас кэрдээччилэргэ, кыһын устата мыраан үрдүгэр сылдьар булчуттарга сарыы таҥастаах, уһун хара суһуохтаах кыыс букатын көстүбэт буолбута, диэбитэ Сэмэн оҕонньор. Онтон кырдьаҕастар сэһэннэригэр бөтөөхтөр кыыстара чугас эргин урут төрүү илик кэрэ, нарын бэйэлээх буспут дьэдьэн курдук тэтэркэй имнэрдээх диэбитиҥ, ону ким эмит көрбүт үһү дуо диэн Сэмэнтэн ыйыттым. Маннааҕы биһи сэлиэнньэбит дьахтара мыраан үрдүгэр дьэдьэннии сылдьан «Дьэдьэн, дьэдьэн барахсан, ханна-ханна бааргыный, саһыма, көһүн, миэхэ тэтэрэн, кэрэ минньигэс дьэдьэн» Баҕарах кыргыттартан истибит ырыатын ыллыы сырыттаҕына, эмискэ кини иннигэр былыргы сарыы таҥастаах, уһун хара суһуохтаах, төп-төгүрүк сирэйдээх, хара хаастаах уонна хара харахтаах, тэтэркэй имнээх, уурбут-туппут курдук уостаах саха кыыһа баар буола түспүт. Дьахтар ону көрөн соһуйбут, «Баҕарахтан кэлэ сылдьаҕын дуо?» диэн ыйыппыт. Нарын уонна олус кэрэ кыыс кини ыйытыытыгар тугу да саҥарбатах. Мичээрдии-мичээрдии утаа соҕус көрөн турбут, онтон эмискэ суох буолан хаалбыт. Дьахтар куттанан мыраан үрдүттэн дьиэтигэр куоппут. Дьиэтигэр киирэн дьонугар тугу көрбүтүн кэпсээбит. Ону баҕарах кырдьаҕастарыгар кэпсээбиттэригэр ол дьэдьэн үөрүн көрсүбүт дэспиттэр. Онон дьэдьэн диэн ааттыыр, өлөн баран үөр буолбут диир кыыстара чахчы нарын, кэрэ мөссүөннээх кыыс буолара чуолкай биллибитэ. Онтон кини көмүллүбүт буоруттан үүммүт үрдүк харыйа эмиэ дьэдьэн кыыс курдук кэрэ көрүҥнээх, ким баҕарар хараҕын киниттэн араарбат маһа буолбута. Ол иһин кырдьаҕастар этэллэр: уһулуччу кэрэ кыыс син аатырар күүстээхтэр, кус быһыйдар, икки атахтаахтар, охтубатах тустааччылар умнуллубаттарын курдук умнуллубат, үйэттэн үйэ тухары сэһэҥҥэ киирэн сылдьар. Онтон бу мыраан үрдүгэр төрөөбүт улааппыт кэрэ бэйэлээх дьэдьэн кыыс ити харыйаҕа кубулуйан күн бүгүнүгэр диэри кини кэрэтиттэн киһи хараҕын араарбат буола үүнэн турдаҕа. Сэмэн Шепелев оҕонньор аатырар табаҕа харыйатын туһунан инник кэпсээбитэ. Кырдьык даҕаны Туймаада хочотун соҕурууҥҥу Ытык Хайатын мыраанын үрдүгэр үүммүт, үрдүк, кэрэ көстүүлээх табаҕа харыйата үс үйэ устата дьон болҕомтотун бэйэтигэр тарда, көрбүттэри барыларын дьиктиргэтэ турар. Ол харыйа хотоолу тула үүммүт мастартан быһа холуйдахха икки төгүл үрдүк. Намылыспыт күөх лабаалардаах көнө, дьылыгырас көстүүлээҕэ. Кинини аттыттан көрдөххө, соччо ураты суона суоҕа. Мыраан үрдүгэр олорбут Бөтөөх диэн киһи кыыһа Дьэдьэн Туймаадаҕа нууччалар Чукка хонуутуттан остуруоктарын көһөрбүт сайыннарыгар өлбүт үһү. Онон буоллаҕына ол кыыс 1642 сыллааҕы сайын өлбүт буолуохтаах. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн, уонча сыл буолан баран ити харыйа кыыс иинин буоруттан үүммүт. Билигин быһа холуйан сабаҕалаатахха 1652 сыллаахха үүнэр. Оччоҕо ити харыйа билигин 294 сыл кэриҥэ саастааҕа буолуо, диэбитэ Семен Шепелев. Өскөтө Баҕарах уола атаҕын ити харыйаны кэрдэбин диэн дэҥнэммитигэр Мытаахтан Бэрэкээн ойуун аҕалан кыырдарбыттарыгар көрүүлэнэн эппитин итэҕэйдэххэ, бэйэтигэр тиийинэн өлбүт кыыс үөрэ ити харыйаҕа үс үйэ устата баар буолуоҕа. Мыраан үрдүттэн кыыс үөрэ көттөҕүнэ ол харыйа өлүөҕэ, хатыаҕа диэбитэ. Чахчы буоллаҕына аны алта сылынан дьэдьэн кыыс үөрэ көтүөхтээх, оччоҕо ити харыйа хатыахтаах. Чэ бэйи көрүллүө, кырдьык, ити харыйа 1952 сыллаахха хатар дуу, суох дуу, мин испэр саныыбын. Ол кыыс үөрүн өссө хаһан көрбүттэрэ биллэрий диэн ыйыппыппар Сэмэн оҕонньор мичээрдии-мичээрдии, букатын бу саҥардыы Саха театр артыыската көрбүт этэ. Бэйэҥ даҕаны бэркэ билэҕин, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сылларыгар үп-харчы барыта сэриигэ уонна кыайыыга бэриллэрэ. Онон бары тэрилтэлэр урут сэрии иннинэ хааһына суотугар үбүгэр кыһын оттор мастарын, дьону наймылаһан бэлэмнэтэллэрэ. Сэрии сылыгар биир да харчы көрүллүбэт буолбута. Тэрилтэ барыта бэйэтин күүһүнэн кыһын оттор мастарын мастанара, бэлэмниирэ. Ол курдук 1943 сыллааҕы сайын Саха театрын үлэһиттэрэ бу мыраан үрдүттэн дэлээҥки ыланнар, артыыстартан биригээдэ тэрийэн, кыһын театрдарыгар уонна дьиэлэригэр оттор мастарын мастана кэлбиттэрэ. Мас бэлэмниир артыыстар биригээдэлэрин театр директорын хаһаайыстыбаннай чааһын солбуйааччыта Мусоркин салайара. Мусоркин урукку Арҕаа Хаҥаласка, билиҥҥитэ Орджоникидзе аатынан оройуоҥҥа төрөөбүт аҕата нуучча, ийэтэ саха, эдэр сааһыттан комсомолец, таҥараны уонна абааһыны билиммэт атеист бэрдэ киһи. Кини салайар биригээдэтэ мыраан үрдүгэр кэлэн мас бэлэмниир дэлээнэлэрин чугаһыгар кырдьаҕастар ааттыылларынан Бөтөөх өтөҕөр ыраас, күөх кырыстаах аттыгар көлүйэ күөллээх сиргэ балааккаларын туруортаан отууламмыттара. Эдэр артыыстар бэрт эйэлээхтик уонна көхтөөхтүк мас бэлэмнии сылдьыбыттар. Эр дьон мастарын охтортоон, эрбээн чууркалыыллара, хайыталаан хардаҕастыыллара, дьахталлар мастар лабааларын хомуйан чөмөхтүүллэрэ, хардаҕастары саһаанныыллара. Мин ону мыраан үрдүгэр тахсан сылдьаммын көрөр этим. Ити курдук саас театр сезона бүтүөҕүттэн ыла сайын устата артыыстар биригээдэлэрэ үлэлээбитэ. Аһыыр астарын уонна сэрии сонунун саҥа хаһыаттары театр директора Тарас Павлович Местников иккилии хоно-хоно массыынанан таһаарара. Артыыстар киниттэн куорат олоҕун сонунун истэллэрэ. Тарас Павлович кинилэргэ сэрии туһунан радионан Совинформбюро биэриилэрин сиһилии кэпсиирэ. Ол кэмҥэ от ыйын ортотун эргин мыраан үрдүгэр дьэдьэн буспута. Дьахталлар ону көрөннөр мастыыр дэлээнэлэригэр баралларыгар-кэлэллэригэр итигэстээн сииллэрэ. Бүгүн-сарсын үлэлээн мастыыр былааммытын толоробут диэн сырыттахтарына, биир киэһэ отууларыгар кэлэллэригэр дьахталлар биригэдьиирдэригэр Мусоркиҥҥа эппиттэр: «Чэ, эһиги отуугутугар барыҥ, Киэһэҥҥи аһылыкпытын бэлэмнээҥ, биһиги манна дьэдьэннээн сии хааллыбыт. Ол курдук мыраан үрдүнээҕи хордоҕойдорго тарҕанан дьахталлар дьэдьэннээн сии сылдьыбыттар. Онтон бэрт сотору артыыскалартан биирдэстэрэ «Көрүҥүтүүй, ол саарыы таҥастаах кыыс сылдьарын» дии түспүтэ. Кыргыттар бары хорос гына көрбүттэрэ кырдьык, Кинилэртэн тэйиччи соҕус сарыы таҥастаах, уһун хара суһуохтаах кыыс мас быыһынан элэҥнээн ааспыт. Артыыс кыргыттар кыыс сарыы таҥаһыгар ымсыырбыттар. «Былыргы өбүгэлэрбитин оонньуурбутугар итинник сарыы таҥас көстүбэт ээ, ити хантан сылдьар кыыһый?» дэһэ-дэһэ одууласпыттар. «Хотуой, кэл эрэ манна, хантан сылдьаҕыный?» биир дьахтар ыҥыран көрбүт да, сарыы таҥастаах кыыс кинилэргэ чугаһаабатах. Киэһээҥҥи күн уотун сырдыгар былыргы сарыы таҥаһа, хара уһун суһуоҕа бэрт чуолкайдык көстөрө, онтон мас күлүгэр киирэн сүтэн хаалбыта. Дьахталлар дьэдьэннэрин тото-хана сиэн бараннар отууларыгар кэлбиттэрэ. Киэһээҥҥи аһылыктара бэлэмнэммит этэ. Илиилэрин сууна охсон аһыы олорон дьэдьэннии сылдьан, былыргы сарыы таҥастаах уһун хара суһуохтаах кыыһы көрбүттэрин кэпсээбиттэрэ. Таҥаһын көрөөрү хантан сылдьарын истээри ыҥыран көрдүбүт да кэлбэтэ. Ол киэһэни быһа балааккаларыгар тарҕаһан сытыахтарыгар диэри били сарыы таҥастаах кыыс туһунан өргө диэри кэпсэппиттэрэ. «Дьэдьэн баар эбит дуо, төһө бөдөҥүй?» эмискэ дьахталлартан хайалара эрэ ыйытта. «Син баар эбит, сорохторо син бөдөҥнөр» дэһиспиттэрэ. Ити курдук кэпсэтэ олордохторуна ким эрэ «Көрүҥүтүү сарыы таҥастаах кыыс ол сылдьар дии» дии-дии ыйбыт. Артыыстар бары ойон турбуттар, ол-бу диэки көрүтэлии-көрүтэлии «Ханна сылдьарый?» дэспиттэр. Ол икки ардыгар сарыы таҥастаах кыыс сүтэн хаалбыт. Ол киэһэ артыыстарбыт балааккаларыгар тарҕаһан да баран бэрт өр утуйбакка, ол сарыы таҥастаах, уһун хара суһуохтаах кыыс туһунан кэпсэппиттэрэ. Атырдьах ыйын ортотунааҥы хараҥа түүн биригэдьиирдэрэ Мусоркин дьонун буойар: «Чэ, ону-маны кэпсэтэн айдаарымаҥ, утуйуоҕуҥ» диэтин кытары балаакка иһэ им-дьим буолбута. Сотору соҕус хайаларын эрэ муннун тыаһа хаһыҥыраан барбыта. Бары саҥардыы утуйан ууларыгар-хаардарыгар киирэн эрдэхтэринэ Саввинов диэн артыыс түлүкэдийэн «Һуҥ, саҥ!» диэн айдаан бөҕөтүн түһэрбит. Туох ааттаах буоллуҥ киһилэрин илгиэлээбиттэр. Ээ, саҥардыы нухарыйан эрдэхпинэ, балааккабытыгар былыргы сарыы таҥастаах кыыс киирэн мин суорҕаммын арыйбытыттан баттаттым быһыылаах диэбитэ. Ону истэн эдэр, эдэр артыыстарыттан биирдэстэрэ: «Оол, кыыс миэхэ кэлэн суорҕаммын арыйан одууласпыта буоллар, илиититтэн харбаан ыламмын суорҕаным иһигэр уктуо этим» диэн күлүү-элэк оҥостубута. Онтон доҕотторо бары күлсэн тоҕо барбыттара. «Чэ-чэ, олус айдаарымаҥ утуйуоҕуҥ», Мусоркин дьонун буойбута. Балаакка иһэ эмиэ им-дьим. Түүн. Түүн да ырааппытын быһыылаах бары нухарыйан барбыттара. Балаакка түгэҕэр мурун тыаһа хойдубута. Эмискэ ким эрэ баттатан ыы-аа буолан айдаан бөҕөтүн түһэрбитигэр аттыгар сытааччы доҕоро соһуйан уһуктаат, ойоҕоһугар анньыалаан киһитин уһугуннарар. Эн эмиэ туохтан баттаттыҥ? баттаппыт киһиттэн ыйыталаспыттар. Били кыыспыт аны мин суорҕаммын арыйан сирэйбин одуулаабытыттан баттаттым ээ, быһыыта, диэбит. Итини истэннэр эмиэ күлсүү, кэпсэтии буолан барбыттар. Аргыый буолуҥ, туох аттабар ол кыыһынан баттатан хааллыгыт? Биригэдьиирдэрэ Мусоркин саба саҥаран кэбиспит. Эмиэ им-дьим. Төһө өр утуйбуттара эбитэ буолла? Аны салайааччылара Мусоркин баттатан ньыҕырҕаан-ньаҕырҕаан, айдааран дьонун уһуннартаабыта. Кини аттыгар сытааччы бэрт өр тардыалаан, анньыалаан киһитин уһугуннарбыт. Салайааччылара Мусоркин баттаппытын туһунан уһуннук кэпсэппэтэхтэрэ. Бары утуйуохтарын баҕараллара түүн да ырааппыт этэ. Сарсыарда аһыы олорон дьахталларга уһун хара суһуохтаах кыыстара түүнү быһа утуппатаҕын, арааһы баттаппыттарын кэпсээбиттэрэ. Эмиэ күлсүү-салсыы буолбута. Салайааччылара Мусоркин ону истэн, «Ону-маны айдаарымаҥ, хата сып-сап курдук аһааҥ, үлэҕитигэр барыҥ. Киэһээҥҥэ диэри бэҕэһээ эрбэммит чууркалары хайытан, саһааннаан кэбиһиэххэ наада», дьонугар дьаһал биэрбитэ. Артыыстар сып-сап аһаан, үлэлэригэр бараары тэринэ сырыттахтарына, салайааччылара Мусоркин «Тарас Павловиһы кытта кэпсэтэ Табаҕаҕа киирэбин, онтон төлөппүөннүөм» дэлээнэҕэ барсыбатаҕа. Ити курдук дьонун үлэҕэ таартаан баран Мусоркин табаҕалаабыта, сэбиэт хонтуоратыгар ойон киирбитэ. От бурдук хомуурун былдьаһыктаах кэмэ буолан остуорас эмээхсинтэн ураты биир да киһи суоҕа. Мусоркин ону-маны былыргыны-аныгыны кэпсэтэн баран, «Бэҕэһээ киэһэ биһиги дьахталларбыт дьэдьэннээн сии сылдьаннар бэрт дьикти былыргы сарыы таҥастаах, уһун хара суһуохтаах кыыс сылдьарын көрбүттэр. Ол кыыс хантан сылдьара буолуой?» эмээхситтэн ээр-сэмээр ыйытар. Ол көрбүт кыыскыт былыр-былыргыттан мыраан үрдүгэр баар, мэлдьи көстөр кыыс, остуорас эмээхсин Мусоркины соһутта. Эдэр эрдэхпинэ мыраан үрдүгэр тахсан дьэдьэннии сылдьан көрөрүм. Онтон ыла дьонум дьэдьэн дэппэт буолбуттара. Хайда дьэдьэн диэтиҥ да ол кыыс көстөөччү. Ким ол кыыс үөрүн туһунан билэрэ буолуой? Мусоркин эмээхситтэн сураһар. Ол үөр кыыс төрдүн-ууһун баҕарах кырдьаҕастара билэллэрэ эбитэ буолуо. Ол илэ кыыс төрдүн-ууһун туһунан истээри Мусоркин аны Баҕарахха баран иһиэ дуо? Уонна онно былыргыны билэр кырдьаҕастар бааллара эбитэ дуу? Онтон саараан остуорас эмээхсинтэн: «Оттон маннааҕы эһиги дьонноргутуттан ким эмэ ол туһунан билбэтэ буолуо дуо?» Арай кырдьаҕас учуутал Сэмэн Шепелев оҕонньор эрэ билэрэ истэрэ буолуо, эмээхсин билэр киһитин ааттаабытыттан Мусоркин үөрэн ойон турбута: «Шепелев оҕонньорго сылдьан бараммын кэлэммин куоракка төлөппүөннүөм» диэн баран сэбиэттэн тахсан барбыта. Сэмэн оҕонньор дьиэтигэр баар этэ. Мусоркин киниэхэ киирэн бэҕэһээ киэһэ дьахталлар сарыы таҥастаах кыыһы, онтон бөлүүн эр дьон үгүстэрэ баттатан эмиэ ол кыыһы көрбүттэрин кэпсээн биэрбитэ. Ээ, мин бэйэм көрүүтүн көрбөтөҕүм буолан баран, дьэдьэннии мыраан үрдүгэр тахса сылдьааччылар көрдүбүт дииллэрин истэрим, диэн көхсүн этитэ-этитэ саас-сааһынан кэпсээбитинэн барбыта. Оҕонньор уһун кэпсээнин истэ олорон Мусоркин бэркэ саараабыт курдук олорбохтуу түһэн баран тугу да саҥарбакка тахсан барбыта. Сэбиэт хонтуоратыгар киирэн Саха театрын директорын Тарас Павлович Местниковы кытта төлөппүөнүнэн кэпсэппит. «Тарас Павлович, биһиэхэ бүгүн астаһаарыма. Бу киэһэ былааммытын толоробут, куоракка киирэбит. Массыынаны киэһэ хойутуу соҕус ыытаар. Бэйэҥ тоҕо тахсыаххыный? Тахсыма. Биһиги бэйэбит хомунан киириэхпит. Туймаада хочотун соҕурууҥҥу Ытык Хайатын мыраанын үрдүгэр мас бэлэмнээччи артыыстар күнүскү аһылыктарыгар отууларыгар кэлбиттэрэ. Биригэдьиирдэрэ Мусоркин бу киэһэ куоракка төннөллөрүн туһунан кимиэхэ да тугу да эппэтэҕэ. Арай, мантан киэһээҥҥэ диэри чууркаларгытын хайытан саһааннаан бүтэриҥ, дьонугар сорудах биэрбитэ. Эбии мастары охтортоон бэлэмнээбэппит дуо? Суох, эбии мастары охторумаҥ, диэбитэ. Ити курдук Мусоркин дьонун үлэлэтэ ыытан баран, бэйэтэ балааккалары устан, дьоно утуйар уонна саппаас таҥастарын барытын хомуйан чөмөхтөөбүтэ, кэлгийтэлээбитэ. Массыынаҕа тиийэргэ малы барытын бэлэмнээбитэ. Киэһэлик соҕус дьонугар аһылык астыы кэлбит дьахталлар кэлэннэр таһаҕастара чөкөтүллүбүтүн, хомуллубутун көрөн олус соһуйбуттара. «Хайа, бу киэһэ дьиэбитигэр киирэбит дуо?» биригэдьиирдэриттэн ыйыппыттара. Биригэдьиирдэрэ Мусоркин туох да саҥата суох уҥа илиитин сөмүйэтинэн уоһун «Саҥарымаҥ» диэн туора туппута. Киэһэ дьоно үлэттэн кэлбиттэрэ. Балааккалара уонна маллара-саллара барыта хомуллубут, кэлгиллибит. «Хайа бу түүн ханна хонобутуй?» дэһэ түспүттэр. «Манна хонуохпут, ону-маны үгүһү ыйытымаҥ. Хата түргэнник киэһэҥҥи аһылыккытын аһааҥ» диэн Мусоркин дьаһайбыта. Тарас Павлович бүгүн эмиэ биһиэхэ тахсыбатах, кэлбэтэх дуу, аһыы олорон кэпсэтэллэр. Киэһэлик соҕус кэлиэх буолбута, сотору кэлэрэ буолуо, Мусоркин мулук-халык тутта-тутта дьонун кэриччи көрүтэлии-көрүтэлии эппитэ. Аһаан бүтээттэрин аҕай кытта куораттан массыына бирилээн кэлбитэ. Дьиктиргиэхтэрин иһин директордара Тарас Павлович тахсыбатах, шофер соҕотоҕун кэлбит. Массыына кэлээтин кытта Мусоркин «Балары массыынаҕа тиэйтэлээҥ, уурталааҥ» диэбитэ уонна дьонугар дьаһал биэрбитэ. «Иэхэйбитиэн, дьиэбитигэр киирэбит дуо?» эдэр артыыстар үөрэн өрө көтө түспүттэр. «Тссс!» диэн баран Мусоркин уҥа илиитин сөмүйэтинэн уоһун туора туппута. Ити курдук тиэтэл муҥунан малларын массыынаҕа тиэйэн кэбиспиттэрэ. «Түргэнник массыынаҕа тахса тахсан олоруҥ» диэн Мусоркин дьонугар хамаандалыыр. Кини тоҕо эрэ массыына аттыгар турара. Онтон чочумча буолаат, массыына аргыый куоракка киирэр суол диэки сыҕарыйбыта. Биригэдьиирдэрэ массыына ойоҕоһунан, кэннинэн хааман иһэн биир кэм «Биһиги ханна да барбаппыт, биһиги ханна да барбаппыт» диирэ. Онтон бэрт түргэнник эргиллэ түһээт, кабинаҕа олоро охсор да, массыына сүр түргэнник суол устун күппээрдэ турбута. Мыраан үрдүнэн Покровскайдыыр суолга киирбиттэрэ уонна сотору куорат иннибитигэр көстө түспүтэ. Массыыналара театр олбуорун иһигэр кэтэх аан утарыта кэлэн тохтообута. Мусоркин дьаһалынан малы-салы массыынаттан сүөккээбиттэрэ уонна театр дьиэтин иһигэр таспыттара. «Малларгыт манна хааллыннар, сарсын кэлэҥҥит ылыаххыт, билигин дьиэҕитигэр барыҥ», Мусоркин дьонугар дьаһал биэрбитэ. Кырдьык, малы-таҥаһы биир чөмөххө кэлгиллибитин сүөрэн араарыахтарыгар диэри олус хойутууһуктар. Өй ылан биригэдьиирдэриттэн «Туохтан маннык айылаах тиэтэл муҥунан отуубутуттан куоттубут?» диэн ыйыппыттар. «Табаарыстар, истиҥ, бэҕэһээ көрбүт уһун суһуохтаах кыыскыт былыр үйэҕэ өлбүт кыыс үөрэ сылдьар үһү. Баҕарах уонна Табаҕа дьоно бары ону билэллэр Дьонугар дьэ кэпсиир. Кырдьаҕастар этэллэринэн ол кыыс аата Дьэдьэн диэн эбит үһү. Ону Баҕарах уонна Табаҕа дьоно мыраан үрдүгэр тахсан дьэдьэн туһунан кэпсэттэллэр эрэ, кинилэргэ көстөн кэлэр үһү. Билигин кинилэртэн хайалара даҕаны мыраан үрдүгэр дьэдьэн диэн тылы ааттаабаттар, хаһыытаабаттар үһү. Оттон куоракка киирэр буолбуппутун тоҕо тутатына биһиэхэ эппэтэххиний? Кырдьаҕас артыыс Савин ыйыппыта. Баҕар, ол үөр буолбут кыыс биһигини батыһыаҕа диэммин, диэбитэ онуоха Мусоркин. Оччоҕо эн чахчы үөр буолбут кыыс баар диигин, ону итэҕэйэр буоллааҥ дии, эдэр артыыстартан Илья Находкин ыйытан чап гыннарбыта. Төһө да итэҕэйбэтэҕим иһин онно туох эрэ дьикти баар, диэбитэ Мусоркин. Оттон массыынаҕа олоруоҥ иннинэ кэннигинэн хаама-хаама ити тоҕо биһи ханна да барбаппыт диэбиккиний? Ол кыыс үөрэ баҕар биһигини батыһан куоракка киирсиэ диэн, кинини муннараарыбын, диир Мусоркин. Ол иһин биһи дьиэбитигэр киирэрбитин эһиэхэ биллэрбэтэҕим. Дьэ дьикти эбит, дэһиспиттэр артыыстар. Дьикти диэн, табаарыстар, эһигини сэрэтэбин. Биһиги мас мастаабыт сирбитигэр үөр буолбут кыыс баарын туһунан кимиэхэ да кэпсээмэҥ, дьоҥҥутугар даҕаны. Аны Саха театрын артыыстара үөр буолбут кыыһы көрбүттэр диэн дьон ортотугар кэпсээн тарҕаныаҕа. Былыргы хараҥа олох итэҕэлин тарҕаппыттар диэн ааппыт алдьаныа. Ол букатын табыллыбат, өйдөөтүгүт дуо? Мусоркин дьонугар кытаанахтык эппитэ. Өйдүүрүн өйдөөтүбүт буолан баран, дьоммут тоҕо түүн кэллигит диэн ыйыттахтарына туох диибитий, артыыстар Мусоркинтан ыйыппыттар. «Мастыыр былааммытын толордубут уонна онно тугу да гына олоруохпутуй диэтэххит дии» диэн Мусоркин дьонугар сүбэлээбит. Артыыстар билиэхтэрин-көрүөхтэрин баҕалара бэрт буолан салайааччылартан Мусоркинтан «Ол кыыс үөрэ итиннэ мыраан үрдүгэр ханна баар үһүнүй?» диэн ыйыталлар. Табаҕаҕа олорор кырдьаҕас учуутал кэпсээнинэн, бэйэтигэр тиийинэн өлбүт кыыс үөрэ биһиги отууланан олорбут өтөхпүт кэннигэр үүммүт уһулуччу үрдүк, дьон ааттыырынан табаҕа харыйатыгар баар үһү. Ол кыыс дьонунаан олорбут өтөхтөрүгэр биһиги отууланан олорбуппут. Табаҕа харыйатыгар диэн баран артыыстар сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ. Ити курдук дьэдьэн кыыс үөрүн Саха театрын артыыстара мыраан үрдүгэр 1943 сыллааҕы сайын оттор мастарын бэлэмнии сылдьан көрбүттэр. Ол кэнниттэн ким да көрбүтэ биллибэт, иһиллибэт. Семен Шепелев оҕонньор дьэдьэн кыыс уонна кини көмүллүбүт иинин буоруттан үүммүт табаҕа харыйатын туһунан сэһэнин, кэпсээнин инник түмүктээбитэ. Мин кэлин, сэрии бүппүтүн кэннэ, Туймаада хочотун Ытык Хайа соҕурууҥу мыраанын үрдүгэр үүммүт уһулуччу үрдүк уонна кэрэ Табаҕа харыйатын илэ бэйэтин 1946 сыл сааһыгар кустуу сылдьаммын түбэһэ көрбүтүм. Уонна Табаҕа сэлиэнньэтин олохтооҕуттан Семен Шепелев диэн оҕонньортон бу туһунан истибитим. Эдэр сааспар комсомолга иитиллибит уонна марксистскай материалистическай науканы үөрэппит буоламмын, хайдах да итэҕэйиэхпин баҕарбатаҕым. Ол да үрдүнэн тугу истибитим мин өйбүттэн-санаабыттан букатын тахсыбат. Иккистээн Туймаада хочотун соҕурууҥҥу мыраанын үрдүгэр 1905 сыллааҕы күһүн Леонид Попов уонна Саха Республикатын үрдүнэн киэҥник аатырбыт Кузьмин летчиктыын куобахтаһа тахса сылдьыбытым. Ол сылдьан Табаҕа харыйатын чугаһыгар кыракый төгүрүк көлүйэ күөл халдьаайытыгар былыргы өтөх онно баарын көрбүтүм. Ону көрөммүн Семен Шепелев оҕонньортон истибит Дьэдьэн диэн кыыс дьонунаан манна олорбут эбит буоллахтара дии санаабытым. Сааскы ыраас салгыннаах, былыта суох күҥҥэ Дьокуускай куораттан Табаҕа харыйата көстөрө. Онтум баара тоҕо эрэ 1952 сылтан ыла мин харахпар мас синньээн көстөр буолбута. Эһиги сэлиэнньэҕит аттынааҕы мыраан үрдүгэр үүнэр харыйа тоҕо быйыл синньээн көстөр буолла? Табаҕа дьонун көрсөммүн сураһан турардаахпын. Быйыл лабаалара хатан-кууран, харыйабыт буорайан ахан тураахтыыр ээ диэбиттэрэ. Мин өйбөр тутатына бэйэтигэр тиийинэн өлбүт кыыс үөрэ иҥмит харыйата үс үйэ тухары туруоҕа диэн Мыытаах ойууна Бэрэкээн көрүүлэнэн эппитин өйдүү биэрдим. Ол аата 1652 сыллааҕы саас кэпсиир кыыстарын иинин буоруттан үүммүт харыйа 300 сыла быйыл туоллаҕа дии санаабытым. Кырдьык, 200 сылынан табаҕа харыйата синньээн, уһун остуолба мыраан үрдүгэр турарын курдук буолан көстөр буолбута. Ол кэнниттэн арааһа 1962 сыллааҕы саас этэ букатын көстүбэт буолбута. Быйыл саас ол харыйа барахсан охтубута, олохтоохтор кэпсииллэрэ. Кинилэр даҕаны ол харыйаны улаханнык аһыйар быһыылаахтара. Онтон ыла Улуу Туймаада хочотун биир киэргэлэ табаҕа харыйата суох буолбута. Ким билиэ баарай, Дьэдьэн диэн кыыс олоро сылдьыбыт, тапталлааҕын аҕата үүрбүтүттэн, таһыйбытыттан хомойон, өйө хамсаабыт уонна бэйэтигэр тиийинэн кырдьык өлбүт буоллаҕына, бу мин айымньым киниэхэ уонна кини ыраас тапталыгар кэриэс өйдөбүл буоллун. 1995 сыл Тирасполь куорат.